Kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ḓuvha ḽa Swondaha, ḓuvha ḽa manakanaka, ḓuvha ḽa vhuḓisa vhukuma, huneyi ndi Swondaha yo fhedzisela ya ṅwedzi wa September, ndi dzi 27 dza September. Ndi tshi ri ndi muporofita Vho Munzhedzi, ndi a vha ṱanganedza habe dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, then kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, then kha Swondaha heinoni. And then ndi muporofita Vho Munzhedzi havhanoni vha tshivhidzo tsha The Light of Man Christian Center kha ḽa Lambani, and then ndi vha ndi tshi khou hasha ndi fhano studio Rustenburg, North West Province, ine vha i ḓivha nga The Platinum Province. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu, and then vha ḓo zwi elelwa Swondaha yo fhelaho i ro ṱangana i ndi kha ḽa Lambani, Limpopo Province, ndi tshi khou hasha ndi hanefhaḽa i muḓi mulila ngoma, then kerekeni ya The Light of Man Christian Center, and then ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu. Yo vha yone Swondaha yo tou thoma, Swondaha heyi yo fhelaho musi ri tshi khou vhuyelela then kerekeni iyi u bva then tshe ra swika hune ra vala, and then ḓuvha ḽa ṋamusi ndi Swondaha ya vhuvhili. Nṋe ndi vha ndi tshi khou funza ndi fhano studio tsha Rustenburg, North West Province, and then tshivhidzo i vhathu vho kuvhangana vha fhiraho 40 tshivhidzoni zwa ṋamusi. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi khou livhuwa na vho connectaho, then ndi khou kona u zwi vhona zwa uri vha fhira na 80. Ri tshi khou livhuwa, ndi tshi ri ḽifhasi no ṱanganedziwa, ndi tshifhinga tshine Mudzimu vha khou ḓi amba na riṋe, vha khou ḓi ri dededza zwinzhisa vhukuma dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Vha ḓo ri farela nga technical problem ye ra ḓo i feisa, then ndi zwitshakatshaka zwinzhisa vhukuma zwine zwa khou tea u sethiwa hafhanoni studio hune nda vha hone, and ndi vha ndi ndoṱhe, then na vhomme vha ḓi nthusa fhaḽa na fhaḽa na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then fhedzi hai ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu ḽi rendiwe. Ndi tshi ri ri khou livhuwa, ndi a vha ṱanganedza habe then hanefhano hune vha ḓo pfha zwine vhathu no vha vuwa vho zwi pfha u bva tshi vha bebiwa, hanefha hune vha ḓo vhona zwine vhathu no vhuya vha zwi vhona u bva tshi vha bebiwa. And then ndi muporofita Vho Munzhedzi havha, ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Then ipfi ḽa ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ipfi ḽa vhuṱhogwa vhukuma, ndi ipfi ḽine then ndi khou tama uri ri gude vhukuma, ndi ipfi ḽa nnyi na nnyi u itela uri even na vhaswa then ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri ipfi ḽinoni ri ḽi pfhe. Ri vha ri tshi khou ḓi bvela phanḓa i ri tshi khou amba nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu ine ndi part 13. Part 13 ndi tshipiḓa tsha 13, then ndi tshipiḓa tshine then ri vha ri tshi khou bvela phanḓa then na mulaedza washu hune ra vha ri tshi khou amba nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa lufuno then lwa khotsi ashu nga nḓila khulwanesa vhukuma, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe nga nzumbululo ngafha ngafha. Kha ḓuvha ḽa ṋamusi ndi zwinzhi zwine vha khou ḓi guda, ndi khou vha fhulufhedzisa Mudzimu then vha khou ri dzumbululela vhunzhi ha zwithu hafhanoni. Ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. Hallelujah. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. And then ri khou ḓo wana ipfi ḽa Mudzimu hafha kha bugu ya Vhahaṱuli, Vhahaṱuli chapter 13 u bva kha verse 1 u vhuya u swika kha verse yo fhedzisela. Vhahaṱuli chapter 13 u bva kha verse 1 u vhuya u swika kha verse yo fhedzisela. Bugu ya Vhahaṱuli, Vhahaṱuli, Vhahaṱuli chapter 1 from verse 1, sorry, Vhahaṱuli chapter 13 from verse 1 up to the end, the whole chapter of the book of Judges. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Then ri tshi khou livhuwa ri tshi ṱanganedza vhathu vhoṱhe vho connectaho u bva khuḓani dzoṱhe dza shango. Ndi khou vhona vhathu vhanzhi vhukuma vho connectaho, ri tshi ri ri khou vha ṱanganedza. Ndi zwinzhi ṋamusi zwine ra khou ḓi guda. Ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa. Then ipfi ḽa Mudzimu ri tshi khou vhala hafha kha bugu ya Vhahaṱuli, khamusi ndi thome ndi vhale u itela zwa uri ri kone u pfesesa roṱhe, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Vhaisiraele vha dovha vha khakhela Muṋe washu, ene a litsha. Vhafilista vha vha vhusa ha vhuya ha fhela miṅwaha ya 40. Miṅwaha ya 40 ndi miṅwaha ya 40. Misi yeneyo ho vha hu na munna we a vha a tshi pfi Manua, a tshi bva muḓini wa Tsora. O vha e wa tsinde ḽa Dani. Musadzi wawe o vha e muumba, a si na ṅwana. Muruṅwa wa Muṋe washu a ḓivhonadza kha uyo musadzi a ri, u muumba, a hu na ṅwana, hone u ḓo vha muthu wa thovhela, wa beba ṅwana wa mutukana. U vhone u si nwe waini kana halwa kana wa ḽa zwiḽiwa zwo iledzwaho, ngauri u ḓo vha muthu wa thovhele, wa beba ṅwana wa mutukana. A songo vhuya geriwa mavhudzi, ngauri musi wonoyo une a bebwa u ḓo kumedzwa Mudzimu, a vha munaziri. Ndi uri Munazareta havha a vha munaziri. Ene u ḓo vha ene wa u thoma u lamukisa Vhaisiraele kha Vhafilista. Ndi hone uyo musadzi a tshi ṱuwa a ya ha munna wawe a ri, ho ḓa muḓinḓa wa Mudzimu kha nṋe. O vha a tshi ofhisa, a tshi nga muruṅwa wa Mudzimu. A thongo mu vhudzisa hune a bva, hone na ene ho ngo mmbudza uri u pfi nnyi. O mmbudza uri ndi ḓo vhifha muvhilini nda beba ṅwana wa mutukana. A mmbudza uri ndi songo nwa waini kana halwa kana nda ḽa zwo iledzwaho, ngauri uyo mutukana u ḓo kumedzwa Mudzimu a vha munaziri u bva hanani u swika a tshi fa. Ndi hone Manua a tshi rabela Muṋe washu a ri, Yawee Muṋe washu, ndi a u humbela, ita uri muḓinḓa uḽa wa Mudzimu we wa mu ruma a vhuye kha riṋe, a ri funze kualusele kwa uyo mutukana ane a ḓo bebwa. Mudzimu a ita zwe Manua a mu humbela. Muruṅwa wawe a dovha a vhuyelela kha uyo musadzi, a wana o dzula masimuni, munna wawe Manua a si nae. Uyo musadzi a mbo ḓi gidima a yo vhudza munna wawe a ri, munna uḽa we a ḓisumbedza nṋe ḽiḽa ḓuvha u fhano. Manua a takuwa a tevhela musadzi wawe, a ya ha uyo munna. A vhudzisa a ri, ndi vhone vhe vha amba na mufumakadzi wanga? Uyo munna a fhindula a ri, ndi nṋe. Ndi hone Manua a tshi vhudzisa a ri, hu tshi khunyelela zwe vha amba, uyo mutukana o fanela u itani? O fanela u tshila hani? Muruṅwa wa Muṋe washu a fhindula a ri, musadzi wau a vhone uri zwoṱhe zwe nda u laya zwi itwe, a songo ḽa na tshithihi tshine tsha bva kha munḓirivhe, a songo nwa waini kana halwa, kana a ḽa zwiḽiwa zwo iledzwaho, a ite zwoṱhe zwe nda mu laya. Manua a vhudza muruṅwa wa Muṋe washu a ri, vha songo ṱuwa zwino, nga vha dzule ri range u vha ṱhavhela mbudzana. Muruṅwa wa Muṋe washu a fhindula a ri, Naho na mpfareledza a thi nga ḽi zwiḽiwa zwaṋu, hone arali na ita tshiṱhavhelo tshi fhiswaho, tshi ṋekedzeni ya Yehova. Manua ho ngo zwi ḓivha uri ndi muruṅwa wa Muṋe washu. Manua a vhudzisa a ri, vhone vha pfi nnyi? Ri itela u vha livhuha musi zwe vha amba zwi tshi khunyelela. Muruṅwa a fhindula a ri, ndi mini u tshi mbudzisa dzina? Ndi dzina ḽi sa ṱalukanyei. Ndi hone Manua a tshi dzhia mbudzana khathihi na nduvho ya thoro a zwi vhea kha aḽiṱari ya tombo, a zwi ṋekedza Muṋe washu. Muṋe washu a ita tshimangadzo Manua na musadzi wawe vho ḓisedza. Musi khavhu i tshi duga i tshi bva kha ḽiṱari yo livha ṱaḓulu, muruṅwa wa Muṋe washu a mbo ḓi gonya ṱaḓulu e khayo. Manua na mufumakadzi wawe vha tshi vhona izwo vha mbo ḓi wa nga zwifhaṱuwo. Musi Manua na mufumakadzi wawe vha si tsha vhona uḽa muruṅwa wa Muṋe washu, ha vha hone Manua a tshi zwi ḓivha uri ndi muruṅwa wa Muṋe washu. Manua a amba na mufumakadzi wawe a ri, vhukuma kuma ri ḓo fa, ngauri ro vhona Mudzimu. Hone mufumakadzi wawe a fhindula a ri, arali Muṋe washu o vha a tshi funa uri u ri vhulaha, o vha a sa ḓo ṱanganedza tshiṱhavhelo na nduvho zwe ra mu ṋekedza, o vha a sa ḓo ri sumbedza zwithu hezwi zwoṱhe kana a ri vhudza zwo raliho. Musadzi wa Manua a sala a tshi beba ṅwana a ri u pfi Simisoni. Ṅwana a aluwa, Muṋe washu a mu shudufhadza. Muya wa Muṋe washu a thoma u mu ritha musi e mishashani ya Dani vhukati ha Tsora na Eshtaolo. Babai, ri khou livhuwa u vhaliwa ha ipfi ḽa vhone khotsi, ri khou livhuwa tshilidzi tshavho, ri khou livhuwa lufuno lungafhangafha Murena. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri khotsi anga, vhone vha Mudzimu a fhulufhedzeaho, vha Mudzimu a re nṱha zwoṱhe, vha Mudzimu a sa balelwi nga tshithu, vha Mudzimu a sa kundiwiho nga tshithu khotsi. Mudzimu wanga, ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ipfi ḽa vhone khe ḽi ḽo vhaliwa. Mudzimu wanga, kha vha vhe vhone khotsi vha ambaho na riṋe Murena. Kha vha vhe vhone Murena Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu wanga, vha ḓi dzumbululaho khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Yehova khotsi anga nga kha ipfi ḽa vhone Murena. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri Mudzimu wanga, tshilidzi tsha vhone kha tshi ri farise. Baba Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone Murena Mudzimu wanga vha shume nga nḓila i mangadzaho, vha ḓi vhonadze khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga Yehova Mudzimu wanga kha vhana vha vhone khotsi. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Baba, ri khou vha livhuwa kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri khou vha livhuwa khotsi ndi tshi ri Mudzimu wanga, kha vha ambe ipfi ḽa vhone khotsi ro thetshelesa. Kha vha ambe Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga, tshilidzi tsha vhone tshi ri farise, maanḓa a vhone a vhonale. Babai, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga, ndi khou rabela ndi tshi ri Yehova khotsi, vhoṱhe vho lavhelesaho khuḓani dzoṱhe dza shango, vhoṱhe Murena Mudzimu wanga vhane vha kha ḓi yo guda ipfi ḽa vhone khotsi, ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri kha vha tonde vha vha farise. Mudzimu wanga, tshilidzi tsha vhone khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi vha lamulele. Mudzimu wanga, vha ri ṋekedze nḓivho na vhuṱali khotsi. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi khou rabela ndi tshi ri Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone vha Mudzimu a fhulufhedzeaho, vha Mudzimu a re nṱha ha zwoṱhe, vha Mudzimu a sa balelwi nga tshithu, vha Mudzimu a sa kundiho nga tshithu. Khotsi, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta ndi khou vha livhuwa. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzithendo na vhugala kha vhone Mudzimu vha tshilaho. Amen. Sa zwe nda sumbedzisa then kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ri khou yo amba ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri nga fhasi ha ṱhoho ine ya ri nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then ndi part 13, tshipiḓa tsha 13. Then sa zwe nda zwi sumbedzisa tshifhingani tsho fhelaho, ri vha ri tshi khou sedza kha vhanna vhane Mudzimu vha vha rumela, vhane vha ḓa nga kha tshivhumbeo tsha muthu. And then havhanoni vhanna vhane ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi vha vhidza uri ndi vhanna, ngeno vha vharuṅwa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri ḓo zwi humbula zwavhuḓi vhuḓi zwa uri then ndo sumbedzisa musi ri tshi khou vhala ipfi ḽa Mudzimu kha bugu ya Vhaheveru chapter 13 verse 2, ine ya ri ni takalele vhaeni. Hafhu hu na vhaṅwe vhe vha ri u ralo vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwiḓivhi. Ni takalele vhaeni. Hafhu hu na vhaṅwe vhe vha ri u ralo vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwiḓivhi. Nga u ralo then Mudzimu vha ḓi sumbedza nga nḓila ine vhone vha vhona zwo tea kha vhutshilo ha muthu muṅwe na muṅwe. Fhedzi a hu na nḓila ine Mudzimu vha ḓisa muruṅwa wa Mudzimu nga kha tshivhumbeo tsha muthu. Nṋe na vhone tshiṅwe tshifhinga ra balelwa u zwi limuwa zwa uri havha ndi Khotsi ashu wa ṱaḓulu, havha ndi Mudzimu, then ndi muruṅwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ane a khou vhonala kha vhutshilo hanga. Nga u ralo zwi kha nṋe na vhone uri ri dzule ri ready, nga nṱhani ha zwo ri vhe ri sa ḓivhi zwa uri nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu i ḓo ḓa nga nḓila ḓe nahone i ḓo ḓa lini. Hu na zwinzhi zwine nṋe na vhone ra zwi ṱhoga musi ri tshi khou tshila fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hu na zwinzhi zwine nṋe na vhone ra zwi lila uri Mudzimu vha ri bveledzele zwone musi ri tshi khou tshila fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino hu na zwithu zwinzhisa vhukuma zwine ra khou yo guda kha hanoni mafhungo, ndi ngazwo ri tshi khou bvela phanḓa ri tshi khou sedza hoṱhe hune ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa sumbedzisa he a vhonala muthu a tshi khou ḓa kha muthu, a tshi ḓisa nzumbululo, a tshi ḓisa phaṱhutshedzo kha hoyo muthu ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. And then fhedzi havha vhathu vhe vha tshila tshifhingani tsha kale, nga nṱhani ha zwo ri vha tshi tshila vha tshi fhulufhedzea kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha si swike hune vha bompha then phaṱhutshedzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo avho. Zwo ndi ngazwo nṋe na vhone then ri tshi khou funzana hanoni mafhungo hu itela zwori then ri si swike hune ra balelwa u ṱanganedza phaṱhutshedzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu. Ngauri hu ḓivha nnyi zwa uri vhathu vhane ra khou ṱangana navho ri tshi khou tshila fhasi ha murunzi wa ḓuvha ndi vharuṅwa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hu ḓivha nnyi zwa uri vhane ra khou ṱangana navho fhasi ha murunzi wa ḓuvha vho rumiwa nga Khotsi ashu wa ṱaḓulu uri vha ḓise phaṱhutshedzo kha nṋe na vhone. Zwino nga u ralo ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ri zwi dzhiele nṱha uri ri tshile ri ready, ro lugela phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma, then ndi zwa ndeme vhukuma. Then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa then havhanoni Mudzimu u fhulufhedzea havho ha lini na lini, nga nṱhani ha zwo ri ndi Mudzimu vhane vha fhindula dzithabelo, ndi Mudzimu vhane vha pfa, ndi Mudzimu vhane a vha nga ḓo vhuya vha vuwa na ḓuvha na ḽithihi vho ri litshedzela, vha balelwa u ri fhindula kha hune ra vha ri tshi khou ṱoḓa hone phindulo. Then ndi ngazwo ri tshi khou dzhena kha mafhungo hanoni. Zwino ri khou ḓo ṱuwa vese nga vese ri tshi khou guda zwinzhisa vhukuma. Then Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Vhahaṱuli chapter 13 u bva kha verse 1 u vhuya u swika magumoni, ri tshi khou sedza kha chapter yoṱhe heinoni. Vhaisiraele vha dovha vha khakhela Muṋe washu, ene a litsha Vhafilista vha vha vhusa ha vhuya ha fhela miṅwaha ya 40. Hafhanoni zwine ra guda zwone ndi zwa uri Then arali muthu a swika hune a khakha phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu vha litshedzela then maswina a tshi ḓa kha vhutshilo hau a ḓa a u vhusa. Musi ri tshi khakhela Yehova kana ri tshi ita zwivhi phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, maswina a kona u dzhia ndango kha matshilo ashu u swika ri tshi ḓivhuyedza ra wana mbofholowo kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nṋe na vhone tshine ra guda hafhanoni ndi tsha uri kha ri tshile ri tshi fhulufhedzea phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngauri ri tshi wana ri tshi ṱangana na zwi konḓaho na zwi lemelaho kha matshilo ashu, zwi vha zwi tshi khou itwa ngauri tshiṅwe tshifhinga ri vha ro bva nḓilani ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu ra khakhela Yehova. Ra khakhela Yehova muṋe washu ha vha Mudzimu vha litsha maswina u fana na zwe zwa itea kha ḽa Isiraele. Vha litsha maswina uri maswina haya a vhe mupfa kha matshilo ashu, haya maswina a dzhie ndango a ri vhuse, haya maswina a vhe hone ri rangaho phanḓa a ri vhusaho, a vha one ane a dzula a tshi ri kwanyeledza kha matshilo ashu, ra wana zwi tshi ri konḓela nga maanḓesa badi musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauralo ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi zwa uri nṋe na vhone kha ri vhe na ngudo, kha ri gude uri hezwi ro rembuluwa ro ṱanganedza tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, havha Mudzimu vha vhone khotsi ashu, havha Mudzimu vha vhone Mudzimu washu, ro bva kha zwidzimu zwisili, ro bva kha u tungula, ro bva kha zwoṱhe. Kha ri fhulufhedzee musi ri tshi khou tshila fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri fhulufhedzee kha havhanoni Mudzimu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedzisa zwa uri Vhaisiraele vha dovha vha khakhela muṋe washu, zwi amba zwori vho no ḓi mu khakhela. Hafhanoni vha khou tou dovholola vha tshi ḓi dovha vha tshi ḓi bvela phanḓa na u khakhela Yehova. Vha rembuluwa, Mudzimu a vha ṱanganedza, vha khakhela Yehova, Yehova vha litsha. The moment tsireledzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu i tshi bva kha matshilo ashu, nge nṋe na vhone ra khakhela Yehova, then maswina vha dzhia ndango, vha vhusa vha ri vhusa kha matshilo ashu. Tshifhinga tshenetsho u vhuyo swika nṋe na vhone ri tshi zwi limuwa zwa uri ro khakha, ra humela murahu kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ra humbela pfarelo, ndi hone hai then maswina a tshi swika hune a balelwa, gundo ḽa ḓa kha matshilo ashu, ra kunda maswina ashu, maswina ashu a vha nga fhasi ha ndango yashu. Zwino vhone kha vha ḓo zwi humbula vha tshi khou tshila vhutshilo vhune then maswina a vha tshi khou vha vhusa kha vhutshilo havho. Kha vha ḓo tou humbula, a vha nga ḓo ḓifhelwa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha arali vha tshi khou vhusiwa nga maswina avho, ngauri maswina avho a ḓo vha ita phuli, a ḓo vha ḽisa lu sa ḓifhi na luthihi, a ḓo vha tambudza nga nḓila khulwanesa vhukuma. Kha vha ḓo humbula nṋe na vhone arali ro khakhela Yehova, zwi amba zwori vhaloi vha kona u gonya nṱha hashu, vha ri vhusa, vha kona u ri langula, vha ita zwine vha funa nga riṋe, ngauri ri vha ro no vha dziphuli dzavho. Vhoṱhe vhane vha khou shumela swiswi na mini zwoṱhe ngo to ralo vha vha na maanḓa na ndango kha matshilo ashu. Ngani? Nga nṱhani ha zwori nṋe na vhone ri vha ro bva then kha u shumela Yehova, ri vha ro bva then kha tsireledzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ri zwi dzhiele nṱha musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme vhukuma uri nṋe na vhone ri zwi dzhiele nṱha hezwinoni ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, nga nṱhani ha zwori otherwise ra swika hune ra bva then kha ndango ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra swika hune ra bva then kha muvhuso wa Mudzimu, ra bva kha vhukhethwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu na vhone vha ri ṱutshela, vha ri litsha. And then nga uralo Vhafilista vhane vha vha maswina ashu vha take over, vha ḓa vha dzhia ndango kha matshilo ashu, vha ri vhusa musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ndi ngazwo ndi tshi tama u vha itela khaedu kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, uri kha ri tshile ri tshi fhulufhedzea phanḓa ha khotsi ashu wa ṱaḓulu, kha ri tshile ri tshi fhulufhedzea phanḓa ha khotsi ashu wa ṱaḓulu. Nga nṱhani ha zwori arali ra sa fhulufhedzea phanḓa khotsi ashu wa ṱaḓulu, ri ḓo vha na phurobuḽemu ya uri maswina a ḓo swika hune a dzhia ndango kha matshilo ashu. Maswina a ḓo swika hune a vha na gundo kha matshilo ashu, zwo itwa nga u sa fhulufhedzea hashu nṋe na vhone. Ra bva vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ri litshedza, and then vha si tsha vha na ndavha na riṋe, nga nṱhani ha uri then riṋe ri khou litsha tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo hashu. Zwino ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri tea u zwi limuwa uri hezwinoni nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, then ri ṱhoga tsireledzo ya khotsi ashu wa ṱaḓulu, ri ṱhoga tsireledzo then ya Murena. Hezwi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, ri tea u zwi dzhiela nṱha hezwo, nga nṱhani ha zwori arali ra bva kha tsireledzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tea u ḓivha zwori awa ro bva vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ro bva kha tsireledzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vharuṅwa vhane vha ri linda masiari na vhusiku vha ri ṱutshela, vha ri litsha then kha maanḓa ashu, ra swika hune ra kundelwa, ra balelwa u swika then hune ra kona u ḓiphina musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauralo ndi fhungo ḽa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri zwi dzhiele nṱha zwa uri kha ri shumele Mudzimu nga mbilu dzashu dzoṱhe, nga u fhulufhedzea hashu hoṱhe. Then ndi zwone zwine khotsi ashu wa ṱaḓulu then vha funa zwone, ngauri vha ya funa zwori nṋe na vhone ri dzule ri na tsireledzo yavho, ri dzule ri nga fhasi ha ndango yavho, ri dzule ri nga fhasi ha maanḓa avho musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hezwo. Then ngauralo nṋe na vhone kha ri zwi dzhiele nṱha zwa uri ri ṱhoga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri ṱhoga vhuhone ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nga maanḓa ashu na nga nungo dzashu a huna tshine ra nga kona u tshi bveledza, a huna tshine ra nga kona u tshi ita. Ngauralo then ri ṱoḓa vhuhone ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha ri zwi dzhiele nṱha hezwo zwithu, then kha ri dzule ri vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha ri dzule ri maanḓani ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri si tende u swika hune ra bva vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha ri dzule ri vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi hone hai tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi ḓo kona u ri farisa, ndi hone hai maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a tshi ḓo kona u ri farisa, ra dzula ri vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu misi yoṱhe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori musi nṋe na vhone ri tshi khakhela Yehova, maswina a kona u dzhia ndango kha matshilo ashu u swika ri tshi ḓivhuyedza ra wana mbofholowo kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Arali nṋe na vhone ro bva vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshifhinga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi tsha uri nṋe na vhone ri ḓivhuyedze. Ndi tshifhinga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi tsha uri nṋe na vhone ri humele murahu he ra vha ri hone, ri humele murahu vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshifhinga nga nṱhani ha zwori a ri koni u tshila ri roṱhe ri si na tsireledzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu, a ri koni u tshila ri roṱhe ri si na maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu. Nga nṱhani ha zwori musi nṋe na vhone ri tshi khakhela Yehova, musi nṋe na vhone ri tshi ita zwivhi, ri tea u ḓivha zwa uri tsireledzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu i bva kha matshilo ashu. Vhafilistai vha dzhia ndango, vha ri langula, maswina a vha hone a ri langulaho ri tshi khou tshila fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauralo ndi tama u vha vhudza kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri vhone vha gai, vhone vha vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu na, vhone vha kha tsireledzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu na, vhone vha kha ndango ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu na. Matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi kha vha ḓisenguluse, vha ḓisetshe. Ndi tama vha tshi nga rabela thabelo heinoni ine nda khou i rabela. Murena Jesu, matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ḓa kha vhone Khotsi, Mudzimu wanga, Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri nkhangwele nṋe muita zwivhi, nkhangwele Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndo bva vhuhoneni hau Khotsi, ndo bva maanḓani au Murena, nkhangwele Murena. Nṱanganedze habe muvhusoni wau, uri tsireledzo yau i vhuyele kha nṋe. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, ndi vhe na ndango ya maswina anga. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi kumedzela vhutshilo hanga habe matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi kha vhone, kha uvhe vhone vha vhu vhusaho, kha uvhe vhone vha vhulangaho. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta, amen. Ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma, then ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Vhaisiraele vha dovha vha khakhela Muṋe washu, ene a litsha Vhafilista vha vha vhusa ha vhuya ha fhela miṅwaha ya 40. Tshine nṋe na vhone ra tshi guda hafhanoni ndi tsha uri arali nṋe na vhone ra bva vhuhoneni ha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, nṋe na vhone musi ri tshi khakhela Yehova, maswina a kona u dzhia ndango kha matshilo ashu, a ri vhusa u swika nṋe na vhone ri tshi ḓivhuyedza ra wana mbofholowo kha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Nṋe na vhone arali ra sa ḓivhuyedza ra wana mbofholowo kha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, a ri nga ḓo swika hune then ra bva then kha u kwanyeledziwa nga maswina ashu. Maswina ashu a vha na maanḓa, a vha na ndango. Ri ḓo tambula nga maanḓesa badi musi ri nga fhasi ha u vhusiwa nga maswina ashu. Ngauralo ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, kha ri zwi dzhiele nṱha tshivhidzo, kha ri zwi dzhiele nṱha. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Mudzimu ndi Mudzimu vha re na ndavha na riṋe, vha funa uri nṋe na vhone ri ḓiphine musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri vhe nga fhasi ha ndango yavho, ri si swike hune ra vha fhasi ha ndango ya maswina ashu. Haya maswina then a vhe nga fhasi ha ndango yashu, ri vhuse maswina ashu, a si swike hune a dzhia ndango kha matshilo ashu. Then ri nga vhala ri tshi ya phanḓa, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Misi yeneyo ho vha hu na munna we a vha a tshi pfi Manua, a tshi bva muḓini wa Tsora. O vha e wa tsinde ḽa Dani. Musadzi wawe o vha e muumba, a si na ṅwana. Zwi ndi khou tama uri vha zwi pfesese hezwo zwithu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori mufumakadzi wa Manua o vha e muumba, a si na ṅwana. Zwi amba zwori o vha a sa bebi. A huna zwine zwa nga itiwa u ya nga maanḓa muthu hafhanoni lini. Hu ṱoḓea tshilidzi tsha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu fhedzi uri hononi mufumakadzi a kone u vha na ṅwana. Hu ṱoḓea maanḓa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu fhedzi uri hononi mufumakadzi then vhumba hu fhele. Zwino nga uralo arali vha nga lavhelesa, ndi vhanzhi vhathu vhukuma ipfini ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu vhe vha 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 na challenge heinoni kana vha na khaedu heinoni, vha sa bebi. And then fhedzi ya Mudzimu vha dzhenelela nga tshilidzi tshavho, havho vhathu vha swika hune vha vhofholowa kha muya hoyu wa vhumba. And then mbumbelo ya swika hune ya vhofhololiwa, havha vhathu vha naka muvhilini, vha beba vha vha na vhana. Tshilidzi tsha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu tsha vhonala nga nḓila khulwanesa vhukuma. Zwino ndi ngazwo ndi khaedu nga maanḓesa badi then kha vha tshilaho fhasi ha murunzi wa ḓuvha ṋamusi. Vha gai? Vha na thaidzo ifhio? Vha nga vha vha sa bebi, vha nga vha muumba, vha nga vha ivini na shango ḽi ḽo tou vha rine na dzina zwori vhone a vha nga ḓuvhe vha vuwa vho takula ṅwana, vhone a vha nga ḓuvhe vha vuwa vho mamisa ṅwana. Ndi tama u vha vhudza matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, hu na Mudzimu ane nda mu shumela, hoyu musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi ha balelwi nga tshithu. Hu na Mudzimu ane nda mu shumela, ane na vhumba havho a zwina ndavha zwori zwo bala gai, a zwina ndavha zwori vho ya gai na gai, vho ya dziṅangani, vho ya dzikerekeni, vho ya kha vhaḓinḓa vha Mudzimu, vho ya gai. Hu na Mudzimu ane nda mu shumela, vhane havho Mudzimu a vha balelwi nga tshithu. Ndi tomo vha vhudza kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, vha nga vha vha gai kana vha gai vha gai, kha vha thetshelese ononi mulaedzwa, vha tende kha maanḓa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Havha Mudzimu vha khou vha vhofholola, vhone vha beba, vha swika hune vha naka muvhilini, vha mamisa vho ṅwana musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A zwina ndavha zwori vha tou vha muumba, a zwina ndavha zwori vha tou vha nga nḓila ḓe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri then ho vha hu na mufumakadzi, hononi mufumakadzi wa Manua o vha e muumba, a si na ṅwana. Muruṅwa wa Muṋe washu a ḓivhonadza kha uyo musadzi a ri, kha vha vhone hana ṅwana, o laṱea ivini na kha shango. Ivini na vhaṅwe vhafumakadzi vha ri awa u khou shumela Mudzimu uyu vhona a huna tshine tsha khou itea na mini, zwoṱhe ngo to ralo. Kha vha ḓo vhona mani vhone muruṅwa wa Muṋe washu a ḓivhonadza kha uyo musadzi wa muumba. A zwina ndavha zwori vha na thaidzo ifhio kha vhutshilo. Musi vha vhukati ha thaidzo yeneyo, vhone kha vha sedze kha wa ṱaḓulu vha songo nyama. Na musi tshiṅwe tshifhinga vha tshi dzula fhasi vha elekanya zwa uri abe nṋe ndo tambula ndi kale nga maanḓesa badi, ndi kale ndi tshi khou tambula, ndi kale vhukuma ndi tshi khou ṱoḓana na tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu malugana na ḓembe heḽinoni. Ndi tama u vha vhudza kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri vhone kha vha ime vha farelele vha konḓelele kha wa ṱaḓulu. Na thaidzo yeneyo ine vha vha nayo, vha songo nyama, vha songo ṱuwa vha ya muporofitani yo zwifha, vha songo dodoma vha ya dzingangani. Na thaidzo ineyo ine vhone vha vha nayo, havha Mudzimu hu na ḽiṅwe ḓuvha ḽine vha ḓo vhonala, vha ḓo ḓi sumbedza kha vhutshilo havho vhone. And then havhanoni mufumakadzi vho vha tshi vho to ḓivhiwa zwori vha muumba, vho no tou vha na dzina zwori ya vhabebi, vho no ḓivha vha maḓuvha havhanoni vhathu na munna wavho. Mara muruṅwa wa Mudzimu a ḓivhonadza khavho. Huna vhane vha khou beba nga maanḓesa badi, mara vhuhone ha wa ṱaḓulu, vhurumiwa wa ṱaḓulu a u no vhuya ha ḓivhonadza khavho. Huna vhane vha vha na dzi tshelede na zwoṱhe zwine vha khou zwi ṱhoga fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, mara muruṅwa wa ṱaḓulu ha thi no vhuya a vuwa o ḓivhonadza khavho. Ndi tomo vha vhudza mani vhone, a si tshelede ine ya vhidza muruṅwa wa ṱaḓulu uri a vhonale khavho, a si u bvelela lwa ndaka fhano shangoni zwine zwa vhidza vhuhone ha wa ṱaḓulu kha vhutshilo havho vhone. A si u bvelela ifini na kha tshikolo na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwine zwa vhidza vhuhone ha wa ṱaḓulu kha vhutshilo ha muthu. Vho ralo vha songo funzea, vho ralo vha sa koni no to amba tshikhuwa, vha sa koni no to amba ifini na dziṅwe dzinyambo fhano kha shango ḽa South Africa ḽine ḽa vha na nyambo nnzhisa vhukuma. Ndi tama vha vhudza zwori muruṅwa wa ṱaḓulu anga vhonala kha vhutshilo havho vhone. Vha nga vha na khaedu ine vha nyefuliwa nga vhathu hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vhone kha vha ime vha sedze kha wa ṱaḓulu, vha songo tenda u swika hune vha nyama, vha songo tenda u swika hune vha humela murahu. Vhuhone ha wa ṱaḓulu, vhurumiwa wa ṱaḓulu hu ḓo vhonala ḽiṅwe ḽa maḓuvha, ḽiṅwe ḽa maḓuvha hu ḓo vhonala zwi tshi bva kha u fhulufhedzea hashu nṋe na vhone. U dzhena tshikolo a zwi ngo khakhea, u vha na lupfumo fhano shangoni a zwi ngo khakhea arali u tshi ḓivha Murena. Zwoṱhe zwi takadzaho Mudzimu vho ri ṋekedza zwone hu itela zwo ri ḓiphine ngazwo fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mara tsho khakheaho ndi tsha uri ri vhone ungari lupfumo ndi lwone lune lwa vhidza Mudzimu kha vhutshilo ha muthu, a zwi ngo ralo. U bvelela kha tshikolo ndi zwone zwine zwa vhidza Mudzimu kha vhutshilo ha muthu, a zwi ngo ralo. Zwo naka nga maanḓesa badi kha ri dzhene tshikolo ri funzee, zwo naka nga maanḓesa badi kha ri vhe na ndaka, ri pfume, ri vhe na zwoṱhe, zwo naka nga maanḓesa badi. Zwi hulisa dzina ḽa khotsi ashu wa ṱaḓulu. Na Yobo o vha o pfuma nga maanḓesa badi, Mudzimu vho to mu ṋekedza ndaka, ndi Mudzimu vhane vha ṋekedza lupfumo. Mara hu na lupfumo lune nṋe muṋe nda to ḓi ṱoḓela, Mudzimu vha siho nga ngomu khalwo, lwa nyisa fhethu hu si havhuḓi. Tshiṅwe tshifhinga vha Mudzimu vhane vho ṋekedza lupfumo, mara nga nṱhani ha lupfumo nda vho bva vhuhoneni ha Mudzimu, lupfumo lwa vho mbvisa vhuhoneni ha wa ṱaḓulu. Zwino nga uralo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi kha ri zwi dzhiele nṱha. Then muruṅwa wa Muṋe washu a ḓivhonadza kha uyo musadzi a ri, u muumba a una ṅwana. Kha vha ḓo pfa vhone ḽiṱaḓulu ḽi khou tou amba ḽa declare zwine vhathu vha zwi amba, ḽiṱaḓulu ḽi khou tou amba ḽa confessa ḽa bula zwine vhathu vha amba vhone. Vha ri vhone a vha nga ḓo fhola ho vhulwadze hune vha vha naho, vha ri vhone a vha nga ḓo swika hune vha vhofholowa kha mbofho ine vhone vha vha nayo. Even na vhurumiwa ha ṱaḓulu ha ḓa kha vhone, ha ḓa amba zwori vhone vha khou tambula nga maanḓesa badi nga vhulwadze vhufhio, vhone vha khou tambula nga maanḓesa badi then nga nyimelo ifhio, he vhone vha khou tambula nga maanḓesa badi vhuhadzi havho, he vhone vha khou tambula nga maanḓesa badi gai na gai, he vhone vha khou tambula. Ḽiṱaḓulu ḽi tshi khou confessa zwine vhathu vha khou confessa, vhone vha nga sala vha gai na? Vha tshi to vhudzwa upfi vhone vha muumba, munna khoyo o bvelela no muḓivha vha muḓivhi, u khou penyelela nga maanḓesa badi ho munna. Hoyu munna ndi munna wa ngamula uya nga vha mufumakadzi wa vho Manua, ndi munna wa ngamula, ndi munna a penyelelaho. Vho vhona ho mufumakadzi o vhona that glory, a tshi sedza tshifhaṱuwo tsha hononi munna, a sedza a vhona zwori hu na vhugala kha tshifhaṱuwo tsha hononi muthu. U khou penyelela nga maanḓesa badi hoyu muthu, u na tshifhaṱuwo tsha vhuḓisa nga maanḓesa badi hoyu muthu. Hoyu mufumakadzi o zwi vhona. And then hoyu munna a tshi bvelela ḓa amba ri u muumba kha ri pfe. Zwino ḽiṱaḓulu ḽi tshi ḓa ḽi tshi vha vhudza vhone uri vhone vha muumba, ḽi vha ḽi na phindulo na vhuumba havho vhone. Ḽiṱaḓulu ḽi tshi ḓa ḽi tshi vha vhudza zwa uri vhone vha khou tambula, ḽi vha ḽi na phindulo ya u tandulula u tambula havho vhone. Ḽiṱaḓulu ḽi tshi ḓa ḽi tshi vha vhudza zwa uri vhone vha khou lwala vha nga fholi, ḽi vha ḽi na phindulo ya u tandulula vhulwadze havho vhone, u vha fhodza, u vha bvisa kha dwadze ḽine vhone vha vha naḽo. A zwi na ndavha zwa uri vha khou tambula nga nyimelo ifhio na ifhio. Ḽiṱaḓulu ḽi tshi vha vhudza vhone vha songo nyama, ḽiṱaḓulu ḽi tshi vha vhudza vhone vha songo dzhenwa nga gonova, ḽiṱaḓulu ḽi tshi vha vhudza vhone vha songo shavha kereke, ḽiṱaḓulu ḽi tshi vha vhudza nyimelo ine vhone vha khou ṱangana nayo vha songo shavha kereke. Ndi ngauri hu na thandululo ine Mudzimu vha khou i bveledza then nga tshifhinga tshenetsho. Kha ri pfe uri muruṅwa wa Mudzimu uri mini. Muruṅwa wa Muṋe washu a ḓivhonadza kha uyo musadzi a ri u muumba. Kha vha ḓo pfa mani vhone maipfi o tou thoma a na khou bva kha muruṅwa, a na khou bva ḽiṱaḓulu. U tou swika fhedzi muruṅwa wa Mudzimu a mbo ḓi ri u muumba. U tou swika fhedzi muruṅwa wa Mudzimu a mbo ḓi ri vhone vha khou lwala, vha na dwadze vhone, vhone vha khou tambula, vha na vhulwadze vhufhio na vhufhio, vhone vha khou tambula nga nyimelo ifhio na ifhio. U tou swika fhedzi maipfi o tou thoma vha vha tshi khou vhudzwa hayo maipfi ane vhone a vha lali vha tshi khou vhudziwa nga vhaṅwe vhafumakadzi nnḓa hangeini zwo ri vhone vha muumba. Vhone a vha lali vha tshi khou nyefuliwa nga shango uri vhone vha mushai, vhone vha khou tambula, vhone vha khou ita mini mini na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhone vha nga zwi dzhiisa hani? Munna ane no mu ḓivha vha mu ḓivhi, a si u semana hanezwo, a si u thoma no semana. Uyu munna sathu no vhuya fhedza no amba. Muruṅwa wa Muṋe washu a ḓivhonadza kha uyo musadzi a ri u muumba, a hu na ṅwana. U muumba, a hu na ṅwana. Hone u ḓo vha muthu wa thovhela, wa beba ṅwana wa mutukana. Kha vha ḓo pfa mani vhone. Hone u ḓo vha muthu wa thovhela, wa beba ṅwana wa mutukana. Munna ane no mu ḓivha vha mu ḓivhi u khou sokou bvelela a vha vhudza haya mafhungo. Muthu ane no mu ḓivha a vha mu ḓivhi u khou sokou bvelela a ḓa a vha vhudza haya mafhungo. Kha vha ḓo pfa mani vhone. Kha vha ḓo pfa zwori ndi zwithu-ḓe. U vhone u si nwe waini kana halwa kana wa ḽa zwiḽiwa zwo iledzwaho, ngauri u ḓo vha muthu wa thovhele wa beba ṅwana wa mutukana. Ndi zwine hoyu munna a khou sumbedzisa zwone. Hoyo mutukana a songo vhuya a geriwa mavhudzi, zwi amba zwori mutukana hoyo a songo gerwa mavhudzi. Hoyo mutukana a songo vhuya a gerwa mavhudzi, ngauri musi wonoyo une a bebya u ḓo kumedzwa Mudzimu. Ngauri musi wonoyo une hoyo mutukana a bebya u ḓo kumedzwa Mudzimu, zwi amba zwori hoyo ṅwana ha nga ḓo thusiwa lini. U thusiwa u ya nga nḓila ya Tshivenḓa zwo ṱhavheliwa, ḓodziwa na midziru, a ḽiswa na tshiunza na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hoyo ṅwana a songo thusiwa. Maitele afhio na afhio a Tshivenḓa a songo swika hune a itiwa kha hoyo ṅwana. Ene u ḓo vha ene wa u thoma u lamukisa Vhaisiraele. Ene u ḓo vha ene wa u thoma u lamukisa Vhaisiraele kha Vhafilista. Zwino vha zwi pfesese henezwo zwine zwa khou ambiwa. U ḓo vha ene wa u thoma u lamukisa Vhaisiraele kha Vhafilista. Zwi amba zwori vha humbule zwori Vhafilista vha khou vhusa Vhaisiraele for 40 years, miṅwaha ya 40. Havha Vhafilista vha tshi khou vhusa Vhaisiraele, Vhaisiraele vha dziphuli, vha tshi khou shumiswa sa dziphuli miṅwaha ya 40, vha nga fhasi ha vhupuli hoho. And then zwino hoyu ṅwana no ḓo bebiwa, ipfi ḽa Mudzimu ḽo sumbedzisa zwori ndi ṅwana wa mutukana, u khou bebiwa nga muumba, and ha khou vha muthu zwawe lini, u khou vha muthu wa nṱhesa vhukuma ane u khou lamulela, u khou yo delivera, u yo vhofholola Vhaisiraele kha mbofho dza mini, dza maswina avho ane a vha Vhafilista. Zwino ndi zwifhio zwine nṋe na vhone ra vha ri tshi khou guda fhano? Ndi khou tama vha tshi khou nthetshelesa zwavhuḓi. Haya maipfi ndi maipfi mahulusa nga maanḓesa badi. Heinoni chapter yo hwala tshiphiri tshihulwanesa vhukuma. Zwino ndi ngazwo Then ndi zwone ndi khou lingedza u ṱavhanya hafhanoni u itela uri khavare chapter yoṱhe heinoni zwo ṋamusi, mara haya mafhungo o hwala nga maanḓesa badi. Hu na mafhungo mahulusa vhukuma ane nṋe na vhone ri khou tea u guda. Ndi zwifhio zwine ra khou tea u guda hafhanoni? Milayo ya ri khou tea u guda milayo ya muthu wa thovhele. Milayo ya muthu wa thovhela ndi muthu o nakaho muvhilini hai. Milayo i ri mini? Hanwi waini kana halwa, zwi amba zwori hanwi zwikambi. Kha vha ḓo dzingisa muthu a re tsini na vhone vha ri vhone vha songo nwa waini kana halwa kana zwikambi kana mbombosi kana mukumbi. Tshi khou limuwa zwino, tshi tshi limuwa ri yo swika zwifhingani zwa mikumbi, vhaṅwe vha litsha na dzikereke vha shavha na zwivhidzo vha tshi khou ya mikumbini, vhaṅwe vha pfala uri vha tshi khou nwa mikumbi gai na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino fana na zwino halwa ho vha ho vala, zwino halwa ho vha ho vala, vhunzhi ha vhathu zwino ho ri u tou vula u ḓo wana na vhafumakadzi vhane a vha ngo ḓowelea kha mafhungo a halwa, vha tshi vho tou vha zwidakwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi ngo tea no tea na luthihi. Ndi zwone ndi khou amba milayo ya muthu wa thovhele, mara ndi milayo ine even nṋe na vhone ri tea u i tevhedza. A ri tea u kambiwa lini, a ri tea u kambiwa. Zwino arali muthu wa thovhela ha wanwa halwa hai, ndi hafha hune ṅwana a ḓo bebiwa nga nḓila iṅwevho, a bebiwa a na malwadze maṅwevho, a bebiwa kha tshiimo tshiṅwevho tshine zwi sia zwi tshi khou khokhovhedza ṅwana, zwa tswela na vhumatshelo ṅwana. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi zwine ri tea u zwi dzhiela nṱha. Hanwi waini na halwa zwikambi. Tshiṅwe habe a ile zwiḽiwa zwo iledzwaho. Hu na zwiḽiwa zwo iledzwaho, zwiḽiwa zwine zwa vhona uri a zwi tea u ḽiwa, a u ngo tea zwi uri zwi ḽe. Zwiḽiwa zwifhio na zwifhio zwine wa zwi ḓivha zwori zwiḽiwa zwiḽiwi zwo iledziwa. Zwino arali ra tshekulusa kha Testamente Ndala, hu na zwiḽiwa zwinzhi vhukuma zwine Mudzimu vho laedze vho funza vha sumbedzisa zwori zwino zwiḽiwa zwi nonga hezwinoni na zwinoni ri songo zwi ḽa. Even na kha zwipuka, ṋama ya mini na mini na mini ri songo i ḽa. Even na ṋama ine hetsho tshithu a tshi ngo tou shidzhiwa na mini zwoṱhe ngo to ralo ri songo ḽa. I ngavha yo tou fashiwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, then ṋama ya hone ri songo ḽa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino ndi ngazwo even na mikoki ine ya vha i tshi khou rengisiwa vha ri sina vhuṱanzi ha uri iyo phukha yo shidzhiwa na nga nnḓa izwo uyo muthu u na phakhana ya dziphukha hune a nga rengisa ṋama ya dziphukha. Nṋe na vhone ro tshidziwa ra renga ṋama ya phukha, zwi vha zwo khakhea. A ri ngo tea uri ri renge ṋama ya phukha lini, ngori vha ri tshi khou engedzela vhugevhenga, and then zwo khakhea nga maanḓesa badi. Ndi ngazwo na musi arali ndo tou i renga kha muṅwe, mapholisa vha ḓa vha wana ndo i bika, and then vha i vhona pfa zwori ndi ya phukha heinoni, na nṋe ndi a fariwa naho ndi songo dzhena paka ngeni nda ri ya phukha. Zwino ndi ngazwo a ri tea u ṱuṱuwedza zwithu zwo khakheaho na luthihi nga u renga zwithu zwo wanalaho nga nḓila i si yavhuḓi. Ṅwana ha geriwi mavhudzi ngauri u ḓo kumedzwa Mudzimu. Ha geriwi mavhudzi ṅwana, ndi hezwi zwine nda ḓi dzulela zwi amba uri vhana vha songo vheuliwa, vhana vha songo geriwa. Zwino arali vha sedza milayo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu i lwa na milayo ya mvelele ine ra vha nayo, mvelele ya Tshivenḓa, i nga vha mvelele ya Tshivenḓa, i nga vha mvelele ya Tshipeli, i nga vha mvelele ya Tshisuthu, i nga vha mvelele ya Tshizulu, i nga vha mvelele ya Tshixhosa, i nga vha mvelele ya Tshikhuwa, i nga vha mvelele ifhio na ifhio. Ṅwana ha vhevhulwi mavhudzi. Ndi a tenda uri na kha makhuwa a vha vhevhuli ṅwana mavhudzi, a vha vhevhuli ṅwana mavhudzi. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma hayo, ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma. Nṋe na vhone kha ri zwi dzhiele nṱha hezwo. Arali vha muthu wa thovhele vha songo nwa halwa lini, a zwi ambi zwori arali vha si muthu wa thovhele vha nwa halwa. Ndo amba zwori heinoni milayo i dovha habe ya vha milayo ine i vha tshi khou ambelwa kha nṋe na vhone, ngauri nṋe na vhone ro tshidziwa, ri shumela Mudzimu vha tshilaho. Ngauralo a ri ngo tendelwa uri ri ḓi wane ri tshi khou nwa waini, ri tshi khou nwa halwa, ri tshi khou nwa zwikambi, ri tshi khou nwa mbombosi, ri tshi khou nwa mikumbi, ri tshi khou nwa zwifhio na zwifhio zwine zwa vha zwikambi. Ipfi ḽa Mudzimu a ḽi ri tendeli uri ri ite hezwo zwithu. And ri tea u ila zwiḽiwa zwo iledzwaho, zwithu zwine zwa vhona uri a zwiḽiwa, ri tea u ḽa zwithu zwine a zwiḽiwi, ri tea u zwi ila hezwo zwithu. Ṅwana arali ṅwana o bebiwa ha geriwi mavhudzi, ri songo gera ṅwana mavhudzi. Ṅwana wa aluwa na mavhudzi awe, ha geriwi mavhudzi ṅwana. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi ṅwana u tou kumedziwa kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino arali vha sedza then nga mvelele ya Tshivenḓa u a vheuliwa ezwi ṅwana a tshi thusiwa a bvisiwa mavhudzi aḽa, zwa zwi khou lwisana na mini, na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino ndi ngazwo vhone sa mufumakadzi vha tea u ḓivha haya mafhungo. Zwino huna vhathu vhanzhi vhane vha ṱoḓa u vha na vhana, vha tshi ṱoḓa u vha na vhana vha na nḓivho na haya mafhungo, vha ḓivha na haya mafhungo. Ngauri arali ndi tshi ḓivha zwori ndi khou ḓo vha mufumakadzi ḽiṅwe ḽa maḓuvha nda vha na vhana na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi tea u vha na nḓivho nazwo hezwinoni zwithu. Nga nṱhani ha zwori ndi nga ṱoḓa hani uri ndi vhe na nakudze, ndi vhe na ṅwana ngeno ndi si na nḓivho na hezwinoni zwithu. Uyo ṅwana ndi ḓo mu alusa nga nḓila ḓea, uyo ṅwana u ḓo tou vha ṅwana ḓe. Ngori hezwinoni zwine zwa khou ambiwa hafha ndi zwone zwine zwa ita uri nḓila dza ṅwana dzi vulee, vhumatshelo ha ṅwana hu vhe vhumatshelo havhuḓi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwe Mudzimu vha mu ḓisela zwone fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha a kone u zwi khunyeledza. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo zwithu, ndi mafhungo a ndeme vhukuma hayo. Ri khou livhuwa, ndi nga nṱhani ha tshifhinga ra tshi ḓo dzumbulula zwinzhisa vhukuma kha mafhungo hanoni, fhedzi hai kha ri bvela phanḓa then ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi hone uyo musadzi a tshi ṱuwa, vha humbule zwori o ṱalutshedzwa uri ene sa muimana, sa mme, sa mubebi ndi zwifhio zwine ha khou tea u zwi ita. Ha tea u nwa halwa, ha tea u nwa waini na mini zwoṱhe ngo to ralo, na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then a ile zwiḽiwa zwine zwa vhona uri zwo iledziwa, and na ṅwana hoyo a songo geriwa mavhudzi. Zwi amba zwori zwine nṋe na vhone sa mubebi, nṋe zwine nṋe na mufumakadzi wanga ra zwi ita, ra zwi ḽa, ra zwi nwa, zwi na masiandoitwa kha ṅwana. Ṅwana ane nda mubeba ri humbule zwa uri u vha a tshi khou bva kha nṋe, u vha a tshi khou bva kha mufumakadzi wanga. Nṋe na mufumakadzi wanga then ri vha ro contributor. Ndi hezwiḽa zwine malwadze ane a vha kha riṋe sa vhabebi a pfukela na kha ṅwana. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo ri zwi limuwe. Zwi amba zwori tshifhinga tshine nṋe na mufumakadzi wanga ra tea u vha na ṅwana ngatsho, ri tea u sedzulusa zwa uri zwa vhukuma kuma ri na mutakalo wavhuḓi. Zwiḽiwa zwine ra khou ḽa zwone ri khou ḽa zwiḽiwa zwavhuḓi, ri tshi tsheka na mutakalo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ro sokou ḓala dzi high blood pressure, ro sokou ḓala malwadze a dzimbilu, malwadze a u rema ṱhoho, malwadze a mini na mini zwoṱhe ngo to ralo, ro ḓala dzi toxic mivhilini yashu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ra ri ha ri khou nyaga uri ri ite ṅwana na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ṅwana hoyo ane ra ḓo mubeba u ḓo tou vha ṅwana ḓe, u ḓo tou vha ṅwana ḓe ṅwana hoyo ane ra khou nyanga u mubeba. Vhaswa we ni tea u guda kha haya mafhungo, ndi ngazwo ndo amba zwori ndi mafhungo mahulusa nga maanḓesa badi. Hezwi noni ri muṱa ri tea u ḓifara na zwiḽiwa zwine ra ḽa zwone na zwinwiwa zwine ra nwa zwone, ngauri zwoṱhe hezwo ndi zwine zwa yo vha kha muvhili wa ṅwana. Musi nṋe ndi tshi yo ita ṅwana, ri nga vha ri sathu ita ṅwana lini, mara nda vha muthu ndi munna ndo rali nda nwa nga maanḓesa badi halwa, nda nwa zwikambi nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ndi hezwiḽa zwine vha ḓo wana ṅwana a tshi bebiwa ana impact khulwanesa nga maanḓesa badi, even tshiṅwe tshifhinga kha maṱo, tshiṅwe tshifhinga even na kha ngelekanyo dzawe a tshi vha slow nga maanḓesa badi u elekanya, even no kona u fara zwithu tshikoloni. Ngani? Ndi zwe nṋe nda zwi ita musi hoyo ṅwana ri sathu mu ita, ngauri zwi kha system yanga, zwi kha muvhili wanga, zwe nda zwi dzhenisa kha muvhili wanga, zwe nda zwi ḽa zwa dzhena nga ngomu hanga zwi yo vha vho kha ṅwana ane nda khou mu beba matshelo. Muvhili wanga na ṋama heinoni na marambo na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwoṱhe hezwo zwithu zwi vha zwo itwa nga zwiḽiwa zwine nṋe na vhone ra zwi ḽa. Zwiḽiwa zwine nṋe na vhone ra zwi ḽa a zwi khou bva zwa bvela nnḓa lini, zwa vha zwo fhela lini, zwo dzula ṋamani, zwo dzula malofhani, zwo affecta maṱo ashu, zwi affecta nḓevhe dzashu, zwi affecta dzimbilu dzashu, zwi affecta zwivhindi, zwi affecta mafhafhu, zwi affecta even na zwiḽelo, zwiḽiwa zwine ra ḽa. Zwino ndi ngazwo tshiṅwe tshifhinga ri tshi hanelwa zwori ri songo ḽa zwiḽiwa ḓe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngani? Nga nṱhani ha zwori a ri khou ḽa zwiḽiwa zwa mbo ḓi bva zwa ṱuwa lini. Zwine zwa foma ṋama iyi uri ndi aluwe na mini zwoṱhe ngo to ralo ndi mini? Ndi zwiḽiwa zwine nda ḽa. Zwi amba zwori zwo dzula gai? Ṋamani yanga. Vha songo humbula zwori vha khou ḽa zwiḽiwa, vho ḽa zwiḽiwa vha zwi posa kule zwa fhelela hanefho lini. Vha zwiḽiwa zwine vhone vha ḽa zwone. Vha zwiḽiwa zwine vhone vha ḽa zwone. Ende vha zwiḽiwa zwine vhone vha ḽa zwone vha ḓo beba zwiḽiwa zwenezwo i ṅwana i o itwaho i zwi tshi bva na kha zwiḽiwa zwine vhone vho ḽa zwone kana vha ḽa zwone. Zwino ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, kha ri zwi dzhiele nṱha hezwinoni zwithu. He vhone kha vha ḓo ḓiḽela zwiḽiwa zwo kunaho. He vhone kha vha litshe mafhungo a mahalwa, kha vha litshe mafhungo a dzimbombosi, kha vha litshe u sokou kabaila na maswigiri na matshugela na maoili na mini zwoṱhe ngo to ralo. U wana vhathu magwinya, mapfapfapfa, maminimini, vhathu vha tshi khou tou kabaila na mapfura mani, wana milomo yo dona nga mapfura hei, hune zwiḽiwa hezwo wa zwi dzhia wa zwi tunzula i u tshi zwi tunzula zwi to elela mapfura, a to elela mapfura, zwi khou dzhena thumbuni ya muthu hezwo zwithu. Uyo ṅwana u ḓo tou vha nga nḓila ḓe ya zwino ane vha ḓo mu beba matshelo. Mivhili yashu ri i vhaisa i nga zwiḽiwa zwine ra vha ri tshi khou ḽa zwone, ra vhaisa na mivhili ya vhana vhashu, even i si vhe na maanḓa a u kona u lwa na malwadze. Ngani? Ho ḓalesa mapfura, ho ḓalesa muṋo, ho ḓalesa swigiri, ho ḓalesa zwifhio na zwifhio ṋamani kana kha muvhili wa ṅwana hoyo. Marambo no khwaṱha ha ngo khwaṱha. Ngani? Zwiḽiwa zwe vha bebiwa vha tshi ḽa zwone a zwo ngo vha zwiḽiwa zwavhuḓi. Zwino haya ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, kha ri a dzhiele nṱha hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Vha nga vho no ḓi mala, vha nga vho no ḓi maliwa. Haya ndi mafhungo a ndeme. Vha nga vha sathu mala i vha khou ḓo vha na muṱa matshelo, vha ḓo mala. Kha vha ḓiilise kha mafhungo a maḽiwa ane vha ḽa hone. Kha vha ḓiilise kha zwiḽiwa zwine, kha zwinwiwa zwine vhone vha nwa zwone. Kha vha ḓiilise nga nṱhani ha zwori hezwo zwo itaho muvhili wavho zwi yo ita muvhili wa ṅwana wavho. A huna tshanduko kha hezwo zwithu lini. Zwino ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, kha vha ḓo ḽa zwithu zwiḽiwa zwo teaho, vha nwese maḓi, vha nwese maḓi na ḓuvha ḽi khou fhisa, kha vha nwese maḓi. Maḓi a bvisa dzi poison dzoṱhe dzine dza vha muvhilini hafhanoni, dzine dza vha ṋamani yavho, dzine dza vha malofhani yavho, dzine dza vha gai na gai, uri ho muvhili wavho u vhe na mutakalo wavhuḓi. Vha nwese maḓi, vha nwese maḓi. Vha vhona maḓi musi maḓi a nwiwa, maḓi kha vha nwese maḓi. Vha khou i wana nga luthihi ndo mbo ḓi nakudzea hafu, ndi a nwa nda i fhedza nga luthihi ndi songo vhuya nda awela no awela. Nga ḓuvha ndi nwa dzine dza vha fhasisa i ndi vha ndi tshi khou nwa, ndi nwa ngilasi 5 dzine dza vha fhasisa nga ḓuvha, ngilasi 5 dzine dza vha fhasisa, ngilasi 5 ngilasi ndi vha ndi tshi khou amba hei, thi khou amba kugilasi kuḽa kuṱukuṱuku lini, a si mbombosi hei, a si waini hei, ndi maḓi. Ndi one ane a vha na mutakalo haya, ndi one ane a vha na mutakalo. Ndi nga amba zwinzhisa nga maanḓesa badi arali ra tou ri khou ya kha maḓi. Maḓi a vha fhira no vha fhira nga miṅwaha. Maḓi ndi kalesa nga maanḓesa badi a hone. Ri tshi vhala kha Genesis chapter 1 verse 1, u rangani Mudzimu o sika i, o sika maṱaḓulu na ḽifhasi, hone ḽifhasi ḽo vilingana hu sina tshithu khaḽo. And then ho vha ho alama muya wa Mudzimu kha mini? Kha maḓi. Ho vha ho alama muya wa Mudzimu kha maḓi. Gai? U rangani ho vha ho alama muya wa Mudzimu kha mini? Kha maḓi. Ndi zwe Mudzimu a tshi amba uri mini? Kha hu vhe na tshedza, tshedza tsha mbo vha hone. Ndi zwe Mudzimu a tshi mbo ḓi dzhia tshedza a ri ndi ḓuvha, a dzhia i swiswi a ri ndi vhusiku. Ndi zwe Mudzimu a tshi mbo ḓi ita lutombo, a ri lutombo i a khethekanya maḓi nga vhukati. Zwi amba zwori maḓi o rali maḓi Mudzimu mbo ḓi dzhia i haḽa maḓi e a vha hone vha khethekanya vha dzhenisa lutombo hafha. Haya maṅwe maḓi aya a vha nga nṱha, maṅwe maḓi a vha nga fhasi. Ndi hezwiḽa zwe haḽa maḓi a re nga fhasi Mudzimu vha ri kha kuvhangane fhethu huthihi, a kuvhangana fhethu huthihi, a vhidzwe zwori ndi lwanzhe holo. Ha kona u bvelela ho nakudzea dry land ya zwino, ho omaho zwino, shango wa zwino. Zwino ndi hezwo, zwino ndi ngazwo ndi tshi khou vhudza ndi tshi khou ri maḓi a vha fhira vhone, a vha fhira, o survive maḓi hafi. Zwino ndi ngazwo arali vha nwesa mbombosi vha ḓo fa u ṱavhanya. Mara vha nwesa maḓi vha ḓo tshila tshifhinga tshilapfu. Zwino ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi haya nda khou vha funza hone. Zwino ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma kha ri zwi dzhiele nṱha, ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori zwiḽiwa zwine ra ḽa zwone zwi affecta ṅwana. Zwino ndi ngazwo muruṅwa wa Mudzimu hafha o amba a tshi khou vhudza vhabebi uri vhabebi zwiḽiwa zwine na khou tea u ḽa zwone u bva zwino. A ni thuwa vhathu a thovhela lini? A ni thuwa muthu wa thovhela ni mufumakadzi wa manuwa mara ni khou vha muthu wa thovhela. Zwiḽiwa zwine na ḽa zwone ni tea u ṱhogomela nga maanḓesa badi. Zwino ndi zwa ndeme nṋe na vhone kha ri ḽe zwiḽiwa zwo fanelaho. Ipfi ḽa Mudzimu zwine ra guda hafha kha hezwiḽa zwe ra vhala zwone, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori mini? Hezwo zwoṱhe zwa tevhelwa, zwoṱhe zwa tevhelwa, milayo heiḽani yoṱhe ye muruṅwa a amba, yori u vhone u si nwe waini kana halwa kana wa ḽa zwiḽiwa zwo iledzwaho, ngauri u ḓo vha muthu wa thovhela, wa beba ṅwana wa mutukana. U vhone uri u songo nwa waini kana halwa kana wa ḽa zwiḽiwa zwo iledzwaho. Zwi amba zwori zwine wa zwi dzhenisa nga ngomu hau kha zwi vhe zwithu zwo teaho zwine Mudzimu vha ima nazwo. Okay, a songo vhuya a geriwa mavhudzi, ngauri musi wonoyo une a bebwa u ḓo kumedzwa Mudzimu. A songo geriwa mavhudzi lini? Ṅwana a geriwa mavhudzi u to kumedziwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri to mu kumedza kerekeni, ra mu fhaṱutshedza kerekeni, ra mu kumedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra mu ṱanganedza kerekeni. Ndi hezwo zwine ra bveledza zwone. Vha ri ndo a wana gai mafhungo haya? Ndo a wana hanefha mafhungo haya. Ndi zwone zwine ra tea u bveledza zwone kha vhana vhane ra khou beba. Zwino ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori hezwi musi ro ita zwoṱhe hezwo zwoṱhe zwa tevhelwa, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori mini? Hoyo ṅwana u vhofholola lushaka kha maswina. Kha vha ḓo pfa zwino. Riṋe ra tevhela zwoṱhe zwe Mudzimu vha zwi amba malugana na ṅwana. Hoyo ṅwana a sokou vha ṅwana zwawe fhano shangoni lini. Hoyo ṅwana u vha muvhofhololi. Muthu wa ḓo thoma u vhofhololwa ndi vhone. Ndi vheiwe sa vhabebi, ni ḓo vhofhololwa kha maswina a vheiwe. Dzhogo ya maswina, dzhogo ye maswina ye vha i hwesa kha mahaḓa aṋu vheiwe vhabebi. Vhanna vha tea u ni vhofholola kha dzhogo heyo. Dzhogo ye maswina a hwesa lushaka, vhanna vha tea u vhofholola lushaka holo kha maswina, kha dzhogo heyo. Zwino vhana vha ṋamusi vha to ṋaṋisedza dzi dzhogo, vha to engedza dzi dzhogo, vha thaidzo khavho vhone sa mubebi vha fhedzisela vha tshi nga vha sa fa nga vhulwadze ha mbilu, vha fhedzisela vha tshi nga vha sa ḓihunga. Ri khou livhuwa Mudzimu ngori vhone vho tshidziwa, vha nga si ḓihunge vhone, ngori a zwi ngo tendelwa u ḓihunga ngauri vhone vho tshidziwa. A khou pfala mafhungo haya. Tshiphiri tsho lala hanefha tshivhidzo, tshiphiri tsho lala hafha. Hezwi ri tshi khou tshila fhano shangoni, uri ṅwana a vhe zwe Mudzimu vha mu ḓisela zwone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, zwi bva kha riṋe vhabebi. Zwiḽiwa zwine ra ḽa na milayo ine ra i tevhela ri tshi khou tshila, ri khou tevhela milayo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu na ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhunzhi ha vhathu ṋamusi vha sokou tou ri hai then ndi khwine ndi sokou beba, honoyo vho ane a ḓo vha ṅwana a ṱhogomelaho, a ḓo farelelavho, a vha na ṱhohovho, ndi ḓo livhuwa Mudzimu na mini zwoṱhe. A zwi ngo tea u vha nga heyo nḓila. Ṅwana muṅwe na muṅwe ane vhone vha mu beba u tea u vha na ṱhoho. Ṅwana muṅwe na muṅwe ane vhone vha mu beba ha tea u vha maḽisa mbilu, a sa vha na ṱhoho. Ane a khou tea u ṋekedzwa phoswo a si Mudzimu, ndi nṋe na vhone ro bebaho ṅwana. Ane a tewa u ṋekedzwa phoswo a si Mudzimu, ndi nṋe na vhone ro bebaho ṅwana. Ngani kutshilele kwashu, zwine ra ḽa zwone, zwine ra amba zwone, zwine ra ita zwone, maalusele ashu a ṅwana. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori hezwo zwoṱhe zwa tevhelwa, ra tevhedza zwithu zwoṱhe zwiḽa zwe Mudzimu vha zwi amba, hoyo ṅwana u vhofholola lushaka kha maswina. Ṅwana muṅwe na muṅwe o ḓa o ḓo vhofholola lushaka kha vhushai, vha bve kha vhushai, tshelede i dzhene. Mara vhone kha vha vhone, ṅwana u bva tshe vha mu beba u khou sokou ḽa tshelede dzavho, u vhuya u swika tshi vha munna na ndebvu dzo bva na maḓamu o bva, no vha ḽikomba ḽihuluhulu, u kha ḓi ḽa tshelede dzavho, u kha ḓi hamula tshikwama tshavho, vha balelwa vha no ndo dzumbetshedza na vhupeni banngani. Nga nṱhani ha ṅwana, ṅwana u khou kegula muḓini, ṅwana u khou kalaha muḓini, naho a maliwa vhone vha ḓo ḓi dzulela u isa saga ya mugayo, u isa baphanya, u renga dzi burai phekhe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha khou ḓi muṱunḓela u vhuya u swika vha tshi fa vha tshi lovha, vha ṱuwa fhano shangoni vha tshi khou lila uri ṅwana wanga u ḓo sala a tshi ṱhogomelwa nga nnyi. A zwo ngo tea uri zwi vhe nga heyo nḓila miyanga, a zwo ngo tea zwo ri zwi vhe nga heyo nḓila khotsi anga, a zwo ngo tea. Ṅwana u tea u vha muvhofhololi kha vhone, a sa vha muvhofhololi a no khou tea u ṋekedzwa phoswo ndi nṋe na vhone. Ro balelwa u alusa ṅwana nga nḓila ine Mudzimu vha khou ṱoḓa ngayo. A huna davhulapo hafhanoni kha mafhungo hanoni, ndi khou vha vhudza. Vha tshi vhona ṅwana wavho a ndeṅwa, vha tshi vhona ṅwana wavho nga nḓila ine a vha ngayo, ndi nga nṱhani havho vhone. Ṅwana u tea u vha muvhofhololi kha vhutshilo havho vhone, vhone vha dzule vha dzike, vha pfe na mbilu yavho vhone i tshi to rotholelwa, vha pfe na mbilu yavho vhone i tshi to takala, vha ṱuwe fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vho ḓala dakalo na mulalo, nothi vha tshi ḽa mbilu nga nṱhani ha ṅwana we vha beba lini. Vhaṅwe vhana ṋamusi vha dzhia dziphanga a si zwo vha ṱhavha vhabebi, vhaṅwe vhana ṋamusi vha dzhia dzimbaḓo vha rema vhabebi, vhaṅwe vhana ṋamusi vha dzhia zwigidi vha thuntsha vhabebi. Ṅwana we vha mu beba, hu no uri vhaṅwe vho beba vha posa toilet, vhaṅwe vho beba vha rengisa, vhaṅwe vho beba vha posa badani, zwa dobiwa nga uṅwe vho zwa isiwa hanefho no dzula zwisiwana zwa lutshela hone. Huna madzangano ṋamusi ane a khou alusa zwisiwana, vhana vho to dobiwaho madasibini, vho dobiwaho dzi nḓilani na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha khou alusiwa vhana avho. Mara vhone vho beba vha si pose kule, vhone vho beba vha si rengise ṅwana, mara kha vha vhone zwori ṅwana u khou ita mini ṋamusi. Vha khou ḓi mu ṱunḓela, ndi uri vha khou ḓi mu mamisa ḓamu, ndi u mamisa ḓamu hezwo u mu rengela ḽiburai phekhe, ndi u mamisa ḓamu hezwo u mu rengela na zwiambaro na saga ya mugayo, ndi u mamisa ḓamu hezwo zwithu. Vha khou mamisa mukala muhuluhulu, vha khou mamisa mukegulu muhuluhulu, ndi vhone vhane vha khou ṱunḓela. O malwa vhuhadzi, ndi vhone vhane vha khou ṱunḓela. A huna zwivhuyavho zwine vhone vha to dzula fhasi vha zwi wanavho. Ngani? Phoswo i kha nṋe na vhone miyanga, phoswo i kha nṋe na vhone khotsi yanga. A huna upfhi havha vhana laki lini, a zwiho hezwo uri havhaḽa vho beba vhana vhavhuḓi vhano vha pfa vhano vha thetshelesa. Zwi bva hafha kha zwe muruṅwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu amba. Vho ḽa mini vhone vha tshi aluwa? Zwiḽiwa zwe vha vha tshi ḽa zwone. Vho vha tshi nwa mini vhone vha tshi aluwa? Zwiḽiwa zwinwiwa zwe vha vha tshi nwa zwone. Vha humbula zwori ṅwana u ḓo vha ṅwana, vha humbula zwori ṅwana u ḓo vha ṱhaḓula kha vhutshilo, vha humbula zwori ṅwana u ḓo vha muvhofhololi kha vhutshilo havho. Ṅwana a nga si kone u vha muvhofhololi kha vhutshilo havho, vhone vho ḽa zwiḽiwa zwine Mudzimu a vho ngo zwi tendela uri vha zwi ḽe. Vhone vho ita zwithu zwine Mudzimu a vho ngo zwi tendela uri vhone vha zwi ite. Vha humbula zwori ṅwana u ḓo vha ṅwana, a zwi konadzei hezwo zwithu. Ṅwana a nga aluwa a tshi tongo ṅwana na mini zwoṱhe ngo to ralo, ha nga ḓo vhuya vuwa vha ṅwana arali vhone vha songo tevhedza mamba Yehova. Ndi tomo vha vhudza vheiwe no malaho, vheiwe no malaho vhane na kha ḓi tou vha na dzimbingano ntswa, ndi tamo ni laya kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. No ḽani kutshilele kwaṋu ni vhasidzana, kutshilele kwaṋu ni vhatukana, ko vha kutshileleḓe. Na humbula zwori ni ḓo beba vhana, na humbula zwori ni ḓo beba vhana vhane vha ḓo ni ṱhaḓula matshelo, ni ḓo beba vhana vhane vha ḓo ni pfa. Zwi nga nga vha khou ni pfa nga maanḓesa badi, zwi nga nga ndi uri vha khou ni ṱhaḓula nga maanḓesa badi. Tshi ḓo swika tshifhinga, ndi mamba Yehova haya, a thi khou tou ṱuledzela lini, ngori u ḓo pfi havhaḽa vha khou tou ṱuledzela, vha songo amba ngo tou ralo muporofita wa Mudzimu. Ndi khou funza ipfi iwangeli hafha, hu itela zwori na havhaḽa vhane a vha thetshelesi vha thetshelese, vha dzhie mafhungo haya. Ndi mamba Yehova haya. Mudzimu vho to amba, vho zwi amba zwa vha khagala uri hezwo zwoṱhe zwa tevhelwa, hoyo ṅwana u vhofholola lushaka kha maswina, u vhofholola lushaka kha vhushai, u vhofholola lushaka kha u kundelwa, u bvisa masamba ane a vha kha vhone mubebi, u bvisa masamba oṱhe khavho musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngani? Vho thetshelesa mamba Yehova. A si mafhungo soko tori ndi khou nyanga u beba lini, vhaṅwe ni khou nyanga u beba, ni khou nyanga u bebela mini? Ndi ngani ni tshi khou ṱoḓa ṅwana? Ndi ngani ni tshi khou nyanga u vha na thumbu? Ndi khou nyaga tshelede ya SASSA ya mundende ya Vho Mandela. U alusa ṅwana maalusele ṅwana, ṅwana u khou tamba na vho nnyi, ṅwana u ya gai, u ya muḓini ufhio, a vha na ndavha nazwo. Ṅwana u sokou ṱuwa ḓi ita zwine a funa zwone, a vha na ndavha nazwo. Vhaṅwe ndi uri a to aluwa nyana, a vha muṱhannga nyana, ndi uri ndi munna kha male, u to ṱuṱuwedziwa na zwiri kha male na mini zwi ṱongo to ralo. A tshile vhutshilo vhu no ṱanganedzea vhuṱanganedzei kha shango. Ṅwana kha ḓo ḓisa value muṱani, vha pfhi vha tshi ḓihudza na musi vha tshi khou tshimbila nnḓa. Ṅwana kha ḓise value kha shango, vha pfhi vha tshi ḓihudza na musi vha tshi khou tshimbila hafha shangoni, nga ṅwana we Mudzimu vha tonda ngae. Zwoṱhe ezwo zwi itea ngauri nṋe nda vha muthu nge nṋe zwiḽiwa zwine nda ḽa zwone zwa vha zwiḽiwa zwi ṱanganedzeaho, zwinwiwa zwine nda nwa zwone zwa vha zwinwiwa zwi ṱanganedzeaho. Mulayo wa Yehova nda u fara malugana na ṅwana hoyo, ndi sa ise ṅwananga uyo thusiwa, ṅwananga a tea u ṱanganedziwa kerekeni, a tou fhaṱutshedziwa nga muḓinḓa wa Mudzimu. Mino ri ai nṋe munna wanga nṋe hango tshidziwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha ḓo guda ṋamusi, vha ḓo zwi pfa ṋamusi hafha zwori zwi kha amba uri mini hezwi zwithu. Muwo muruṅwa wa Mudzimu hango ya kha Manuwa le, hango ya kha munna wa hononi mufumakadzi, o ya kha mufumakadzi. Zwi amba uri mufumakadzi ndi ene ane a vha na vhuḓifhinduleli. Hu na vhafumakadzi vhane ra vha navho kerekeni vhe vha ima, vhanna vhavho vha songo tshidziwa, even na vhomazwale vha songo tshidziwa, even na vhavhuya vha songo tshidziwa, vha tshi konḓiselwa vhukuma vhutshilo na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ima lurandala vha si tende, vha ri vhananga nṋe ndi vha kumedzela kha Yehova, vhananga nṋe a vha thusiwi, vhananga nṋe vha ḓivha Murena, vhananga nṋe ḽa ḓafha ḽi a kovhela, ra tshi khou tomba uri vhuhadzi vhu fhele vhu nga fhela, ndi hwala vhananga nda ṱuwa navho, a thi nga ḓo vhuya nda tendela zwi sa ṱanganedzee kha vhananga. Vha ri ndo ḓa nga kholomo, ndo ḓa nga kholomo. Ndi zwone zwine no dzhaela zwone hezwo. Vha muthu na vhone vha na vhuḓifhinduleli, vha na sei kha mbingano zwi tshi ḓa kha mafhungo a vhana vhavho. Vha mufumakadzi vha tou balelwa u vhudza munna wavho, vha tou balelwa u convince munna wavho. Mufumakadzi ndi tshithu tsha ndeme nga maanḓesa badi kha munna wavho mani vhone. Mufumakadzi tshiṅwe na tshiṅwe tshine nga amba na munna wawe, naho munna wawe a muthu wo konḓisa, ndi mufumakadzi wawe fhedzi ane a to ya dzula nae fhasi a mu luvhelela na mini zwoṱhe ngo to ralo, ane hoyo munna u ḓo mupfa. A huna muṅwe muthu ane a nga mupfa nga nnḓa ha mufumakadzi wawe. A nga vha munna wo konḓisa nga nḓila ḓe zwi tshi ḓa kha mufumakadzi wawe, u a gwadama, u a gwadama. Zwino nṋe ndo ḓa nga kholomo, nṋe ndo ḓa nga kholomo, mini mini na mini zwoṱhe ngo to ralo, a vha ngo tshidziwa. Kha vha rembuluwe vha ṱanganedze Murena Yesu Kristo, ndi hone vha tshi ḓo kona u ḓivha mafhungo ngoho, vha kona u ḓivha uri vha mufumakadzi vha tea u ita mini vha muṱani. Ndi hezwi zwo gidimelo ya muṱani, ndi hezwi zwo gidimelo u maliwa, vha si na nḓivho ya uri izwi ndi tshi maliwa vhuḓifhinduleli hanga ndi ufhio, Mudzimu vha ri mini malugana na nṋe. Ndi hezwi zwine vha wana miṱa i tshi khou vhilingana ṋamusi, i khou vhilingana miṱa ṋamusi. Ngani? Nga nṱhani ha phurobuḽemu yeneyi. Ri khou gidimela zwithu ri si na nḓivho nazwo, ri khou gidimela zwithu ri songo aluwa khazwo, ri khou gidimela zwithu ri sa ḓivhi uri Mudzimu vha ri mini malugana nazwo. Kha zwine ra zwi ḓivha ra litshedza ri a zwi na ndavha, a ri ḓo tshila na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi shumi nga iyo nḓila na luthihi, a zwi shumi nga iyo nḓila. Ndi tama u vha vhudza mani vhone, kha vha ḓo alusela ṅwana wavho Murenani. Arali namusi arali kana ono vha na munna, ono vha munna ono bva ndebvu, u kha ḓivha muṱani wavho fhasi ha ndango yavho vhone, u ita zwine vhone vha funa. Kha vha ḓo ṱuwa vho shandukisa vhana, kha vha ḓo shanduka bva ḓuvha ḽa ṋamusi, vha vhe mubebi a funaho ṅwana, vha litshe u lowa ṅwana. Na nga mu fha dzi tshelede a tshi nwa mahalwa, na nga mu itela zwoṱhe, vha tshi mu rengela zwoṱhe, a tshi ita zwoṱhe. Ṅwana arali nṋe a sa mpfhi, a sa nthetshelesi nṋe sa mubebi, ṅwana arali a sa mpfhi, a thi dzuli na ṅwana ane a nthetshelesi lini, u tea u bva muḓini wanga. Naho ndo to mubeba, arali a sa mpfhi, ha nga ḓo vhuya a dzula muḓini wanga, u khou paka ṱuwa, u ḓo ya hanefho hune a khou ya hone. Ngori u khou ḓipfa zwino ndo no mu alusa, o no vha ṅwana, ha nyagi u nthetshelesa. Haya mafhungo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, ndi mafhungo mahulwane badi. Ndi khwine vha dzhie tsheo. Madzuloni o sokou senengedza ṅwana, vha tshi senengedza ṅwana vha tshi khou mu tendela a tshi ita zwo khakheaho na mini zwo ṱongo tou khou zwi vha zwori ho ṅwana zwine a khou ita zwone zwi khou mu vhulaya a tshi kha ḓi tou vha ṅwana muṋo na mini zwo ṱongo tou ralo. Vhaṅwe vha balelwa u vha na miṱa na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Ngani? Nga u sa fulufhedzea, nga u tshila vhutshilo hu si havhuḓi na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Kha vha ḓo ima vha hagale, vha ṱoke midzi kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha litshe mafhungo o vhuthedzela ṅwana kha zwithu zwi sa tshili. Hezwo zwi renga nga vhone. Tsha u renga vhone kha vha rembuluwe vha fulufhedzee kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Tsha u renga vhone kha vha rembuluwe vha sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Tsha u renga vhone kha vha ḓipose kha Murena, vha shumele Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe. Vha ḓo vhona zwine Mudzimu a ḓo zwi bveledza kha vhutshilo havho vhone. Ro ḓala vhatendi hafhanoni vhane vha mbodza nga maanḓesa badi. Ro ḓala vhatendi vhane a vha na ndavha na u shumela wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ro ḓala vhatendi vhane vha khou tou ya kerekeni ngo to shavha u loiwa fhedzi nga vhaloi. Ho ḓala vhatendi vhane vha to dzumbama kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha vha ḓo ima mani vhone vha ṱoke midzi. Kha vha litshe soko beba zwithu zwine hezwo zwithu zwi ṱanganyisa shango, zwi kanganyisa shango, zwi confuse shango. Vha beba zwithu zwine zwi nga nḓila iṅwe zwi engedza vhuvhi kha shango. Vhone vha tshi ḓi ita mutendi, vha tshi ḓi ita ṅwana wa muporofita Vho Mdzheidzi, vha ḓi ita mutendi munene nga maanḓesa badi. Na musi vho tamba, vho ḓola, vho dzulafho na maski wavho, ndi uri vha ḓi ita munene nga maanḓesa badi. Ndi sorry badi u amba nga heinoni nḓila, fhedzi ndi ngoho. Ini muswa ni ḽa zwiḽiwa ḓe, ni tshimbila na vhonnyi, ni ṱwa na vhonnyi, ndi zwifhio zwo ḓadzaho ngelekanyo dzaṋu idzi? Ndi zwifhio zwine na zwi ita, na ita zwone? Ḓanu litsha u compromise kho shumela Mudzimu nga nṱhani ha zwori zwi na impact kha vhana vhane na vha beba fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Tshila vhutshilo hune wa ḓo ri tshi vhu vhona ṅwana wawe a tshi khou vhutshila, wa ḓi rwa khana. Tshila vhutshilo hune wa ḓo vhu vhona ṅwana wawe a tshi vhutshila, wa ḓi rwa khana. Vhone mufumakadzi vhutshilo hune vha vhutshila vha nga ḓi rwa khanana vha tshi vhona ṅwana wavho a tshi khou edzisela zwine vhone vha khou ita zwone. Vhone munna vhutshilo hune vha vhutshila vha nga ḓi rwa khanana vha tshi vhona ṅwana wavho a tshi khou edzisela zwine vhone vha khou tshilisa zwone. Kha ri rembuluwe, ri ṱanganedze Murena Yesu Kristo, ri shumele Mudzimu nga mbilu dzashu dzoṱhe. Hu shume ndayotewa ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha miṱa yashu. Hu shume ndayotewa ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu miḓini yashu. Vhanna vhashu vha vhe tshifanyiso tsha uri u shumela Mudzimu zwo ambiwa upfhi mini. Hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ini muṱhanngai, ndi zwifhio zwine na zwi funesa? Vhaṅwe vha borea nga maanḓesa badi, ndi hezwi zwine vhaṅwe vha lova na u lova, vha lova na tshumelo na mini zwoṱhe nga uri then vho gidimela gai bolani. Tshavho bola ndi uri ndi zwa nṱhesa badi, na ini wa musidzana ndi na tou pfha tonga ndi uri ndi zwa nṱhesa badi, ha ya bolani ndi zwa nṱhesa nga maanḓa. Na humbula zwori ni ḓo vha na muṱa wavhuḓisa nga maanḓesa badi na bola. Bola heyo ndi yone ḓisa vhutshilo kha muthu. Munna u vha munna nga u vha na Mudzimu khotsi vhukati ha mbilu yau, wa swela u shumela Murena, noti nga nṱhani ha zwori wo vhidziwa lini, noti nga nṱhani ha zwori u muḓinḓa wa Mudzimu lini. Hai, ndi foundation ya tshithu tshiṅwe na tshiṅwe, ndi foundation ya mbingano na vhana vhane ra ḓo beba. Ngauralo uri ndi vhe munna, kha ndi vhe muthu ane a sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Bola i ngo khakhea na luthihi, a i ngo khakhea na luthihi, mara Mudzimu kha ri vha vhee kha vhuimo havho, kha ri vha vhee kha vhuimo havho, ri vhe na nḓivho ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga nḓila khulwanesa vhukuma. Arali zwi khou amba zwori tshifhinga kha tshi tshintshea, a hu tshintshiwi tshifhinga tsha kereke lini, hu tshintshiwa tshifhinga tsha bola. A hu tshintshiwi tshifhinga tsha kereke, hu tshintshiwa tshifhinga tsha bola. So ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori hezwo zwoṱhe zwa tevhelwa, hoyo ṅwana u vha muvhofhololi wa lushaka kha maswina. Tshiṅwe habe, hoyo ṅwana u bveledza zwe Mudzimu vha mu ḓisela zwone fhano shangoni. Zwoṱhe zwa tevhedzwa, Hoyo ṅwana u bveledza zwe Mudzimu vha mu ḓisela zwone fhano shangoni. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, kha ri zwi dzhiele nṱha. Ri khou livhuwa Tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ri nga vhala ri tshi ya phanḓa hafhanoni. Ri khou livhuwa Tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi hone uyo musadzi a tshi ṱuwa a ya ha munna wawe a ri, ho ḓa muḓinḓa wa Mudzimu kha nṋe. Ndo vha vhudza hafhanoni zwa uri hoyo muḓinḓa wa Mudzimu o ḓa kha mufumakadzi, ha ngo ḓa kha munna, o ḓa kha mufumakadzi. Zwi amba zwori ndi vhuḓifhinduleli ha mufumakadzi u ṱuwa a ya a vhudza munna wawe. Ndi zwone, munna wawe nga vha a songo tshidziwa, munna wawe nga vha a sa ngi Manua ane a pfesesa mufumakadzi wawe. Uri Manua a pfesese mufumakadzi wawe zwi bva kha kutshilele kwa mufumakadzi wawe. Ndi ngazwo tshiṅwe tshifhinga vha tshi ḓo amba zwori munna wanga nṋe u vha nyala badi, ha ṱoḓi u pfha tshithu nga heyi kereke na mini zwi ṱongo, u vha nyala luṅwe. Ndi a zwi ḓivha zwori wai munna wavho a tshi nyala ndi nga nṱhani havho ha zwine vhone vha amba malugana na zwine zwa itea kerekeni na munna wavho, na zwine vhone vha zwi amba malugana na nṋe sa muḓinḓa wa Mudzimu, vha tshi zwi vhudza munna wavho. Zwino munna wavho hezwiḽa zwithu vhone vha tshi mu vhudza, vhone vha humbula zwo tonga ndi uri vhone vha khou amba mafhungo a ndeme badi, hezwi munna tshi nga u khou vha pfesa, vha ri ya vha nga nḓila ḓe henevhaḽa munna, vha to zwi itisa hani henevhaḽa munna, vha nga nḓila ḓe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhone vha to ri wo vha tshi ambelela, vha tshi amba zwoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwine even no vha zwone a si zwone lini. Munna wavho a fhedzisela a tshi vho vha na vengo kha muḓinḓa wa Mudzimu, a vho fhedzisela tshi vho vha na vengo even na kha tshivhidzo, even na kha u shumela Mudzimu, even na kha kereke. Ṋamusi u a vha hanela u ḓa kerekeni, ṋamusi u a vha konḓisela u ya na dzi kerekeni, even na dzi kerekeni dza vhusiku na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha ri munna wavho ndi uri o dzhenwa nga diabolo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Diabolo ndi vhone, ngo ndi vhone vho mu dzhenisaho diabolo hetsho. Okay, vha mpfarele, Mudzimu kha vhathu ndi a vha shudufhadze. Ndi hone uyo musadzi a tshi ṱuwa a ya ha munna wawe a ri, musadzi a ya ha munna wawe amba na munna wawe, ho ḓa muḓinḓa wa Mudzimu kha nṋe. Vhone vha amba uri mini? Vha amba uri ho ḓa muḓinḓa wa Mudzimu. Vha zwi amba na izwo zwori havhaḽa ndi muḓinḓa wa Mudzimu. Ho ḓa muḓinḓa wa Mudzimu kha nṋe, o vha a tshi ofhisa a tshi nga muruṅwa wa Mudzimu, o vha a tshi ofhisa a tshi nga muruṅwa wa Mudzimu. Zwi amba zwori ho mufumakadzi o sedza hoyu muthu, o sedza havha munna, a vha sedze na tshifhaṱuwoni, a wana uri hu na ora, hu na glory that hu na lupenyo lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha ononi munna, hu na vhuhone ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha ononi munna, zwine zwa ḓisa nyofho. A sedza zwi vhona zwori a si muthu zwawe hoyu, hoyu ndi muḓinḓa wa Mudzimu, hoyu ndi munna wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi hone uyo musadzi a tshi ṱuwa a ya ha munna wawe a ri, ho ḓa muḓinḓa wa Mudzimu kha nṋe. Vha zwi pfe, ho mufumakadzi a khou ri ho ḓa muruṅwa wa Mudzimu lini? Uri ho ḓa muḓinḓa, ho ḓa muḓinḓa wa Mudzimu kha nṋe. Ha khou ri ho ḓa muruṅwa wa Mudzimu lini? Uri ho ḓa muḓinḓa wa Mudzimu kha nṋe, o vha a tshi ofhisa a tshi nga muruṅwa wa Mudzimu, a tshi nga muruṅwa wa Mudzimu. Zwi amba zwori a si muruṅwa wa Mudzimu lini, u tonga muruṅwa wa Mudzimu u ya nga mufumakadzi. A thongo mu vhudzisa hune a bva hone, na ene hango mbudza uri u pfi nnyi. A thongo mu vhudzisa hune a bva hone, na ene hango mbudza uri u pfi nnyi. O mbudza uri ndi ḓo vhifha muvhilini nda beba ṅwana wa mutukana. U khou ṱalutshedza munna wawe. A mbudza uri ndi songo nwa waini kana halwa kana nda ḽa zwo iledzwaho, ngauri uyo mutukana u ḓo kumedzwa Mudzimu a vha munaziri u bva hanani u swika a tshi fa. Ṅwana wavho u kumedzwa Mudzimu na a tshilela Mudzimu u bva hanani hawe u swika tshi fa na. Vhunzhi hashu ri a balelwa. Sunday school dzi khou vula, ri a balelwa vhunzhi hashu. Even na ṅwana, uri ṅwana a to ḓa vho Sunday school a ḓe a dededziwe ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri a kundelwa, ri a balelwa. Ri a balelwa. Vha sokou rumela ṅwana kha tshimbile, a swika nḓilani a ima nḓilani a ṱuwa yo tamba, a swika nḓilani zwino ḓuvha ḽi khou fhisa a si izwo, a livha gai madilo a yo bambela, a swika nḓilani a si izwo, a livha hune a khou livha hone. Vhone vha ri ṅwana u ṱuwa ya kerekeni, ṅwana a songo ya kerekeni. A vhana na vhuḓifhinduleli ha uri ṅwana zwa vhukuma kuma o ya kerekeni na, a vhana ndavha nazwo hezwo. Ndi tama u vha vhudza kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, kha ri vhe na ndavha na vhana vhashu, ri vhe na vhuḓifhinduleli na vhana vhashu. Ṅwana ri mukumedzela kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Tshifhinga hetshinoni tshe Mudzimu a ri ṋekedza tshone ṅwana a tshi bebiwa u vhuya u swika a tshi aluwa a vha na muṱa wawe. Ngoho ṅwana u vha a si tsha vha na maanḓa awe ene muṋe. Zwe riṋe ra mudededza zwa khotsi ashu wa ṱaḓulu ndi zwone zwine zwa tea u vha zwi tshi khou mulanga. Tshifhinga tshingafho ngafho, miṅwaha mingafho ngafho, yo ḓalesa yo miṅwaha, ngo ndi miṅwaha ya 20 kana miṅwaha ya 21 yoṱhe ri naye hoyo ṅwana muṱani. Ra balelwa uri then a tshi yo tshila vho miṅwaha heiḽani ya 21 a muḓini wawe hangeini, kana i fhirisaho 21 na mini zwoṱhe ngo to ralo, ya 21 a active na mufumakadzi wawe, o tshila miṅwaha ya 21 a hafhanoni muḓini, a yo tshila vho miṅwaha heyo ya 21 kana ya 30 a active na mufumakadzi wawe, a ofhe Yehova. Ngori zwa vha nga nḓila heyo, awa na musi a tshi vho kegula a tshi vho kalaha, hu vha hu si tshina problem, a nga ḓo vhuya vuwa o ṱutshela wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nṋe ndo ṋewa miṅwaha ya 18 kana ya 21 ndi na hononi ṅwana ndi mudededze a alutshele vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a tshi vhona na zwine nṋe nda zwi ita sa mubebi nga ngomu muṱani, a ṱuwe vhona ene vho o zwi ita gai kha muṱa wawe, hu ofhiwe Yehova kha muṱa hoyo. So ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi zwine nṋe na vhone ra khou tea uri ri zwi bveledze, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Zwino ndi zwifhio zwine nṋe na vhone ra guda hafha kha phasedzhi ye ra vhala yone hafha? Arali musadzi o pfa mafhungo a wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na ṅwana, u tea u ṱuwa a yo vhudza munna wawe zwine Mudzimu a ṱoḓa zwi tshi itwa na zwine a si zwi ṱoḓe zwi tshi itwa kha ṅwana. Ndi hezwo. Vhaṅwe vhanna vhavho a vha hu hafho kerekeni lini, vhaṅwe vhanna vha vho no tshidziwa vho ngo tshidziwa lini. Ndi vhuḓifhinduleli ha mufumakadzi. Hezwi mufumakadzi u mufumakadzi, u tea u vha na vhuḓifhinduleli, u vhe na nḓivho ya uri u tea u ṱalutshedza munna wau zwa uri ṅwana hoyu ane ra khou mubeba, ane Mudzimu ri tonda ngaye, kana ane Mudzimu a khou ri tonda ngaye, ri tea u mu alusa nga nḓila ḓe. U tea u vha ṅwana a yaho kerekeni, a yaho Sunday school. U tea u vha ṅwana ane ra khou mu vhalela ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, naho vhone vha tshi nga balelwa u mu vhalela ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, mara kha vha ntendele uri hoyu ṅwana nṋe ndi mu vhalele ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hoyu ṅwana ha tei u thusiwa, u tou tea u ṱanganedziwa. Vhunzhi ha vhathu vha ḓa kerekeni vha tshi lila vha tshi ri khou ṱoḓa ṅwana, ha ri ṱoḓa ṅwana wa mutukana, ri ṱoḓa ṅwana wa musidzana, ri ṱoḓa ṅwana, ri ṱoḓa mini mini na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hezwo vho no zwi wana, hezwo zwe Mudzimu vha vha tonda ngazwo, vha ita uri zwi languliwe nga vhathu vha songo tshidziwaho, zwi languliwe nga Sathane, vha zwi kumedzele Sathane, ngeno a Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu o vha tondaho vho ḓa vha tshi khou tou lila vha tshi khou ṱoḓa ṅwana. Ṅwana vho no mu wana, vha shavha vha vho mu ṋekedza diabolo uri kha languliwe nga diabolo. Mudzimu vha takala afho fhethu, vha humbula zwa uri Mudzimu vha nga to setshelela afho fhethu vha ri ṅwana nga ngoho ndo fha ṅwana wo ita zwone. Vhone vha nga si ḓirivhule Mudzimu afha vhutshiloni mani, vhone a zwi konadzei na luthihi. Hu tou vha vhutsilu vhuboboila vhuhulusa nga maanḓesa badi. Zwi farisa musi vha songo vhuya vha vuwa vho ḓa phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha lilela ṅwana. Zwi vha khwine vha songo vhuya vha vuwa vho ḓa phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha lilela ṅwana, u fhirisa u lilela ṅwana Mudzimu vho no vha ṋekedza, vhone vha vhori hoyu u a alusiwa nga ndango dza muvhi Sathane, u khou thusiwa nga nḓila ya traditional ya Tshivenḓa, u khou ṱhavheliwa, u yo ḽa tshiunza. Kha vha litshe miswaswo mani, vhone vha litshe u tambela wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi ya musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ṅwana a nga vhonala o naka nga maanḓesa badi, a nga vhonala wa nṱhesa nga maanḓesa badi, a nga vhonala a tshi tonga nduri ndi nzhinga nga maanḓesa badi. Ndi a vha vhudza vhone arali vha songo swika hune zwa vhukuma kuma vha tevhedza Zwine Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha vha tshi khou ṱoḓa zwone, a huna tshivhuya tshine vha ḓo vha nnḓa na luthihi. Vha ḓo lila vha ṱuwa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vha tshi khou tswimila. A huna mukherelo kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mufumakadzi u na vhuḓifhinduleli kha ṅwana. Zwine a dededziwa mufumakadzi nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu afha thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi zwine mufumakadzi a tea u ṱuwa a yo dededza ṅwana, a yo dededza munna wawe, a yo ṱalutshedza munna wawe, na munna wawe a songo tshidziwa. Vha ri wanga anga si zwi pfesese hezwo, anga si zwi pfesese hezwi, vha tshi ri ndi khou ṱoḓa ṅwana kerekeni uri vhafunzi vha nthabelele. Izwi vha tshi hwala na munna wavho, vha ḓa na munna wavho afha, ra vha itela thabelo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Munna wavho vho ḓiswa nga mini? Vha tshi na munna wavho a songo ḓa, then vha tshi amba na munna wavho uri ndi khou rabeleliwa uri ndi vhe na ṅwana, munna wavho a ngo zwi takalela, a ngo zwi ḓivha na zwo uri vhone vha khou rabeleliwa uri vha vhe na ṅwana. Vho no vha na thumbu na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then ha ngo zwi ḓivha munna wavho zwo uri uyo ṅwana u khou bva kha Yehova. Hune vha nga ri nṋe munna wanga ha pfhi, ha thetshelesi na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwiho hezwo zwithu. Vha balelwa u convince munna wavho vhone sa mufumakadzi. A thi ḓivhi zwo uri vhathu vha mufumakadzi ḓe. Munna ndi uri anga tatavhala vha ndau kha riṋe, mara vhone vha to ya munna u ya gwadama, ndi munna muṅwe na muṅwe. Vhone vha to vha mufumakadzi ḓe, vha to vha mufumakadzi ḓe. Then ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo zwithu, lune kha vha zwi dzhiele nṱha, kha vha zwi dzhiele nṱha hezwi zwithu. Then ri khou livhuwa Tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi khou lingedza u pressa zwiṅwe hafha, u dzudzanya zwiṅwe. Then ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwi zwithu ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwine nṋe na vhone ri tea u zwi dzhiela nṱha, kha ri vhe na nḓivho na Khotsi ashu wa ṱaḓulu, ri kone u ḓivha, ri vhe na vhuḓifhinduleli ha uri ndi zwifhio zwine ra khou tea u zwi bveledza musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, ndi mafhungo mahulwane nga maanḓesa badi musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Arali musadzi o pfa mafhungo a wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na ṅwana, u tea u ṱuwa a yo vhudza munna wawe zwine Mudzimu a ṱoḓa zwi tshi itwa na zwine a si zwi ṱoḓe zwi tshi itwa kha ṅwana. Munna o rembuluwa kana ha ngo rembuluwa u tea u vhudziwa. O rembuluwa munna kana ha ngo rembuluwa u tea uri a ite mini? A vhudziwe. U tea uri a vhudziwe. Ndi vhuḓifhinduleli havho vhone sa mufumakadzi, ndi vhuḓifhinduleli havho vhone sa mufumakadzi nga ngomu muṱani. Ndi zwine vhone vha tea u zwi bveledza hezwo. Mudzimu ndi Mudzimu vhane vha ḓo vha ṋekedza tshilidzi havho munna vha vha pfesesa, vha swika hune vha vha pfesesa, vha bveledza, vha tenda kha zwine vha khou amba zwone vhone. Kha ri bvele phanḓa. Ndi hone Manua a tshi rabela, mufumakadzi o ri u vhudza Manua. Ndi hone Manua a tshi rabela, Manua ndi munna hono mufumakadzi. Manua a rabela Muṋe washu a ri, Yawe Muṋe washu, ndi a u humbela, ita uri muḓinḓa uḽa wa Mudzimu we wa mu ruma a vhuye kha riṋe, a ri funze kualusele kwa uyo mutukana ane a ḓo bebwa. A khou pfala mafhungo aya. Hoḽa munna o ri vhudziwa, o ri vhudziwa ha ngo zwi litsha zwo to ralo lini. Hezwi mufumakadzi a tshi to fhedza u to amba fhedzi, ndi hezwi hoḽa munna a tshi gwadama a rabela, amba na Muṋe washu a ri, Yawe Muṋe washu, ndi a u humbela, ita uri muḓinḓa uḽa wa Mudzimu we wa mu ruma a vhuye kha riṋe, a ri funze kualusele kwa uyo mutukana ane a ḓo bebwa. A ri funze kualusele kwa uyo mutukana ane a ḓo bebwa. Vhone vha khou ṱoḓa ṅwana, kualusele kwa uyo ṅwana vha khou ḓivha na. Vha ri ha then nṋe a hu tou vha na problem lini, a hu tou vha na problem. Then ha mukegulu vha ḓo ḓi mbudza na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha songo tshidziwa mukegulu na. Ṅwana u bva ha Yehova vhone, u bva ha Yehova. Kualusele kwa ṅwana na kone ku bva ha Yehova. Kualusele kwa ṅwana, nḓivho ya kualusele kwa ṅwana i bva Yehova. Ndi ngazwo Manua o swika hune a gwadama a rabela, amba na Murena uri hola munna iwe wa muruma a ḓa. Ri a dovhe a vhuya, ri a dovhe a vhuya, hoyo muḓinḓa wau kha dovhe a vhuye a ri funze kualusele kwa uyo mutukana ane a ḓo bebiwa. Tshiṅwe tshine ra nga tshi sedza hafhanoni ndi tsha uri havha vhathu a vha khou nyadza zwe houḽa munna zwi amba. Ṋamusi vhone vha to vhudziwa vhone uri ḓembe heḽi ḽi ḓo itea, vhone vha nyadza vha ri ha a zwi nga ḓo itea hezwi zwithu, vha nyadza vha dzhiela fhasi vha ha a zwi nga ḓo vhuya zwa vuwa zwo itea hezwinoni zwithu. Ndi tama u vha vhudza zwa uri ri songo nyadza maamba Yehova nga kha vhaḓinḓa vhawe, ri songo nyadza maamba Yehova nga kha vhaḓinḓa vhawe. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Arali muḓinḓa wa Mudzimu o declare phaṱhutshedzo kha vhutshilo havho vhone, ndi vhuḓifhinduleli havho vhone uri vha gwadame vha rabele uri izwo zwithu vhone vha kone u zwi swikelela, vha kone u zwi ṱanganedza. Izwo zwithu vhone vha kone u zwi swikelela, vha kone u zwi fara, ngauri tshiṅwe na tshiṅwe tshi bvaho wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi ṱoḓa nḓivho ya khotsi ashu i bvaho khotsi ashu wa ṱaḓulu, ine nṋe na vhone ri tea u vha nayo u itela zwo ri kone u manedzha phaṱhutshedzo heyo, u itela zwo ri kone u fara hezwo zwe Mudzimu vha ri fhulufhedzisa zwo ri zwi ḓo ḓa. A ri gudi nḓivho musi zwo no swika, ri guda nḓivho musi zwi sathu ḓa. Vheiwe vhaswa, ri guda nḓivho ya uri muṱa u vha nga nḓila ḓe zwino, not ro no vha muṱani lini. Ri guda uri munna u fariwa nga nḓila ḓe zwino, not ro no vha muṱani lini. Ri guda uri mufumakadzi u fariwa nga nḓila ḓe zwino, not ro no vha muṱani lini. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo, ndi mafhungo a ndeme vhukuma ane nṋe na vhone ri khou tea u dzhiela nṱha nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ndi mafhungo a ndeme vhukuma hayo, lune ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ipfi ḽa Mudzimu hafhanoni zwine nṋe na vhone ra guda ndi vhuḓifhinduleli ha vhabebi musi vho lindela, ndi vhuḓifhinduleli ha vhabebi musi vho lindela ṅwana u vha na pfunzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na maalusele a ṅwana we vha mu lindela kana we a bebiwa. Ndi vhuḓifhinduleli zwe ra guda zwone hafhanoni, ndi vhuḓifhinduleli ha vhabebi musi vho lindela ṅwana u vha na pfunzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na maalusele a ṅwana we vha mu lindela kana we a bebiwa. Ndi vhuḓifhinduleli havho vhabebi. Zwi amba zwori ri khou tea u vha na vhuḓifhinduleli sa vhabebi uri ri vhe na nḓivho, ri vhe na pfunzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na mini, malugana na maalusele a ṅwana hoyo ṅwana we ra mu lindela. And then ndi vhuḓifhinduleli hashu riṋe sa vhabebi uri then at least ri vhe na nḓivho yo maalusele a ṅwana hoyo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo zwithu. Ri nga vhala ri tshi bvela phanḓa. Mudzimu a ita zwe Manua a mu humbela. Ri humbule zwori Manua o humbela zwa uri kha vha rume muḓinḓa wavho 40 a dovhe a vhuye a ri funze uri ṅwana yo ri ḓo to mu aluse hani. Mudzimu a ita zwe Manua a mu humbela. Muruṅwa wawe a dovha a vhuyelela kha uyo musadzi, a wana o dzula masimuni. Munna wawe Manua a si nae. Hoyo mufumakadzi o vho dzula masimuni, munna wawe Manua o vha siho hangei masimuni. Hezwi ho muruṅwa wa Mudzimu a tshi bvelela, uyo musadzi a mbo ḓi gidima a yo vhudza munna wawe a ri, munna uḽa we a ḓisumbedza nṋe ḽiḽa ḓuvha u fhano. Mufumakadzi o ri u vhona hoyo munna o vhuya habe, u ya nga ha thabelo ya munna wawe, a gidima a yo vhidza munna wawe. Munna ye a takuwa a tevhela musadzi wawe a ya ha uyo munna A vhudzisa a ri, ndi hezwi munna Manuai a tevhela mufumakadzi wawe masimuni, vha swika vha ḓiwana houḽa munna hanefhaḽa. Ndi hezwi hai Manua a tshi vhudzisa uḽa munna a ri, ndi vhone vhe vha amba na mufumakadzi wanga? U khou nyanga u ḓivha zwino zwori ndi ene na houḽa munna we a ḓivhonadza kha mufumakadzi wawe, a amba zwa uri hoyo mufumakadzi u ḓo vha muthu wa thovhela, a beba ṅwana wa mutukana naho a muumba. Zwino ho wa munna u khou vhudzisa houḽa munna ngori ri humbula zwori o vha a siho tshiḽa tshifhinga, ndi ngazwo rabela hafho uri a dovhe a vhuye. Uyo munna a fhindula a ri, ndi nṋe. Ndi hezwi a uḽa munna a tshi fhindula a ri, ndi nṋe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tori mini? Uyo munna, uyo munna, uyo munna. Okay, izwo zwine nṋe na vhone ra zwi wana ndi zwifhio? Ndi zwori muruṅwa wa Mudzimu a nga kha ḓi ḓa nga tshivhumbeo tsha munna. Munna ndi muthu ane ra khou tshila naye fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, mara muruṅwa vhurumiwa ḽiṱaḓulu hu a ḓa kha tshivhumbeo tsha mini? Tsha munna. Okay, ndi hone Manua a tshi vhudzisa a ri, hu tshi khunyelela zwe wa amba, uyo mutukana o fanela u itani? O fanela u tshila hani? Ndi Manua u khou vhudzisa, ndi mbudziso ye Manua a vhudzisa houḽa munna. Hu tshi khunyelela zwe wa amba, zwi amba zwori izwo zwe wa amba zwi tshi khunyelela, uyo mutukana u fanela u itani? Ndi zwifhio zwine uyo mutukana a khou tea u ita zwone? Ndi zwifhio zwine uyo mutukana a khou tea u shuma zwone? O fanela u tshila hani? Vhutshilo ha uyo mutukana ndi vhufhio? Okay, zwino nṋe na vhone zwine ra guda zwine hafha ndi zwifhio? Ndi vhuḓifhinduleli ha vhabebi uri ṅwana kana vhana vhane vha khou vha beba vha ḓivhe uri vha tea u tshila hani. Ndi vhuḓifhinduleli ha vhabebi, ha khotsi na mme, uri ṅwana kana vhana vhane vha khou vha beba vha ḓivhe uri vha tea u tshila hani. Zwi amba zwori nga nḓila ine Mudzimu vha i takalela. Ndi vhuḓifhinduleli hanga nṋe mubebi, nṋe khotsi na mufumakadzi wanga, uri vhana vhane ra khou vha beba vha tshile nga nḓila ine Mudzimu vha i takalela kana vha ṱoḓa yone, uri vhana vhane ra khou vha beba fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha vha tshile nga nḓila heyo. Riṋe sa vhabebi ri na vhuḓifhinduleli vhuhulwanesa nga maanḓesa badi uri havha vhana vha tshile nga nḓila nkene, nḓila ine vhana vha tea u tshila ngayo na zwine vha tea u tshila zwone ndi zwine wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho zwi dzumbulula kha ipfi ḽavho. Nḓila ine vhana vhane nṋe na vhone ra vha beba vha tea u tshila ngayo ndi ine ipfi ḽa Mudzimu ḽi dzumbulula uri vhana ri tea u vha alusela kha Murena. Vhana vhane Mudzimu ro vha ṋekedza vhone ri tea u vha alusela kha Murena. Zwino ndi ngazwo hafhanoni ndi tshi khou sumbedzisa hafhano zwiri kha paragrafu ino ri zwine ra guda zwone ndi zwa uri ndi vhuḓifhinduleli ha vhabebi uri ṅwana kana vhana vhane vha khou vha beba vha ḓivhe uri vha tea u tshila hani. Zwi amba uri nga nḓila ine Mudzimu vha tea u tshila nga nḓila ine Mudzimu vha i takalela. Tshiṅwe habe, vha shume mushumo we vha bebelwa wone, uri vhana vha shume mushumo we vha bebelwa wone. Zwi amba zwa uri ndi vhuḓifhinduleli hanga nṋe na mufumakadzi wanga sa vhabebi vha vhana kana sa vhabebi vha ṅwana, uri ṅwana ane ra khou mu beba uyu ṅwana nḓivho ri nayo, u tea u aluwa, u tea u tshila nga nḓila ine Mudzimu vha funa ngayo. Ri tea u mu kumedzela kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri mu vhalele ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. U tea u ya kerekeni, a huna daula afho, a huna u tshuza afho. Ṅwana u tea u ya kerekeni, u tea u funziwa, u tea u contributor kerekeni kha mishumo ya kerekeni. Ṅwana u tea u vhonala kerekeni. Ndi vhuḓifhinduleli hashu. Mudzimu hafhanoni he ra vhala hone ri khou dzumbulula na zwiṅwe zwa uri vha shume mushumo we vha bebelwa wone. Hoyo mushumo ṅwana a tshi ḓa fhanoni shangoni, ndi vhuḓifhinduleli ha vhabebi uri vha ḓivhe zwa uri uyo ṅwana mushumo ane a khou tea u shuma wone ndi ufhio. Ri wana vhana vha sa ḓivhi mushumo we vha ḓela wone fhano shangoni. Nṋe na vhone ra lavhelela uri vhana vha khou tea u rabela uri Mudzimu vha dzumbululele uri vha ḓo shuma mushumo ḓe. Ndi zwone vhana vha tea u rabela u confirma zwe nṋe sa khotsi na mme ya ṅwana ra zwi ḓivha malugana na ṅwana honoyo zwo ri ndi mushumo ḓe une ṅwana hoyo a khou tea u shuma wone. Ṅwana a tshi ḓa even na musi a sathu u ḓa, ndi tea u vha ndo tumbula zwori ṅwana ano khou ḓa ndi ṅwana wa mbeu ḓe, mushumo ane a khou shuma wone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ndi ufhio. Ndi tea u vha ndo zwi tumbula hezwo zwithu, ndi tea u vha ndi tshi zwi ḓivha, ndi tea u vha ndi na nḓivho nazwo. Zwino ifine ndo mu isa tshikoloni zwori ndi mu isa kha tshikolo tshifhio, zwi vha zwo leluwa nga maanḓesa badi. Hezwo zwithu zwi vha zwi zwithu zwine zwo leluwa nga nḓila khulwanesa vhukuma, thi sokou mu isa kha tshikolo tshiṅwevho. Ndi zwine ra vha ri tshi khou guda hafha. Zwino ndi ngazwo vheiwe vhane na khou ṱoḓa u thoma muṱa, ni tea u vha na nḓivho uri ṅwana ane na khou mu beba ndi ṅwana ḓe, ndi ṅwana wa mbeu ifhio, ndi ṅwana ane u khou shuma mushumo ḓe fhano shangoni, ndi ufhio mushumo we Mudzimu vha mu ḓisela wone. U khou vha dokotela na, u khou vha ḽoyara na, u khou yo vha mini, u khou yo vha mudededzi na. Ndi vhuḓifhinduleli hashu sa vhabebi. Ndi zwone na ṅwana ene muṋe u ḓo ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri a wanuluse uri zwa vhukuma kuma zwine ndo ḓela zwone fhano shangoni ndi zwone na izwi zwine vhabebi vha khou mbudza zwone. Vhunzhi ha vhabebi hafho ra thoma uri ri vhudzise uri vhone ṅwana wavho vha tshi mubeba o ḓelani fhano shangoni, ndi zwifhio zwine a khou tea u zwi bveledza fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha hoyu ṅwana wavho. Ṅwana wavho o ḓa fhano shangoni o ḓela zwifhio, ndi zwifhio zwine a khou tea u zwi bveledza fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A ri zwi ḓivhi, a ri ḓivhi na next. Zwe ndi ngazwo ra sedza even tshiṅwe tshifhinga na kha vhathu vha songo tshidziwaho, ri wana havho vhathu vha tshi kona u ḓivha zwori ho ṅwana o ḓela mini, vha mu traina ṅwana, vha mu traina zwine vha khou mu traina zwone ṅwana a tshi kha ḓivha muṱuku, vha mu traina a tshi kha ḓivha muṱuku, aluwa a tshi ḓivha zwone. Na musi vha tshi mu isa tshikoloni, vha mu isa tshikoloni hune vha vha tshi khou ḓivha zwori u khou funziwa zwine zwo vha zwi khou tou ṋanisa nḓivho kha zwe a ḓela zwone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwi vha zwo lelutshela ṅwana nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ṋamusi shango ḽo vhilingana, ṋamusi wa tswiwa dzi tshelede muvhusoni na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngani? Nga nṱhani ha zwori vhathu vha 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 tshi khou shuma mishumo ineyi a vho ngo ḓela yone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauralo a vha ḓifhelwi nga mushumo une vha khou shuma wone, na masheleni ha koni u dzhena nga nḓila ine vha pfha vha tshi fushea ngayo. Ngani? Ngauri vho sokou vho gudela mushumo u tou itela uri vha tou wana mushumo fhedzi, zwe vha gudela zwone tou itela uri vha wane mushumo. Vhaṅwe na mishumo a vha i wani. Ngani? A si zwone zwe vha gudela zwone hezwo zwithu. Zwe wa gudela zwone tshikoloni, naho mushumo u sa u wani, u ḓo kona u shuma zwine wo gudela zwone naho mushumo u sa u wani. Ngani? Nga nṱhani ha zwori zwi nga ngomu hau, zwi malofhani hau, zwi muyani wau, zwi mbiluni yau. Wo ḓela zwone fhano shangoni, a huna zwiṅwe zwine wa nga shuma zwone nga nnḓa ha zwenezwo. Hezwo u zwi pfesesa khwine, ngauri ndi zwe wa ḓela zwone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhabebi, ndi vhuḓifhinduleli ha vhabebi uri ṅwana kana vhana vha vhe kana vhana vhane vha khou vha beba vha ḓivhe uri vha tea u tshila hani fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwine zwa ri ndi nga nḓila ine Mudzimu kana ndi zwine nda ri ndi nga nḓila ine Mudzimu vha i takalela. Vha dovhe vha shume mushumo vha shume mushumo we vha bebelwa wone. Musi Mudzimu vha tshi vha ḓisa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha tea u shuma mushumo wonoyo. Zwino ndi ngazwo ndo vha vhudza hafhanoni zwori vhana uri vha shume mushumo we Mudzimu a vha ḓisela wone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, nṋe na vhone ri tea u alusa avho vhana nga nḓila ḓe. Ndi zwone vha tea uri ṅwana u tea u tshila hani, nṋe ndi tea u zwi ḓivha uri hoyu ṅwana u tea u tshila hani. Ndi zwone ṅwana u tea u tshila a tshi tevhedza zwine Mudzimu a zwi takalela, ni ṅwana muṅwe na muṅwe, zwi general nga maanḓesa badi hezwo. Mara hu na zwiṅwe zwa unique, very unique, zwine Mudzimu vha vho ndzumbululela uri hoyu ṅwana i ndi zwifhio zwine zwa tea u itiwa khae, very very unique, zwine a zwi nga ḓo fana na zwa muṅwe ṅwana lini. Hu na zwa general, ndi zwa uri ndi tea u mu alusela nga kha nḓila ine Mudzimu i vha funa yone, kha nḓila ine Mudzimu vha i takalela. Ndi zwi general hezwo zwithu. Mara hu na zwine zwa vha specific kha muthu muṅwe na muṅwe na kha vhatendi vhoṱhe. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone ri tshi tea u vha na nḓivho, ri tshi tea u vha vhathu vha aluwaho kha Mudzimu before even ri sathu no vhuya ra vuwa ro ita ṅwana. Ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma ri vhe vha aluwaho Murenani even before ri sathu no vhuya ra swikelela u ita ṅwana. Kha ri vhe vhathu vha aluwaho Murenani even before ri sathu no vhuya ra swika hune even no malana ra malana. Mara arali zwa itea ra malana ro malana, kha ri vhe na nḓivho na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri songo gidimela u ita ṅwana. Arali ro no ḓi ita vhana, kha ri lwise nga nḓila dzoṱhe uri vhana vhashu ri vha funze ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhana vhashu vha dzhene kereke, vha vhe active kerekeni nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hezwo zwithu. Ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hezwo zwithu. Okay, kha ri vhale ri tshi isa phanḓa. Muruṅwa wa Muṋe washu a fhindula a ri, musadzi wau a vhone uri zwoṱhe zwe nda u laya zwi itwe. Musadzi wau a vhone uri zwoṱhe zwe nda u laya zwi itwe. Ndi nnyi ane a khou tea u vhona zwori zwoṱhe zwe zwa laiwa, zwe Mudzimu vha zwi amba kha ipfi ḽavho zwi itiwe? Ndi mufumakadzi. Okay. A songo ḽa na tshithihi tshine tsha bva kha munḓirivhe. Munḓirivhe, ri a u ḓivha munḓirivhe theri. Munḓirivhe ndi une wa ita waini, u ita waini, u ita dzhusi. A songo nwa waini kana halwa kana a ḽa zwiḽiwa zwo iledzwaho. A ite zwoṱhe zwe nda mulaya. A ite zwoṱhe zwe nda mulaya. Mufumakadzi u tea u ita zwoṱhe zwe nda mulaya. Vhone vha zwi ita na hai, a nṋe ṅwana o thusiwa. Hai, mufumakadzi a ite zwoṱhe zwe nda mulaya. Ndi zwifhio zwine ra guda hafha? Vhana ri tea u vha alusa nga u tevhedza zwoṱhe zwe Mudzimu vha ri laya, ndi hone vha tshi ḓo vha vhana. Zwe ra guda zwone hafhanoni ndi zwa uri vhana ri tea u vha alusa nga u tevhedza zwoṱhe zwe Mudzimu vha ri laya, ndi hone vha tshi ḓo vha vhana. Ra compromise ri si tevhedze nga nṱhani ha zwa uri ipfi ḽa Mudzimu hafhanoni ḽi ri mini? A ite zwoṱhe zwe nda mulaya. A ite zwoṱhe zwe nda mulaya. A si ita tshithihi nda mo ḓira wa zwo lungwa. A si ita tshithihi nda mo ḓira wa zwi right zwo fhela. A si ita tshithihi nda mo ḓira wa zwo luga zwo guma hanefha. Hai. A si ita tshithihi nda mo ḓira wa zwo luga. A ite zwoṱhe zwe nda mulaya. A khou pfala mafhungo a thiri. Ṅwana hoyo u khou tea u ita zwithu zwoṱhe zwe nṋe nda mulaya. Hoyo ṅwana u tea u ita zwithu zwoṱhe zwe nda mulaya. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Sorry, nda tshi khou lingedza u ita zwiṅwe hafha, then dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. A ite zwoṱhe zwe nda mulaya. Okay. Then kha ri fhire kha itsho tshipiḓa. Manua a vhudza muruṅwa wa Muṋe washu a ri, vha songo ṱuwa zwino, nga vha dzule ri range u vha ṱhavhela mbudzana. Vha songo ṱuwa zwino, nga vha dzule ri range u vha ṱhavhela mbudzana. Ndi zwine ndo vha funza ngei murahu ri tshi khou sedza kha vhutshilo ha Abrahamu, ndo vha funza ngei murahu ri tshi khou sedza kha vhutshilo ha Vholoto, and then zwa uri kha ri vhe vhathu vha ṱhogomelaho vhaeni, sa zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa zwi amba kha bugu ya Vhaheberu ndima ndi ya 13, ndima na ṱhukhu ndi ya 2, zwa uri ni si hango ṱanganedza vhaeni, ngauri hune vhe vharalo vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwi ḓivhi. Kha ṱhaluso ntswa ya swika hune ya sumbedzisa nga urali ni takalele vhaeni. Hafhu hu na vhaṅwe vhe vha ri uralo vha ṱanganedza vharuṅwa vha sa zwi ḓivhi. Ri tea u takalela vhaeni ngauri ndi phaṱhutshedzo dzashu, ri vha ri sa zwi ḓivhi zwa uri ndi vhurumiwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu na nga nnḓa izwo na musi vha si vhurumiwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhaeni nṋe na vhone ri tea u vha ṱhogomela, ri vha fare nga nḓila yo teaho. Ndi ngazwo hafhanoni Manua o vhudza muruṅwa wa Muṋe washu a ri vha humbule zwi hafho tshipfi muruṅwa wa Muṋe washu zwi khou tou ṱalutshedziwa hezwinoni zwithu. U ya nga Manua ndi muḓinḓa wa Mudzimu, u ya nga Manua ndi muṅwe wa vhaporofita vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho ḓaho uri vhudzai ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwine Mudzimu vha khou tama, and then u zwi bveledza kha matshilo ashu kana tshililo tshashu tshi khou fhinduliwa nga kha havhanoni munna. And then ndi u ya nga wa Manua hafho. Then Manua vhudza muruṅwa wa Muṋe washu a ri vha songo ṱuwa zwino, nga vha dzule ri range u vha ṱhavhela mbudzana. Kha vha ḓo pfa vha khou ṱhavhelwa khuli, vha khou ṱhavhelwa mbudzi, mbudzi dzi a ḓura vhone. Ano maḓuvha mbudzi dzi ita 1000. Zwino arali muyeni o ḓa, o tou ḓa u tou ḓisa mulaedza fhedzi, and then kha vha vhone zwi ri hu khou itiwa mini, u khou tea u ṱhavheliwa, u tea u ṱanganedziwa muṱani, u tea u ṱhavheliwa hu ḽiwe, a takale vhukuma, a ṱuwe o fura, a ṱuwe o lingana, zwithu zwi nga nḓila yo teaho. So ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hezwo hayo. Kha ri tshile vhutshilo ha u ṱhogomela na u tonda vhaeni, na vha ri ḓiselaho mafhungo maḓifha. Kha ri tshile vhutshilo ha u ṱhogomela na u tonda vhaeni na vha ri ḓiselaho mafhungo maḓifha, ngauri ri humbule zwo uri zwoṱhe zwine vha khou zwi ita hezwinoni vha khou zwi ita nga u tonda vhaeni. A vha zwi ḓivhi zwo uri ndi muruṅwa wa Mudzimu, a vha zwi ḓivhi zwo uri ndi Mudzimu lini, mara kutshilele kwavho kwa u tonda vhaeni, kwa u funa vhathu, even na vhaḓinḓa vha Mudzimu vha ṱhogomela vhaḓinḓa vha Mudzimu nga nḓila khulwanesa vhukuma. Hezwo zwithu zwi vha ita uri zwa vhukuma kuma phaṱhutshedzo dzi si vha fhire, vha vhone zwithu zwine wa ṱaḓulu ṱaḓulu a ṱoḓa vha tshi zwi vhona kana vha tshi zwi bveledza. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Vhunzhi ha vhathu ri a xelelwa nga nṱhani ha zwa uri tshiṅwe tshifhinga ri vha na competition na vhaḓinḓa vha Mudzimu, ra vha na competition even na vhomme tshivhidzoni na mini zwoṱhe, ngo tou havhaḽani nṋe ndi nga si vha itele hezwi, havhaḽani mini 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 ndi nga si vha itele hezwinoni na mini zwoṱhe, ngo tou ralo. Hu na zwivhuya zwine vha khou zwi ḓisa kha vhutshilo havho, hu na zwinzhi zwine vha khou zwi ḓisa kha vhutshilo havho. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. A zwi na ndavha zwa uri vha tshivhidzoni tshifhio vha khou thetshelesa honono mulaedza, hu nga vha kha Facebook, hu nga vha kha YouTube, kha musi ro no vala na mini zwoṱhe, ngo tou ralo. Ndi tama u vha vhudza kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri kha vhe vhathu vha tondaho vhaeni, vha takalele vhaeni, even na vhaḓinḓa vha Mudzimu kha vha fare nga nḓila yavhuḓi, kha vha tonde vhaḓinḓa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi a vha vhudza vhone zwithu zwoṱhe zwi ḓo tshimbila, and then Mudzimu vha tonda nga nḓila khulwanesa vhukuma. Vha ḓivha nnyi zwa uri nga ḓuvha ḽeneḽo Mudzimu vho nanga muḓinḓa wavho uri a vhe muruṅwa. Muḓinḓa wa Mudzimu wo dzula muruṅwa kha vhone, vha balelwa u ṱanganedza muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo havho. Ndi a vha vhudza even na muruṅwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a nga ḓo vhuya vhonala kha vhutshilo havho, ngauri arali vha tshi balelwa tshifhe ane Mudzimu vho mutai kha vhutshilo havho a vha ḓisele mafhungo maḓifha na mini zwoṱhe, ngo tou ralo, vha balelwa muṱanganedza, vha balelwa and then u vha vho vhona zwiṅwe zwivhuyavho zwavhuḓi vho na mini zwoṱhe, ngo tou ralo, hune vha zwi bveledzavho khae kha vhutshilo hawe, muṱani wawe na mini zwoṱhe, ngo tou ralo. Vha humbula zwa uri vha nga kona u bveledza vha ṱhavhela muyeni ane na muḓivha vha muḓivhi, a zwi ngo tea no tea na luthihi. Muḓinḓa wa Mudzimu ha to tea u ṱoḓa muḓini wavho vhone, muḓinḓa wa Mudzimu ha to tea u ṱoḓa hune vhone vha dzula hone uri vhone vha bveledze zwivhuya na mini zwoṱhe, ngo tou ralo. A zwo ngo ralo. And then vha ḓivha hune muḓinḓa wa Mudzimu a dzula hone. A zwi na ndavha zwori vha nga vha muraḓo wa tshivhidzo tshifhio lini, vhone vhutshiloni havho vhone uri zwithu zwi tshimbile na mini zwoṱhe, ngo tou ralo. A si mafhungo a u ambela muḓinḓa wa Mudzimu, a si mafhungo o ḓi ambela, a si mafhungo a mini na mini zwoṱhe, ngo tou ralo. Tea u funza ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽo tou ralo. Ndi zwine ra tea u zwi bveledza hezwo. And then ndi ngazwo na nṋe tshifhingani tshangai muḓinḓa wa Mudzimu ndi muḓinḓa wa Mudzimu, a si muḓinḓa wa Mudzimu, a zwiho kha nṋe hezwo. Ndi muḓinḓa wa Mudzimu, tenda nṋe a tshi khou mpfunza ipfi mafhungo maḓifha, a tshi khou mpfunza iwangeli na mini zwoṱhe, ngo tou ndi tshi bveledza zwoṱhe, ri tshi ita zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe, ngo tou ralo sa muṱa ri tshi dzula fhasi ra langana na vhomme ra bveledza zwivhuya kha vhaḓinḓa wa Mudzimu. Zwine even tshiṅwe tshifhinga no ḓivhea tshivhidzoni zwi si ḓivhee no ḓivhea lini, ha vha na mishumo mihulwanesa nga maanḓesa badi ine ra vha ri tshi khou i bveledza kha vhaḓinḓa vha Mudzimu. Zwino ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga nṱhani ha zwi ri khou sokou funza zwithu zwine ra vhona uri a ri ngo zwi tshila kana a ri khou zwi tshila lini. Ri khou funza zwithu zwine ro zwi tshila, ngei murahu, and then ri sathu swika hune ra tou vha full time kha ministry nga nḓila heinoni. And then zwino ndi ngazwo ri na maanḓa na nungo dzo kona u amba haya mafhungo na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Then ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Kha ri tshile vhutshilo ha u ṱhogomela na u tonda vhaeni na vha ri ḓiselaho mafhungo maḓifha kana vha ri dededzaho iwangeli. And then zwi amba zwori na vhokhotsi ashu murenani hanefho hune ra vha ri tshi khou dzhena hone, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Then ri nga bvela phanḓa. Muruṅwa wa Muṋe washu a fhindula a ri, naho na mpfareledza a thi nga ḽi zwiḽiwa zwaṋu, hone arali na ita tshiṱhavhelo tshi fhiswaho tshi ṋekedzeni Yehova. Hoḽa munna ndi izwi a tshi swika hone a fhindula amba zwori mini, naho na mpfareledza nṋe a thi nga ḽi zwiḽiwa zwaṋu, hone arali ni tshi ita tshiṱhavhelo tshi fhiswaho tshi ṋekedzeni Yehova. Arali vho vhaṅwe vha ḓira a kubudzana kwashu ko ponya, hai then a huna thaidzo. Zwino sa zwino vha sa ḓo ḽa zwiḽiwa zwashu, kha vha ri si ḓidine ngo ṱwa ri tshi khou luza vhone. Hei zwithu zwi khou ḓura ano maḓuvha, ri litshe maphongo i tshile. And then nahone ro ḓivhudza zwori ri khou ḓo i ṱhavha nga khushumusi, zwo luga, then a ri tsha ḓo i ṱhavha lini. And then vhunga vha tshi khou ri auwa, then ri songo tsha ḓidina na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Hai a vha ngo ralo lini Manuwa na mufumakadzi wawe. Manuwa na mufumakadzi wavho vha ngo swika hune vha dzhia decision heyo. Manuwa na mufumakadzi wavho then vho swika hune vha bvela phanḓa na u ṱhavha mbudzana heiḽani, vha ita tshiṱhavhelo sa zwe muruṅwa wa Mudzimu a vha eletshedza zwone kana muḓinḓa wa Mudzimu a vha eletshedza zwone. Zwino vhone ndi zwifhio zwine vhone vha zwi bveledza, ndi zwifhio zwine vhone vha zwi bveledza. Manuwa ho ngo zwi ḓivha uri ndi muruṅwa wa Muṋe washu. Manuwa a vhudzisa a ri, vhone vha pfi nnyi? Ri itela u vha livhuwa musi zwe vha amba zwi tshi khunyelela. Vhone vha pfi nnyi? Ri itela u vha livhuwa musi zwe vha amba zwi tshi khunyelela. Ri tea u ḓivha dzina ḽavho, ngori matshelo ri ḓo vha ṱoḓa musi ḽi ḓembe ḽine vha khou ḽi amba kana tshiprofito tshine vha khou tshi amba tsho no khunyelela, ri ḓo vha ṱoḓa ri tshi khou ṱoḓa u vha livhuwa. Ndi vho tshilaho tshifhingani tsha kale hafha. Ri guda mini afha he ra vhala hone? U tshila vhutshilo ha fhulufhedzea na u ofha Yehova zwi ita uri u ṱanganedze mulaedza sa u bvaho ha Mudzimu musi wo ḓiswa nga muthu. U tshila vhutshilo ha u fhulufhedzea na u ofha Yehova zwi ita uri u ṱanganedze mulaedza sa u bvaho ha Mudzimu musi naho wo ḓiswa nga muthu. Ngauri u ya nga ha Manuwa na mufumakadzi wawe, hoyu ndi muthu ane a khou tshila fhano shangoni, a si muruṅwa wa Mudzimu lini. U ya nga ha mufumakadzi u tonga muruṅwa wa Mudzimu, ndi muḓinḓa wa Mudzimu hononi, mara u tonga muruṅwa wa Mudzimu. And then ndi nga nḓila ine vha musedza ngayo havhanoni vhathu, and vha vha tshi khou ḓivha mini a muthu ane a khou tshila fhano shangoni. Na musi zwo ralo vha ṱanganedza mulaedza wawe wa hononi munna. Vhone mulaedza une nda khou funza vha u ṱanganedza na vhone, arali ndi tshi vha kaidza ndi tshi vha sumbedza nḓila vha zwi ṱanganedza na nga mbilu yavho yoṱhe, na vho vhofholowa na sa mulaedza u bvaho ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vhone arali hu na muṅwe muthu ane a vha kaidza ane vha sumbedza nḓila vha zwi ṱanganedza na sa muruṅwa a bvaho ha khotsi kana sa mulaedza u bvaho ha khotsi kana sa khotsi vhane vha khou amba nga kha uyo muthu. Ndi thoma vha vhudza vhone kutshilele kwashu kha kushanduke, kha kushanduke. U tshila vhutshilo ha u fhulufhedzea na u ofha Yehova zwi ita uri u ṱanganedze mulaedza sa u bvaho ha Mudzimu. Musi wo ḓiswa nga muthu, vhone ro no ḓi vhuya ra ḓivha na vhuṱanzi hafhanoni na vhomme, and then ri nga vha khamusi ri sathu zwi amba, mara vhunzhi ha vhathu ndi tonga ro no ḓi vha vhudza vha zwi ḓivha. Ro no ḓi vhuya ra ḓiri kha vhaṅwe mufumakadzi, Mudzimu vha ri vhudza zwa uri kha ri vha vhudze uri vha ḓo vha muthu wa thovhele, vha ḓo beba ṅwana wa mumini na mini zwoṱhe nga u ralo. And then havho muthu vha sathu vha muthu wa thovhele lini, vho maliwa vha sathu vha muthu wa thovhele. Ndi hezwi hai ri tshiya kha vho muthu ri swika ra vha ṱalutshedza, ra vha vhudza na munna wavho. O ḓi to fhindula, ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa Mudzimu. Wa mufumakadzi ha ngo vhuya zwi tenda no zwi tenda hezwi zwithu, ha ngo zwi tenda, a si zwi tende no zwi tenda na luthihi. Nangoho havhaḽa muthu wa vha muthu wa thovhele, ndi khou vha vhudza ṋamusi mafhungo hanoni, havhaḽa muthu wa vha muthu wa thovhele nangoho vha beba, and then vha tshi beba vha to beba ṅwana onouḽa wa mutukana. And even na musi ho ṅwana a sathu bebiwa, riṋe Mudzimu vho ḓa vha ri dalela uri houḽa ṅwana o bebiwa houḽa ṅwana. And then ra zwi ḓivha hezwinoni zwithu, nṋe vha si ri vhudze no ri vhudza lini zwori ṅwana hoyo zwori vho vhofholowa vho beba. Riṋe Mudzimu vha ri vhudza, vha ri dalela, vha ri vhudza zwori then uḽa mufumakadzi o beba, houḽa ṅwana o bebiwa, ṅwana wa mutukana na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi hezwi hai ḽiṅwe ḽa maḓuvha then nṋe ri si vhudziwe na luthihi, ha vhudziwa vhaṅwe na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ḓivhadziwa uri ha o bebiwa hu na ṅwana wa vha na ṅwana wa mini na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then ndi hezwi hai ḽiṅwe ḽa maḓuvha vha tshi vha na nyambedzano na vhomme, vho founela vhomme, then vha tshi vha na nyambedzano na vhomme vha ri ha then nṋe ro zwi ḓivha na musi vha songo ri vhudza hetshiḽa tshifhinga ho no fhela, u tonga ho no ḓi fhela na ṅwedzi kana miṅwedzi arali ndi sa khou khakha, nṋe ro zwi ḓivha. Then hoyo ṅwana ḓuvha ḽe a bebiwa hoyo ṅwana, nga nṱhani ha zwori Mudzimu o ri dzumbululela hezwo zwithu. Ndi hezwi vhomme vha tshi amba hai then ndo no zwi ḓivha, then Mudzimu vho ri vhudza zwori awa then vhone vho vhofholowa, ndi vhofholowa nga ṅwana onouḽa then wa mutukana sa zwi ri ambisa zwone. And then ho mufumakadzi vho to fhindula straight, vha fhindula straight vha amba uri a si zwone hezwo zwithu, vhone vho to vhudziwa hezwi zwithu. And then vhomme vha mbo ḓi ḓifhumulela, and then a vho ngo tsha dovha vha fhindula lini. And then ya ndi hayo mafhungo. Ndi nga nḓila ineyi tshiṅwe tshifhinga vhathu vha vha na muya muṅwevho une vha si tende zwine Mudzimu vha vha tshi khou amba nga kha vhathu. Not uri a vha khou ṱoḓa ḓembe heḽo, vha tshi khou ḽi ṱoḓa ḓembe heḽo, mara nga nṱhani ha zwa uri hezwi zwithu zwi khou ḓa nga muthu mukene, vha hanedzana nazwo, vha ima vha si tende. Zwine vha tenda zwone ndi zwa uri a vho tou pfa na mini zwoṱhe ngo to ralo, nga maanḓa zwi tshi ḓa kha zwa uri vho beba vho vhofholowa nga ṅwana wa mumini, vha si tende no tenda hezwo zwithu, vha ri a no tou pfa no tou vhudziwa, a si zwone no vha zwone hezwo zwithu. Zwo ndi ngazwo riṋe ro ralisa vhaḓinḓa wa Mudzimu a ri ḓilweli lini, and a ri nyagi tshiṅwe tshifhinga no amba, ri ṱoḓi no amba, ri a ḓifhumulela na musi arali Mudzimu vho amba u tshi ḓivha zwori muthu uyu nga nḓila ḓe na mini zwoṱhe ngo to ralo, ḓifhumulela tshiṅwe tshifhinga no amba u si ambe, ngauri zwi vha zwi khou bva kha uri muthu nga nḓila ḓe. Ndi musi Mudzimu vhone vhaṋe vha tshi vho to nakudza hezwo, vha tshi vho to ḓisa muhwalo muhulwanesa vhukuma kha riṋe uri ri khou tea zwori ri zwi ambe, naho a tshi khou hanedzana nazwo. So ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma nga maanḓesa badi hayo. Zwino ndi zwiṅwevho zwe ra ḓo ri ri tshi khou tshila vho ra ṱangana nazwo, fhedzi hai zwe ra guda tshe ra guda sa tshivhidzo kha phasedzhi heino ndi zwa uri u tshila vhutshilo ha u fhulufhedzea na u ofha Yehova zwi ita uri u ṱanganedze mulaedza sa u bva hoi ha Mudzimu musi wo ḓiswa nga muthu. Na musi wo ḓiswa nga muthu, zwi sedze uri muthu nga nḓila ḓe, u vha nga nḓila ḓe ndi khou amba zwori zwi sedze uri muthu ndi a munyalana, ngauri hu na vhane vha nyala muthu vha to muvhenga, vha ri a ndi khou ṱoḓa no ḓo ḓisa u mulaedza a vhe muḓinḓa wa Mudzimu ufhio. Mudzimu ndi vhone vhaṋe vhane vha nanga hezwo, and Mudzimu vha nga ḓi nanga kanzhi vha nanga anei even even a si vhe hoyo ane iwe wa vha u tshi khou ṱoḓa ene lini. Mudzimu vha nanga ane wa vha u tshi khou munyala, vha shumisa ene. So ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo. Tshiṅwe tshine ra guda tshone ndi tsha uri vha fulufhedzeaho a vha hangwi vhe ḓembe ḽa ḓa nga khavho musi ḽi tshi khunyelela. Vha fulufhedzeaho a vha hangwi vhe ḓembe ḽa ḓa nga khavho. Musi ḓembe ḽi tshi khunyelela. Hezwi ri zwi wana hafha hune vho Manuwa vhudzisa vha ri, Manuwa a vhudzisa a ri, vhone vha pfi nnyi? Ri itela u vha livhuha musi zwe vha amba zwi tshi khunyelela, ri itela u vha livhuha musi zwe vha amba zwi tshi khunyelela. Zwi amba zwori musi zwe vha amba zwi tshi ḓo khunyelela, zwi tshi ḓo itea, ri ḓo vha livhuha. Ndi mulayo hoyo, ende u mulayo ndi mulayo une wa prakatisiwa nga vhavhi. Vhavhi ha vhathu vha songo tshidziwaho tshiṅwe tshifhinga na musi arali vha khou ṱoḓa vhana vha tshi ha maine, vha bvisa tshelede hangeini. Vho no bvisa tshelede kana vha bvisa ndaka kana vha khou bvisa mbudzi kana vha khou bvisa mini, zwenezwo zwine vha ḓo bvisa zwone kana zwe vha tatshela na zwone. Fhedzi hai a vha nga ḓo bvisa zwoṱhe lini, mutengo woṱhe lini. Hu ḓo vha na muṅwe mutengo une vha khou tea u bvisa musi zwi tshi khunyelela. Hezwo no khunyelela vha ḓo tea uri vha bvise, hu vhe na zwine vha zwi bvisa. Zwo ndi ngazwo Manuwa o amba hafhanoni. Zwino fhedzi a riṋe sa vhana vha Mudzimu a si mafhungo a tou ri ndi uri ri vha ri tshi khou badela na mini zwi ṱongo ralo. Hai, ri vha ri tshi khou tou livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha zwe Mudzimu a ri tonda ngazwo. Ri livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Na riṋe ro rali ri tshi vhona tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tsho shuma nga nḓila khulwanesa vhukuma kha vhaṅwe muḓinḓa wa Mudzimu. Ri a vha tonda muḓinḓa wa Mudzimu havho kha matshilo ashu, uri vho ri thusa nga maanḓesa badi, vha tendela Mudzimu a shuma nga khavho, a tshi khou itela riṋe, a tshi khou itela muṱa washu, a tshi khou itela vhumatshelo hashu, a tshi khou itela mutakalo washu, a tshi khou itela zwifhio na zwifhio. Zwenezwo zwine Mudzimu vha ḓovha vho shumisa onoyo muḓinḓa wa Mudzimu kana onoyo muthu kha matshilo ashu. Ndi vhuḓifhinduleli hashu riṋe uri ri vhe vhathu vha fulufhedzeaho. Vha fulufhedzeaho a vha hangwi vhe ḓembe ḽa ḓa nga khavho musi ḽi tshi khunyelela. Zwi amba zwori musi zwo itea zwe vha zwi amba. And then ri nga fhirela phanḓa, ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then muruṅwa a fhindula a ri, ndi mini u tshi mbudzisa dzina? Ndi ḓo ṱavhanya hafha u itela zwa ri ṱavhanyedze ri nakudze ri vale. Muruṅwa a fhindula a ri, ndi mini u tshi mbudzisa dzina? Ndi dzina ḽi sa ṱalukanyei. Ndi hone Manuwa a tshi dzhia mbudzana khathihi na nduvho ya thoro a zwi vhea kha ḽiṱari ya tombo, a zwi ṋekedza Muṋe washu. Ndi zwifhio zwine nṋe na vhone ra guda hafhanoni? Nṋe na vhone ri guda zwa uri arali u tshi ṱoḓa ḓembe kha Mudzimu, musi thabelo yo itiwa, thoma u livhuwa Mudzimu malugana na ḓembe ḽine wa khou ṱoḓa. Zwenezwo ḓembe ḽo ambiwa, zwenezwo phaṱhutshedzo dzo declareiwa kha vhutshilo hau. Iwe zwa vhukuma kuma u sumbedza uri zwa vhukuma kuma ngoho thabelo heyo yo fhinduliwa kha vhutshilo hau. Thoma u livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga u tshi khou livhuwa ḓembe ḽeneḽo ḽi sathu itea, ḽi sathu itea. Vho Manuwa vho mbo ḓi dzhia mbudzana, a sizwo vha tshi khou ngo ṱhavhela hoyo munna. Hoyo munna ndi zwe tshi vha vhudza tshiri hauwa, then kha vha ṱhavhele, kha vha ite tshiṱhavhelo kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu na mini zwi ṱongo ralo. Vho Manuwa zwi ngo vha konḓela lini, vho mbo ḓi bvisa zwine vha khou bvisa zwone. Ḓembe ḽi sathu itea, vha thoma u luvha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha thoma u livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi nṋe na vhone, nṋe ndo ralisa muḓinḓa wa Mudzimu, nda ḓa nda declare phaṱhutshedzo kha vhutshilo havho vhone, nda ri nga dzina ḽa Yesu Kristo vhone kha vha fhole. Vhone tshithu tsha u thoma tshine vha khou tea u tshi bveledza ndi u livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwenezwo vha tea u luvha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha gwadame, vha ambe. Ri humbule zwa uri then havha vho Manuwa vho gwadama fhasi musi mufumakadzi a tshi tou vha vhudza zwe hononi munna zwi amba, a declare kha vhutshilo ha mufumakadzi. Havha vho Manuwa vha gwadama vha livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino zwa zwino vho ya 40, hononi munna o dovha vhuya, vha tori ndi khou tou bvisa na mbudzana hafhanoni. Zwi amba zwori ri a livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga zwine ra amba, ra livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu na nga zwine ra bvisa, zwine zwa farea, zwine zwa ḽiwa vho fhano shangoni, ra zwi bvisa ra zwi isa kha muḓinḓa wa Mudzimu. And then ri vha ri tshi khou livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ngazwo. A si mafhungo o amba fhedzi, a si mafhungo o gwadama fhedzi, hu na nyito ya uri hu na zwine zwa tea u bva vhona kha riṋe. A si mafhungo o tori ndi uri zwi tea u tou vha zwithu zwihuluhulu lini, hai. Zwenezwo zwine nda nga kona u zwi bveledza na mini zwi ṱongo ralo, kha ndi sumbedze lutendo lwa u tenda wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwine heḽinoni ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou amba zwone. Ndi a zwi ḓivha zwori vhunzhi ha vhathu fhungo ḽi ngaho heḽo a vha anḓani na ḽo na luthihi, fhedzi hai ndi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi zwine nṋe na vhone ra khou guda hafha. Vhone arali vha sa nyagi u zwi ita, kha vha litshe u zwi ita. Nṋe na vha muṱa wanga ri shumela Yehova, ri tshila vhutshilo honohu, ri dzulela u zwi ita, ende ri nga ḓi vhuya ra vuwa ro litsha u zwi ita, ri ḓo bvela phanḓa na u zwi ita. Zwino ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, ndi ngazwo ṋamusi u tshi sedza vhunzhi ha vhathu ṋamusi then vho no ṱutshela even no tou bvisa na munyikelo, even na kha tshifhinga tshenetshiḽa tshe ra vha ri kha lockdown, sa zwe nda zwi amba kha swonda yo fhelaho, vhaṅwe vho ṱutshela no bvisa tshafumi, a vha tshena na ndavha nazwo no bvisa tshafumi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Khavho vhutendi a vhutsheo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhone hetshino ndi tshifhinga tshine nṋe na vhone ri tea u fhulufhedzea nga nḓila khulwanesa vhukuma. Tshifhinga musi zwo vhifha kha shango na mini zwoṱhe ngo to ralo, tshivhidzo tshi si tsha ṱangana na mini zwoṱhe ngo to ralo, ri si tsha kuvhangana, ndi tshone tshifhinga tshine vhone vha tea u fhulufhedzea. A huna ane a vha hanisa uri vhone vha ḓe kerekeni, vha ḓe vha gwadame, vha bvise munyikelo, vha vhee ho teaho hune vho vhudziwa uri vha khou tea u vhea hone kha pulupiti. A huna tshi vha kundisaho uri vhone vha bvise tshafumi, vha ḓe vha gwadame hafho phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha vhee ho teaho, kana vha dzhenisa even kha akhaunthu na mini zwoṱhe ngo to ralo. A huna tshine tsha vha thivhela na luthihi. Zwino ndi ngazwo kha ri fhulufhedzee, u fhulufhedzea hashu ri songo swika hune ra khauwa, khamusi nga nṱhani ha nyimelo ya gomelelo, nga nṱhani ha nyimelo ya vhulwadze na mini zwoṱhe ngo to ralo ra khauwa. The moment ri tshi khauwa ndi hone ha ri tshi khou tou suvhelela ha, ngauri uri ri dovhe ri vhuyelele a zwo ngo leluwa na luthihi. Ndi tama u vha itela khaedu kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi u dzula u tshi fhulufhedzea misi yoṱhe, u si tende u litshedza hezwi u tshi khou shumela wa ṱaḓulu ṱaḓulu, wa vha muthu a fhulufhedzeaho misi yoṱhe. Ndi zwa hone huna vhaambi vha ambaho zwinzhisa vhukuma, vhane vha amba zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo, uri then zwa ngafhi, then a zwi shumi hezwi zwithu lini, ha vhathu vha khou tou ṱoḓa tshelede, vha khou ṱoḓa tou ḽa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ee, vha vha tshi khou tou shuma vha tea u ḽa, vha tshi khou shuma vha tea u ḽa, and then ndi a vha khou demanda zwithu zwinzhi zwinzhi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwine wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho zwi amba zwori zwi khou tea uri zwi itiwe, ndi zwine zwa tea u itiwa kha muthu muṅwe na muṅwe o rembuluwaho. Vhaṅwe vha ri a zwi tsha itiwa tshifhingani tshino na mini zwoṱhe ngo to ralo, kha vha ṱuwe vha vho dzhena kereke yeneyo ine ya zwi tsha itiwa. Zwino ndi tshi khou rera hafha, ndi khou rera, ndi khou shumisa mini, ndi khou shumisa dzi data, ndi tshi khou rera hafha, ndi tshi khou rera, ndi tshi khou ṱuwa muyani thwi, a si izwo zwi khou ṱuwa, zwi khou ṱuwa ḽifhasi ḽoṱhe. Ndi khou shumisa mini, ndi khou shumisa ndaka, ndi ndaka ya vhona iyo, ndi ndaka ya kerekeni, hai ndi ndaka ya muṱa iyo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino a si zwithu zwavhuḓi hezwo. Kha ri fhulufhedzee, kha ri fhulufhedzee, ri litshe dzipfunzo dzi sili, ri litshe dzipfunzo dzi sili, kha ri fhulufhedzee, ri bvise, ri contribute na mini zwoṱhe ngo to ralo. Kerekeni hafho vho sanitiziwa, zwino vho ḓa hafho, iyo sanitizer i khou tou dobiwa, i khou tou phakheliwa, a i phakheliwa si mahala, i khou tou rengiwa. Ndi nnyi o rengaho sanitizer iyo? Then ndi muṱa wanga wo rengaho sanitizer. Ri tou vha na tshelede nnzhi na? A ri na tshelede nnzhi, ri sala ri tshi shaya, na vhananga vha sala vha tshi shaya na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ro ita zwori nnḓu ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwithu zwi tshimbile nga ngona, nga nḓila ine zwa khou tea u tshimbila ngayo. Zwino ndi ngazwo kha vha ḓipfe vha na vhuḓifhinduleli musi vha tshi khou tshila fhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi khou vha funza ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu heḽinoni, and then ndi khou vha ṱhogomela, ndi a vha rabelela, and then ndi vha itela thabelo masiari na vhusiku, ndi a vha vhea zwanḓa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Huṅwe tshifhinga ndi a dzhena na kha thabelo dzo ḓidzima na mini zwoṱhe ngo to ralo, nda onda nda fhela na mini zwoṱhe ngo to ralo, na ntsea na nyefula na nyamba nga nḓila i si yavhuḓi, na u vha nga nḓila i si yavhuḓi na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi tshi khou rabelela vheiwe. Ndi ri Mudzimu kha vha ni hangwele vhananga, Mudzimu kha vha ni hangwele, ngauri a ni ḓivhi zwine na ita zwone. Ndi a ni funa nga maanḓesa badi. So ndi ngazwo ndi sa nyame, ndi sa humeli murahu, ndi nga nṱhani ha zwa uri ndi a vha funa nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ndi Mudzimu kha vhathu ndi a vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Zwino ndi zwifhio zwine ra tea u zwi bveledza? Ndo amba hafhanoni zwa uri arali u tshi ṱoḓa ḓembe kha Mudzimu, arali u tshi ṱoḓa ḓembe kha Mudzimu, musi thabelo yo itiwa, thoma u livhuwa Mudzimu malugana na ḓembe ḽine wa khou ṱoḓa. Hezwi muḓinḓa wa Mudzimu vho declare ḓembe, thoma u livhuwa Mudzimu. U livhuwa nga mulomo, wa livhuwa na nga zwine wa kona u bvisa. Ndi zwa ndeme hezwo. And then tshiṅwe habe, nyito heyi i sumbedza u vha na lutendo kha zwe Mudzimu a zwi amba kana kha zwe zwa itelwa thabelo. Kha zwe Mudzimu a zwi amba kana kha zwe zwa itelwa thabelo. Muḓinḓa wa Mudzimu vho zwi itela thabelo na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then ndi zwa ndeme vhukuma action ine vhone vha i dzhia, zwine vhone vha zwi amba na zwine vhone vha zwi bvisa khavho. And then Ndi zwone zwine zwi sumbedza lutendo. Kha ri gude kha vhakalaha na vhakegulu vho tshilaho tshifhingani tsha kale. Ri tshi vhala ri tshi isa phanḓa, Muṋe washu a ita tshimangadzo, Manua na musadzi wawe vho ḓisedza. Musi khavhu i tshi duga i tshi bva kha aḽiṱari yo livha ṱaḓulu, muruṅwa wa Muṋe washu a mbo ḓi gonya ṱaḓulu e khayo. Mudzimu ri a vha itele ḓembe kha vhutshilo havho vhone. Vhone hu tea u vha na u fhulufhedzea. Ri tea u guda hafhanoni zwori vhe Mudzimu a bveledza ḓembe khavho ndi zwifhio zwe vha vha vho zwi bveledza. Nga u fhulufhedzea, zwine ra guda tshone hafha ra vhala hone, nga u fhulufhedzea hashu kha Mudzimu na u fhisea u shumela Mudzimu, vha ḓi sumbedza na u fhisea u mushumela, na u fhisea u mushumela Mudzimu vha ḓi sumbedza nga maḓembe na vhuṱolo kha matshilo ashu. Kha vha ḓo vhona Mudzimu vha khou ḓi sumbedza nga maḓembe na vhuṱolo kha muṱa wanyi wa vho Manua na mufumakadzi wavho. Hu khou itea vhuṱolo vhuhulwanesa vhukuma. Vho Nakudzei, vho Manua vho ri mini? Vho ri iwe u songo ṱuwa. U bvisa havho zwe vha zwi fara zwi activate maḓembe a wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ane vhone vha ḓo tou vhona nga maṱo a tshi khou itea thwi na muṱa wavho. U bvisa zwine vhone vha vha nazwo vha ṋekedza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kana vha ṋekedza vhaḓinḓa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwi activate maḓembe ane vhone vha ḓo tou vhona thwi kha vhutshilo havho. Zwo itea kha muṱa wa vho Manoa. Vho Manoa na musi vho gwadama vha livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ngo to amba. A zwi ngo tsha fhelela afho fhedzi lini. Vho bvisa na mbudzi, vha tshi bvisa mbudzi vha ṋekedza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kana vha tshi khou ṱoḓa u ṱhavhela ho muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ari hai, ngori ndi muruṅwa, ari thi nga ḽi lini, naho musi na mpfareledza thi nga ḽi hezwo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwine na tea u ita zwone, tani ita tshiṱhavhelo tsha u tou fhisa nga mulilo kha aḽeṱare. Ndi hezwo vho Manoa vha tshi ita zwone. Vha ri vho lavhelesa na mufumakadzi wavho, houḽa munna, khavhu ya mulilo i bvaho aḽeṱareni i tshi khou gonya tsha ḽiṱaḓulu, houḽa munna a mbo ḓi dzhena kha khavhu ya mulilo wa tshiṱhavhelo tshiḽani. A si izwo a mbo ḓi gonya ṱaḓulu nga kha mulilo houḽani wa aḽeṱareni. Havha nani vho Manoa na mufumakadzi wavho vho lavhelesa vho donolola maṱo. Ndi ḓembe na vhuṱolo hezwo zwine zwa khou itea muṱani wa vho Manoa. Zwi amba zwori the more ndi tshi engedza u fhulufhedzea hanga na u bvisa zwine nda bvisa, nda ṋekedza vha mbudzaho ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, havho vhane ndi fhasi ha tshilidzi tshavho, nda ṋekedza, ndi afho hune maḓembe na vhuṱolo zwi vhonalaho zwi to bvelela muṱani wanga thwi. Zwi to bvelela, ndi to zwi vhona na vha muṱa wanga thwi. U fanela na Manoa na mufumakadzi wavho vha tshi zwi vhona. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hanoni. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hanoni. Then nga u fhulufhedzea hashu kha Mudzimu na u fhisea u mushumela, Mudzimu vha ḓi sumbedza nga maḓembe na vhuṱolo kha matshilo ashu. Mudzimu vha ḓi sumbedza nga maḓembe na vhuṱolo kha matshilo ashu. Kha vha ḓo tou humbula ri tshi khou tou tshila matshilo a maḓembe na vhuṱolo. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, ndi mafhungo a nṱhesa nga maanḓesa badi hayo. Okay, kha ri vhale ri isa phanḓa. Manoa na mufumakadzi wawe vha tshi vhona izwo vha mbo ḓiwa nga zwifhaṱuwo. Kha vha ḓo pfa. Manoa na mufumakadzi wawe vha ri u tou vhona houḽa munna a tshi dzhena kha khavhu ya mulilo, a si izwo a khou gonya, khou ṱuwa khou ya ṱaḓulu nga khavhu ya mulilo heiḽani. He vhone arali o vha a songo bvisa mbudzana a ḓo zwi vhona na izwo. Ndi amba uri hu na maḓembe anei na musi vha tshi khou tshila, na musi vhathu zwa rendisa hani o iteaho vhutshiloni havho vhone, ane vha vhudza muṅwe muthu, hoyo muthu u ḓo amba uri hauwa a zwi itei hezwo zwithu, a zwi ngo itea hezwo zwithu. Mara khavho vhone vha zwi ḓivha vhukati ha mbilu yavho vhone na muṱa wavho zwori zwo itea. Ngani? Nge vha fhulufhedzea kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. U shumela hashu Mudzimu ri dovha habe zwa vhonala even na nga u bvisa zwine nṋe na vhone ra vha nazwo, ra ṋekedza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra ṋekedza muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Then vhaṅwe vha tshi nakudze vha tshi amba uḽa u khou shuma musi ndi ḓo mu ṋekedza mini, u khou shuma ndi ḓo mu ṋekedza mini na mini, ndi zwifhio zwine nda nga mu ṋekedza zwone. Vhone a zwi ngo ralo musi ri tshi khou tshila fhanoni fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ndi uri hezwi noni vho nthetshelesa, vha nga vha kha tshivhidzo tshifhio na tshifhio, kha vha ṱhogomele muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. U khou shuma, ha shumi, o pfuma, ha ngo pfuma, kha vha ṱhogomele muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi hone ha vha tshi ḓo kona u vhona maḓembe na vhuṱolo zwine vhone vha zwi bvisa zwi tshi bva kha vho vhone, zwine vhone vha tshila ngazwo, vha ṋekedza vhutshilo kha muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ane a vha ṋekedza vhutshilo nga zwine a vha dededza a tshi amba vhusiku na masiari, na dzi thabelo dzine a dzi rabela a tshi vha rabelela. Ndi a vha vhudza vhone hezwo zwi activate maḓembe na vhuṱolo kha vhutshilo havho vhone. Vha ḓo to vhona muruṅwa wa Mudzimu a tshi khou ḓi dzumbulula, a tshi khou ḓi dzumbulula bvela khagala. Ha ngo ḓi dzumbulula nga nḓila heyi tshifhinga tsha musi wo ṱangana na mufumakadzi lini. O ḓi to vhonala sa munna zwawe, o ḓi to ḓi hwenyela, ḓi ṱuwela. Mufumakadzi vhone ene a ḓi ṱuwela, a ḓi ela ene a vhudza mukalaha wawe. Mara nga ḓembe heḽi ḽe Manua a ḽi bveledza ri ndi khou bvisa mbudzi yanga, ndi khou i ṱhavha mbudzi yanga, ndi tshi khou tou ṱhavhela havhanoni munna vhe vha ḓisa mafhungo maḓifha. Ndi zwone ri kha tshifhinga tshine ri khou tea u ṱalifha na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara ri a ḓivha zwo ri riṋe ri miraḓo ya tshivhidzo gai, hanefho hune ra vha miraḓo ya tshivhidzo hone hu na muḓinḓa wa Mudzimu. Kha ri contribute hanefho, vha kone u thetshelesa vho mpfai vha muraḓo wa tshivhidzo tshifhio na tshifhio, vhone vha singo pfa maambiwa nga vhathu hangei nnḓa shangoni, vha singo pfa maambiwa nga vhathu ane hanedzana na zwine muḓinḓa wa Mudzimu, and then na zwine vhone vha tea u itela zwone muḓinḓa wa Mudzimu. Tshiṅwe tshifhinga vha pfa vha tshi khou vhudza uri a zwo ḓalesa nga maanḓa badi hezwi zwithu, houḽa muthu ndi ḓo mu pfumisa mani a vho ṱonga na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwo luga, vha khou pfumisa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Izwi zwine muḓinḓa wa Mudzimu vha vha pfumisa ngazwo nga vhutshilo a vha zwi sedzi, a vha zwi dzhieli nṱha lini. Zwi amba uri u khou shumela mahala na mini zwoṱhe ngo to ralo, a zwi ngo tea zwo ri zwi vhe nga iyo nḓila. Ri khou tea u tshila ri fhulufhedzee kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Khe vha vhaḓinḓa vha Mudzimu, khoyu muṱa wo wa fhulufhedzea kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a si wone muṱa woṱhe wononi. Vha ḓo zwi humbula zwa uri then muṅwe muḓinḓa wa Mudzimu o ḓi vhuya ḓiya kha muṅwe mufumakadzi, wa mufumakadzi o vha a si na ṅwana, a ṱhogomela muḓinḓa wa Mudzimu, a mu fhaṱela na rumu ine ya tou vha rumu ya nṱha ngeini, a i vhekanya nga nḓila yavhuḓi heyo rumu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Muḓinḓa wa Mudzimu arali a tshi khou tshimbila, a tshi khou fhira nga kha heyo bulege, i to nga sa rumu yawe yo to khethelwa muḓinḓa wa Mudzimu, a i shumeli, a i nakudze muṅwe muthu. Zwino vhone musalauno vha tshi fhaṱa nnḓu vha vhuya vha humbula zwori he rumu ndi rumu ya muḓinḓa wa Mudzimu na vhomme, arali vha tshi khou ḓa vha ḓa vha eḓela hafha, vha ḓo ḓa vha eḓela hanefha. Vha tshi fhaṱa nnḓu kha vhe na rumu ine ndi ya muḓinḓa wa Mudzimu, arali kha ngo ḓo eḓela a ḓa eḓela hanefha. Vha ri nṋe ri to zwi pfa hezwo bva tshe ra bebiwa, ri to funziwa hezwo. Thi ndo vho zwi pfa ndi tshi khou amba hafha uri hafhana vha ḓo pfa zwine vhathu vha vha vho zwi pfa, hafhana vha ḓo vhona zwine vhathu vha vha vho zwi vhona. U hone mufumakadzi o zwi bveledza then tshifhingani tsha Testamente ndala. Vha ri nṋe wo ḓo wana luambo lwo ambiwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, pfhi mini mini, nda vho ombelwa zwiṅwevho na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwo luga, kha vha ambelwe zwenezwo. Vhone vha shavha vhathu kana vha ofha Mudzimu, kha vhathu na Mudzimu vha shavha nnyi? Ndi ngazwo na nṋe u funzea mafhungo a zwi ngo to ndelutshela u funza mafhungo anoni, a lemela mafhungo anoni even na kha vhaḓinḓa vhanzhi vha Mudzimu, mara ndi khou tea u funza a pure gospel of the living God sa zwe Mudzimu vha ndaedzisa zwone. Ri kha tshifhinga tshi lemelaho, kha tshifhinga tshino ri khou tea u tevhedza iwangeli nga nḓila ine Mudzimu vha ṱoḓa ngayo, a hu no compromise. Ri tea u zwi dzhiela nṱha vhukuma, kha ri fhulufhedzee kha u shumela Murena. A fhaṱela rumu iyi muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a tshi ḓa muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu na mushumeli wawe vha khou ṱuwa, vha khou eḓela haningei, vha khou itelwa zwiḽiwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ḓi fhirela na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hu tou vha vhutshilo. Zwino ṋamusi vha zwi ita na vha tshi fhaṱa nnḓu vha vha humbula vhulungu lwo fhiravo lwa nṱhesa vhukuma, lwa nṱha vhukuma, lwa maṱhakheni vhukuma, hune a u sokou dzhena muthu hafho, ndi rumu ya muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu muḓini wavho vhone. Vha ri vho nṋe ndi a pandelwa vhuhadzi, vha funesa vhuhadzi u fhirisa Mudzimu. Ndi mafhungo a lemela, ndi mafhungo a konḓaho nga maanḓesa badi haya, a zwi ngo leluwa na luthihi tshivhidzo. A zwo ngo leluwa na luthihi, zwi ṱoḓa muthu o imaho o ḓiimiselaho. Mufumakadzi arali a rembuluwa na munna wawe u to zwi ḓivha zwa uri awa na o ambelwa zwifhiwa na zwifhio, munna wawe u to zwi ḓivha, a to zwi pfa na nga vhukati ha mbilu yawe, awa nṋe mufumakadzi wanga o ṱamba, a si zwone hezwi zwine a khou ambelwa zwone na mini, zwi tongo to ralo. Ndi kutshilele arali munna wawe a sa vha thembi, a sa vha fhulufheli, ndi kutshilele kwavho vhone, ngauri vha amba zwithu zwi si zwavhuḓi malugana na muḓinḓa wa Mudzimu. Ndi hezwo zwine munna wavho a nga ḓo vha themba, a nga ḓo vhuya swika hune then a themba na muḓinḓa wa Mudzimu na mini, zwi tongo to ralo. So ndi ngazwo ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo. Then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Then ri tshi vhala ri tshi sa phanḓa, i Manua na mufumakadzi wawe vha tshi vhona izwo vha mbo ḓiwa nga tshifhaṱuwo. Musi Manua na mufumakadzi wawe vha si tsha vhona uḽa muruṅwa wa Muṋe washu, ha vha hone Manua a tshi zwi ḓivha uri ndi muruṅwa wa Muṋe washu. Kha vha ḓo pfa mani vhone. U bva tshetshila, u bva tshenetshiḽa tshifhinga, havha munnai vhone vha khou sokou humbula zwo tonga ndi muṅwe munna hounoni muthu, a si muruṅwa wa Mudzimu, ndi muṅwe munna, ndi muṅwe munna, a si muruṅwa wa Mudzimu. And then hoḽa munna a tshi vho ṱuwa maṱutshele awe, hoḽa munna ndi hezwi vha tshi vho kona u zwi vhona sa muṱa uri hai, hoyu ndi muruṅwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi muruṅwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha ri vhone arali o vho ṱuwa nga maṱutshele ane o ḓowelea, vha ḓo mu dzhia sa mini? Ho ḓa muṅwe muporofita hafha, ho ḓa muḓinḓa wa Mudzimu hafha, ho ḓa muṅwe muiwangeli hafha, ho ḓa muṅwe mufunzi hafha, a ḓa mbudza zwifhio. Vha sa ḓori ndi muruṅwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, maṱutshele awe. And uri vha zwi vhone ho itea mini, ho vha na commitment khavho, ho vha na zwi vha bvisa mbudzana, vha kona u zwi vhona zwa uri ya zwa vhukuma kuma hoyu ndi muruṅwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a si muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwawe. Ri khou livhuwa. Ri guda mini hafha? Mudzimu vha ḓi sumbedza khunyeleloni uri ndi vhone vhane vha vha na riṋe musi ro konḓelela, ra fhulufhedzea, ri si zwi dzhie uri ndi muthu, ra sokou mu farisa zwiṅwevho. Ndi sumbedza uri statement hetsho tshi khou pfala na? Kha vha ri ndi dovhe habe ndi dovhe ndi tshi ambe. Mudzimu vha ḓi sumbedza khunyeleloni. Ndi tshi vho vhonala u tonga ndo luza nga maanḓesa badi na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara ndi si ḽe mbilu, ndo luza ndi tshi khou itela wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A thi tei u ḽa mbilu ngori ndo ṋekedza Murena. A zwi na ndavha zwori muthu zwi fara nga nḓila ḓe, zwi nda bvisa na mini zwoṱhe ngo to ralo, nṋe ndo ṋekedza Murena, zwo guma hanefho. Mbilu yanga ya ṱamba, ya rotholelwa, ha vha na u dzika na mulalo vhukati ha mbilu yanga, nda shumela Murena ndi si na muya wa vhutshivha na muya muṅwevho une Sathane anga u ḓisa arali nṋe nda tenda. Then zwi nnyita uri Mudzimu vha vhonale kha vhutshilo hanga. Mudzimu vha ḓi sumbedza khunyeleloni, mafheleloni, uri ndi vhone vhane vha vha na riṋe musi ro konḓelela, ra fhulufhedzea, ri si zwi dzhie uri ndi muthu, uri a ndi vho munzhedzi havha, ra sokou vha farisa zwiṅwevho. A ndi tshifhiwa hoyu, ra sokou mu farisa zwiṅwevho, ra sokou amba naye nga nḓila ine ra funa, ra sokou amba zwine ra funa malugana navho. Mudzimu a ḓi sumbedza khunyeleloni ya zwithu zwoṱhe, hune ra ḓo kona u zwi vhona zwori a si muthu zwaweleni, ndi muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a si muthu zwaweleni, ndi murumiwa nga khotsi. A vha nga sokou amba mafhungo haḽani, a vha khou sokou shuma mushumo hounoni, vho vhidziwa nga khotsi wa ṱaḓulu. So ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo. Nṋe na vhone ri khou tea u zwi dzhiela nṱha hezwo zwithu, ri tshi ri Mudzimu kha vhathu nde vha shudufhadzee. Okay, kha ri bvele phanḓa mani ri fhedzise mafhungo haya. Manua a amba na mufumakadzi wawe a ri, vhukuma kuma ri ḓo fa, ngauri ro vhona Mudzimu. Hone mufumakadzi wawe a fhindula a ri, arali Muṋe washu o vha a tshi funa u ri vhulaha, o vha a sa ḓo ṱanganedza tshiṱhavhelo na nduvho zwe ra mu ṋekedza, o vha a sa ḓo ri sumbedza zwine zwithu hezwi zwoṱhe, kana a ri vhudza zwo raliho. Kha vha ḓo pfa zwine mufumakadzi a khou ṱanziela mani vhone, kha vha ḓo pfa. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi haya. Ndi zwifhio zwine ra guda nṋe na vhone hafhanoni? Kana kudze kha mafhungo ya ravhala. Ri tshi fhulufhedzea ri vha na vhuṱanzi ha uri zwoṱhe zwine ra ṋekedza Mudzimu thembeleni vho zwi ṱanganedza. Arali ri tshi fhulufhedzea kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a ri nga ḓo tevhelela nyambo dzine vhathu vha dzi amba lini. Ini ni khou sokou luza, ini ni khou sokou luza ndaka yaṋu, ini ni khou sokou luza na mini, ni khou sokou luza na tshifhinga tshaṋu na mini, zwoṱhe ngo to ralo. Hai, ri tshi fhulufhedzea ri vha na vhuṱanzi ha uri zwoṱhe zwine ra ṋekedza Mudzimu thembeleni vho zwi ṱanganedza. Ndi thabelo, ndi nduvho, ndi munyikelo, ndi tshafumi, zwoṱhe nga ngomu vhukati ha mbilu dzashu ri a dzika ra ḓivha uri Mudzimu vho ita mini, vho zwi ṱanganedza. Okay, kha ri bvele phanḓa. Musadzi wa Manua a sala a tshi beba ṅwana a ri u pfi Simisoni. Musadzi wa Manua nangoho o ḓi swika he a naka muvhilini, a vha na thumbu, a swika hune a beba ṅwana uḽa wa mutukana, a mu ira u pfi Simisoni. Ṅwana a aluwa, Muṋe washu a mu shudufhadza. Ṅwana houḽani a ita mini? A aluwa. Muṋe washu a ita mini? A mu shudufhadza. Ngani? Ngauri wo vha muṱa kana yo vha mbingano, kana vho vha vhabebi vhe vha thetshelesa vha pfa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a tshi amba navho, vha tevhedza vha ofha Murena kha zwoṱhe, vha si tende u litshedza na musi zwithu zwi khou tou konḓisa hani. And then ri guda 40 hafhanoni uri u vha na ṅwana o shudufhadzwaho nga Yehova zwi bva kha vhabebi. U vha na ṅwana o shudufhadzwaho nga Yehova a zwi bvi kha ṅwana ene muṋe, zwi bva kha vhabebi. U vha na ṅwana o fhaṱutshedzwaho nga Yehova a zwi bvi kha ṅwana ene muṋe, zwi bva kha vhabebi. U vha na ṅwana a zwi bvi kha ṅwana ene muṋe, zwi bva kha vhabebi. Ndi tama vha vhudza kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, a zwi bvi kha malaki uri havhaḽa vha na laki vha beba vhana vhavhuḓi, havhaḽa vha na laki vha beba vhana. A zwi ngo ralo. U vha na ṅwana o shudufhadzwaho, o fhaṱutshedzwaho, ṅwana na thetshelesa, ṅwana ane a si vhe malisa mbilu, ṅwana ane a tetemela phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ṅwana ane wa mu vhudzisa mubebi ane a ri wa ri kha ri ṱuwe ri ye kerekeni, a thetshelesa, a zwi bvi kha ṅwana ene muṋe lini, zwi bva kha vhabebi. Zwi bva kha vhabebi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mini hafha ri vhala hone? Musadzi wa Manua a sala a tshi beba ṅwana a ri u pfi Simisoni. Ṅwana a aluwa, Muṋe washu a mu shudufhadza. Ṅwana a aluwa, Muṋe washu a mu shudufhadza. Ṅwana wavho u khou aluwa, u khou aluwa na ṅwana wavho. Zwino musi a tshi khou aluwa, u shudufhadziwa nga Mudzimu zwi hone na? Ṅwana ri a mu shudufhadza, ri a mu fhaṱutshedza ri tshi mu ṱanganedza kerekeni, a songo thusiwa. Vhunzhi ha vhathu vha mu dodomisa, a si zwo vha mu itisa zwine vha khou mu itisa. Vhunzhi ha vhathu na musi a tshi lwala vha mu hwala, vha mu isa zwigoma mutanda, vha mu isa ṱhavheliwa, a itiwa mini na mini, a porofitiwa, a ḽisiwa mishonga na mini, zwoṱhe ngo to ralo. And then vhone vha kumbula uri ṅwana wawe u ḓo vha ṅwana. Na musi ro mu fhaṱutshedza hafha kerekeni, ri nṋe na vhone sa vhabebi ri na vhuḓifhinduleli ha uri ṅwana hoyo aluwe nga ndayotewa ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri mu ilise kha u tshimbila na khonani mmbi, ri mu ilise na khou ya kha vhathu vhane a si vhavhuḓi na mini, no daladala, u sokou daladala. Ngori vhunzhi ha vhathu vha tshinyala hanefho khou dala. Vhunzhi ha vhathu ṋamusi, vhaṅwe vha mahadzi ṋamusi vho tshinyiwa, vha maliwa he vha yo dala hone. And then ngani? Nga nṱhani ho sa ḓivhalekana, nga nṱhani ho litshedziwa nga vhabebi, vha ṱuwa vha vho dala. Ṅwana a sokou daladala, ṅwana a zwi ngo tendelwa na luthihi. Zwino ndi ngazwo tshi swika December vhana vha khou ṱuwa vha khou dala. Zwine vha tshi khou zwi ita afho yo dala ndi zwifhio? Vhone a vha vha khou mu lavhelesa. Ṅwana u aluwa a kha ndavheleso. A maṱoni ya vhabebi tshifhinga tshoṱhe, hune a ya hone ndi tea u ḓivha, na zwe a zwi ita ndi tea u zwi ḓivha. Na musi vhabebi vha na ndavha na zwezwo, ṅwana ndi sasa, ṅwana ndi bannga, ṅwana ndi tshelede, kha ndi vhe na vhana vhangana ndi wane vhugai, yo calculatiwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi ngo tea uri zwi ri zwi vhe nga iyo nḓila. Ri ḓi ḓisela masamba kha wa a tshi bva ha Murena nga nṱhani ho sa ṱhogomela zwe wa ṱaḓulu a zwi amba malugana na vhana vhane ra khou vha beba ṋamusi. Kutshilele kwashu na u sa fulufhedzea hashu zwi ita uri then vhana vha vhe nga nḓila ine a i ṱanganedzei, vha vhe nga nḓila ine nṋe na vhone ra vho ḓo lila matshelo. So ndi ngazwo ri tea u ṱhogomela nga nḓila khulwanesa vhukuma, ri ṱhogomele vhana havhanoni. Hu na phaṱhutshedzo ine ṅwana ri a mu fhaṱutshedza musi ṅwana ri tshi mu ṱanganedza kerekeni, and then ndi phaṱhutshedzo iyi khulwanesa nga maanḓesa badi. Ndi ngazwo ndi ceremonial khulwane vhukuma ine ra i fara, ra vha na rekhodo nayo. Zwo ndi ngazwo ṅwana muṅwe na muṅwe ane ra mu ṱanganedza kerekeni ri na rekhodo na zwezwo zwithu. A zwi fheleli hafho ro ṱanganedziwa kerekeni lini, vha na vhuḓifhinduleli vhone ya uri vha mu funze na hangei hayani, and hoyo ṅwana a ḓe na gai na Sunday school. U ḓa Sunday school a zwivhi zwo fhelela hanefho, vhone vha tea u mu funza even na hangei hayani, vha mu funzedze ipfi ḽa wa ṱaḓulu na matshilele na mambele na zwoṱhe zwo fanelaho. So ndi ngazwo ni mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi ri na vhuḓifhinduleli sa vhabebi. Ngani? Nga nṱhani ha zwori hu na iṅwe nḓodzo ine Mudzimu a khou tea u i bveledza kha vhutshilo ha ṅwana, hu na dziṅwe phaṱhutshedzo dzine Mudzimu a khou tea u dzi bveledza kha vhutshilo ha ṅwana musi ṅwana a tshi khou aluwa. Ndi hafha ra vhala hone, ṅwana a aluwa muṋe washu a mu shudufhadza, ṅwana a aluwa muṋe washu a mu shudufhadza. Zwino vhana vhashu vha khou shudufhadziwana izwi vha tshi khou aluwa nga muṋe washu musi kha ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, vha khou vha shudufhadzana. Hu na shudufhadzo ine ṅwana ine Mudzimu vha tea u i bveledza ṅwana a tshi khou aluwa. Hezwi ṅwana a tshi aluwa, wa ṱaḓulu vha tea u ḓa vha mu shudufhadza wavho. Ri blame Mudzimu, ra swika Mudzimu. Mudzimu ahuna zwine vha nga zwi bveledza kha ṅwana, vha kone u ḓisa phaṱhutshedzo kha ṅwana arali nṋe na vhone ri sa khou thetshelesa malusele a ṅwana na vhuḓifari hashu nṋe na vhone, even na before ri sathu vha na ṅwana hoyo, ngori zwi na masiandoitwa kha ṅwana ro ri tshi ḓifara nga nḓila ḓe. So ndi ngazwo vha ḓo wana uri vhana vhane vha bebiwa muṱani hune vhathu a vha maliwi, navho vhana vha wana vha sa maliwi, a lingedza u ṱoḓa u mala hoyo muthu kha muṱa hoyo, u khou ṱoḓa u vhela lufu kana u khou ṱoḓa u vhela zwifhio na zwifhio. Zwi dzhia tshilidzi tsha wa ṱaḓulu, zwa dzhia na u rembuluwa ha mma havho kana ha khotsi havho, uri vhana havho vha vhe vhana na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha vhe vhana vhane vha kona u malea, vha vhe vhana vhane vha kona u nakudzea u dzula muṱani. So ndi ngazwo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi ri songo dzhia risk kha matshilo ashu. Vhunzhi ha fhethu hu a vhudzisiwa zwori vhabebi vha uyu ṅwana ndi vhafhio, lushaka lu ndi lushaka ḓe, a lu silingi a lu lowi na, vhana vha hone vha dzula vhuhadzi na, vhana vha hone vha nga nḓila ḓe, vhanna vhavho a vha fi ngo ṱavhanya, ngori huna luṅwe lushaka hune wa malai munna wa hone mbo ḓi fa ngo ṱavhanya, and then a sathu no vhuya aluwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino ni tea u ṱhogomela nga maanḓesa badi vhaswa, a si mafhungo a lunako na figa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hu na zwithu zwinzhisa vhukuma zwine ri tea u zwi lavhelesa kha vhutshilo hezwi ri khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo pfunzo ino ine nda i funza ndi pfunzo khulwanesa nga maanḓesa badi, a si pfunzo ine ya senengedza ya seisa muthu, ndi pfunzo ine ya hwaya u to zwi pfa zwa vhukuma kuma zwori hafha u khou ambiwa mafhungo ane zwa vhukuma kuma ndi khou tea u rembuluwa ndi tshile vhutshilo ho fanelaho ho teaho. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi. Ṅwana u ṱoḓa wa ṱaḓulu uri a mu shudufhadze musi a tshi khou aluwa, ndi wa ṱaḓulu uri vha ḓe vha shudufhadze ṅwana musi a tshi khou aluwa. Zwi bva kha uri nṋe uyo ṅwana ndi khou mu alusa nga nḓila ḓe, ndi khou mu alusa nga nḓila ine wa ṱaḓulu vha zwi takalela, na vha sa zwi takaleli a vha nga ḓo yo vha ḓa vha shudufhadze ṅwana. So ndi ngazwo ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, kha ri zwi dzhiele nṱha hezwo zwithu. Ni ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu, kha ri fhirele phanḓa, then ri khou vhala vese yo fhedzisela kha chapter heyo. Muya wa muṋe washu a thoma u mu ritha musi e mishashani ya Dani vhukati ha Tsora na Eshitaolo. Muya wa Mudzimu wa thoma mu ritha, zwi amba zwori muya mukhethwa wo thoma u manifesta khaye, wa thoma u vhonala khaye. Muya Mukhethwa ndi ene ane a ritha vhana vhashu musi vhana vhashu vho no aluwa, uri vha kone u bveledza hezwo zwe vha ḓela zwone fhano shangoni. O ḓo vha mudededzi, ndi muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu no tea u mu ritha a vhe mudededzi. O ḓo vha dokotela, ndi muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu une wa khou tea u mu ritha uri a vhe dokotela. O ḓo vha ḽiswole, ndi muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu une wa khou tea u mu ritha uri a vhe ḽiswole. O ḓo vha o ḓo vha presidennde, ndi muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu une wa khou tea u mu ritha uri a vhe presidennde. Zwoṱhe hezwo zwithu ndi muya. Zwino ndi muya wa nnyi ane a khou ritha muya ṅwana wavho vhone? Ndi muya wa nnyi? Ndi muya wa nnyi ane a khou ritha ṅwana wavho? Ndi muya wa khotsi anga wa ṱaḓulu. Hu na muya ane a khou tea u ritha. Hezwinoni ri tshi khou aluwa, khotsi ashu wa ṱaḓulu vho ḓa vha ri fhaṱutshedza. Hezwi vho ḓa vha ri fhaṱutshedza, ha vha na phaṱhutshedzo kha matshilo ashu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori then hu na muya wa khotsi ashu wa ṱaḓulu, une hoyo muya u khou tea u ri ritha. Hoyo muya u tea u ri ritha. Zwino vhone ndi muya wa nnyi ane a khou vha ritha, kana ane a khou ritha ṅwana wavho? Muya wa muṋe washu a thoma u mu ritha musi e mishashani. O ri a tshi khou aluwa, ha ḓa nḓodzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu vha ḓa mu fhaṱutshedza. Ngani? Nga nṱhani ha zwo riṋe sa vhabebi ri khou tevhedzela milayo yori ṅwana hoyo u aluwa nga nḓila ḓe. Zwino muya wa khotsi a tshi vho mu ritha, ndi afho hune hai u vha o no vha munna, u vha o no vha mufumakadzi. Zwi amba zwori u vha o no swika kha tshiimo tshine u ya mala, u ya maliwa, vha u a fhaṱa vho muḓi vhona muṅwe muthu. Zwino ni u ya na u fhaṱa naye muḓi, o rithiwa nga ono rithiwa na nga muya mukhethwa. Uyo ane na ri ni ya mufuna na mini zwoṱhe ngo to ralo ni fhaṱa naye muḓi, ono rithiwa na nga muya mukhethwa. Ndi ngazwo a huna davhulapo kha matshilo tshivhidzo, a huna davhulapo na luthihi. Haya mafhungo ipfi ḽa Mudzimu ḽi khagala nga maanḓesa badi nga nḓila ineyi. Arali ndi musidzana, thi nga ḓo vhuya nda vuwa ndo bumpa soko funa muṅwe muthu ane zwa vhukuma kuma hoyo muthu ndo ḓo ḓi sola nga maanḓesa badi. Vhaṅwe vha vhambedza mbingano dzavho na dza vhaṅwe, ra uḽa ni ufha zwi ita nga nḓila ine ndi khwine ndi zwi ite nga nḓila ineyi. A zwi itwi nga nḓila heyo. Zwiṅwe na zwiṅwe zwi tea u vha na murena arali u tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. U tea u lwisa nga nḓila dzoṱhe zwori u si ite zwithu zwau hu si na foundation ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga nṱhani ha zwori muṱa wa vha u tshi khou thoma u vha u si na nḓivho, nga nnḓa ha nḓivho ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nga u ralo zwi amba zwori ndi tea u vha zwa vhukuma kuma ndi na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi vha muthu wa dzithabelo, ngoho zwa vhukuma kuma ndi muthu ane ndi ṱoḓa ngeletshedzo kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha zwoṱhe, kha maga oṱhe ane nda vha ndi tshi a dzhia. Vhone vha kona u amba na muḓinḓa wa Mudzimu na malugana na dzitsheo dzine vha vha tshi khou dzi dzhia kha vhutshilo havho vhone. So ndi ngazwo ni mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Nṋe ni wa muṱhannga ni songo sokou gidimela khomba ine khamusi ni khou tou vhona figa, ni khou vhona zwifhio na zwifhio zwine na khou zwi vhona. And then mbudziso ndi ya uri iyo khomba muya wa Mudzimu wono i ritha na, yo no rithiwa na nga muya wa Mudzimu. Vhunzhi ha dzikhomba dzi rithiwa nga miya ya Sathane, dza tshimbila zwi ambara vhukete vhungafha, ini tshi vhona vhutando vhu vhuṱhafu na mini zwoṱhe ngo to ralo, ini na to vhona tonga zwo lungwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwo rithwa nga muya wa nnyi? Ndi muya wa Mudzimu na kana ndi muya wa Sathane? Na zwiṱhannga then zwi wana zwi khou pholisha zwienda na mini zwoṱhe ngo to ralo, na wana zwi khou bamba nga maanḓesa badi, then ini tori zwo lungwa, then ndo wana munna ane nda nga dzula naye. Zwo rithwa nga muya wa nnyi? Ndi muya wa Mudzimu na kana ndi muya wa Sathane? Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba hafhanoni zwori kha Simisoni hezwi musi o no aluwa, muya wa Mudzimu wa thoma mu ritha musi e mishashani. Ndi hone ha u bva hanefho ri tshi vhala ri tshi sa phanḓa ri wana Simisoni a tshi vho thoma ho ṱoḓa mini? O ṱoḓa mufarisi, u ṱoḓa musadzi. O rithwa, o thoma u rithwa nga nnyi? Nga muya wa Mudzimu. Ini no rithwa nga nnyi? No rithwa nga nnyi? Ndi nnyi o ni rithaho? A si mafhungo a sokou tou ri awa ndi khou pfa ndi na zwipfi. U rithiwa nga zwipfi a si zwone zwine zwa ni ṱoḓisa musadzi. Na mala musadzi nga zwipfi. Ni ḓo mu litsha nga zwipfi. Why ni tshi ḓo mu litsha nga zwipfi? Ngori zwipfi zwi ḓo ni bvisa kha mbingano na ṱuwa na no funa muṅwe nnḓa ngei. A ḓaho muṱani nga zwipfi u ḓo ṱuwa muṱani nga zwipfi, ngori hu ḓo dzhena muṅwe ane zwipfi zwi ḓo vha zwo mu fhufhela vho nae. Na ni tshi musedza na pfa ni tshi nyanyuwa nga maanḓesa badi kha muvhili waṋu, na ri a zwo lungwa, ndi khwine ndi male onoyo. Zwino ndi ngazwo zwi ṱoḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwi ṱoḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Muya wa Mudzimu o ni ritha na. Vhunzhi ha vhathu vha khou ḓi ita zwithu zwo fhambananaho na mini zwoṱhe ngo to ralo. Nṋe sa muḓinḓa wa Mudzimu ndo sokou ḓi fhumulela nda soko ri hui na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi ngazwo vhananga kha ri gude, vhaṅwe ndi a vha kaidza na mini zwoṱhe ngo to ralo, na fhedzisela na ṱuwa na ita zwo bvaho, na ita zwi sa itwi na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then ipfi ḽa Mudzimu ḽi ḓo ḓi dzula ḽi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And ndi ḓo ḓi dzula ndi tshi khou amba ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ni nga mbenga na nyala na nyambisa zwiṅwevho na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwo luga. And then nṋe ndi ḓo ḓi dzula ndi tshi khou amba ngoho phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a thi nga ḓo vhuya nda i litshedza ngoho, ndi ḓo i amba ngoho. Zwino ndi ngazwo zwithu zwi nga vha zwi songo tshimbila nga nḓila, ni songo zwi thoma nga nḓila yavhuḓi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwi a konadzea uri ni zwi thome, uri ni dovhe ni vhuyelele zwithu zwi tshimbile nga nḓila. Ni nga vha no kaidziwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, ni si thetshelese. Zwi a konadzea uri zwi rengululiwe ni vhuyelele nḓilani, mara zwi bva kha u ḓi kumedzela nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ngauri muṱa une na vha ni tshi khou thoma ni yo beba zwithu-ḓe, ndi zwithu-ḓe zwine na khou zwi beba hezwo zwithu. Na dzula nazwo hanefho vhusiku hoṱhe hanefho na mini zwoṱhe ngo to ralo muḓini waṋu. Vhunzhi ha vhathu vha khou ṱuwa, vhaṅwe vha tou ḽa mbilu ngazwo hezwo zwithu. Zwino ndi ngazwo ni mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi tshivhidzo. And then haya maipfi ane ra khou funza na one, na riṋe vhabebi kha ri dzhiele nṱha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vhana havha vha vhe vhanai vha aluwaho vha nga fhasi ha nḓodzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha tsireledzwaho nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri si tende u litshedza zwi si na ndavha zwa uri zwithu zwi khou konḓa nga nḓila-ḓe. Kha ri ime kha mafhungo ngoho, naho zwi tshi khou tou konḓa nga nḓila ifhio na ifhio, ri songo vhuya ra vuwa ro tenda u litshedza. And then havha Mudzimu ndi Mudzimu vhane vha fulufhedzea, vha balelwi nga tshithu. Ndi Mudzimu vhane kha vho ri a tshila ra tshimbila ra vha na vhuthu, a vha kundiwi nga tshithu. Zwino ndi khou ḓi vha rabelela, ndi khou ḓi vha itela thabelo dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Kha vha fare hoṱhe hune vha khou pfa vha tshi khou vhaisala hone, hoṱhe hune vha khou pfa vha tshi khou pfa vhuṱungu hone, kha vha fare nga tshanḓa tshavho tsha u ḽa musi ndi tshi khou ḓi vha itela thabelo dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Babai, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela kha hanoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Khotsi anga, ipfi ḽa vhone ḽo bva, ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi anga, ri ḓo vhona mulandu hunzhi khotsi, ndi hunzhi he ra suvha hone, ra khakha hone, ra bva hone nḓilani. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi hanedzana na mimuya yoṱhe ya swiswi, ndi hanedzana na mimuya yoṱhe ya Sathane, mimuya yoṱhe i tswaho vhumatshelo hashu, mimuya yoṱhe ri bvisaho nḓilani, mimuya yoṱhe ri bvisaho khotsi anga kha vhukhethwa vhone khotsi, mimuya yoṱhe Murena Mudzimu wanga i tswaho nḓivho yavho, i tswaho khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhuhone ha vhone kha matshilo ashu. Ndi a i pandela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga, khe vha vhana vha vhone vho connectaho Murena, khe vha vhana vha vhone khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhe vha ḓi kumedzela khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu Mudzimu wanga kha tshumelo heinoni khotsi. Baba, ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri Yehova khotsi, vhone vha Mudzimu a fulufhedzeaho, vha Mudzimu a re nṱha ha zwoṱhe, vha Mudzimu a sa kundiwiho nga tshithu, vha Mudzimu ane khavho khotsi ri a tshila ra tshimbila ra vha na vhuthu khotsi. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri tshilidzi tsha vhone kha tshi vhonale. Ndi a vha vhofholola kha maanḓa swiswi, ndi a vha vhofholola kha mimuya yoṱhe ya Sathane, ndi a vha vhofholola kha mimuya yoṱhe isili dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou rabela khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi tshi ri Murena, vhone vha Mudzimu a fulufhedzeaho, vha Mudzimu a re nṱha zwoṱhe khotsi, vha Mudzimu a sa kundiwiho nga tshithu Murena, vha Mudzimu ane khavho khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwoṱhe zwi a konadzea khotsi, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshilidzi tsha vhone kha tshi vhonale, maanḓa a vhone kha vhonale Khotsi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhuhone ha vhone kha u vhonale nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri Mudzimu wanga, ndi humbelela pfarelo Khotsi, vhana vha vhone Murena Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hoṱhe vha suvha hone, hoṱhe vha bva hone nḓilani Khotsi, tshilidzi tsha vhone Khotsi anga Mudzimu wanga kha tshi vhe navho, tshi vha vhuyedzedze vhuhoneni ha vhone. Mudzimu wanga, ndi ri mimuya yoṱhe ya swiswi Khotsi anga yo zemedzaho ngelekanyo dzavho, yo zemedzaho mimuya yavho, ndi a i pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi a i pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi a i pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi a i pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga, Baba Khotsi anga kha vha hangwele. Mudzimu wanga, ri vhathu Khotsi anga, ri khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri kundelwa hunzhi Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Baba Mudzimu wanga, nga tshilidzi tsha vhone Khotsi, Mudzimu wanga Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga khathutshelo ya vhone Khotsi, kha vha ri hangwele vhutshinyi hashu hoṱhe Khotsi, kha vha ri hangwele Murena dzinani ḽa Yesu Kristo, kha vha ri hangwele Murena dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshilidzi tsha vhone kha tshi vhonale nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Baba vhuhone ha vhone Khotsi kha u vhonale kha matshilo ashu, kha vha ri ṱanzwe nga malofha Murena Yesu Kristo, kha vha ri ṱanzwe nga malofha Murena Yesu Kristo, kha vha ri ṱanzwe nga malofha Murena Yesu Kristo, kha vha ri ṱanzwe nga malofha Murena Yesu Kristo, kha vha ri ṱanzwe nga malofha Murena Yesu Kristo. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Khotsi anga, ri khou vha livhuwa Khotsi, ri khou livhuwa tshilidzi tshavho. Ndi khou rabela ndi tshi ri malwadze oṱhe, maṱungu oṱhe, u bva ṱhohoni u vhuya u swika zwikunweni, hoṱhe hune Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ra pfa dzi pain hone, hoṱhe hune ra pfa malwadze hone, ndi ri nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, ndi kwashekanya maṱungu oṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri mimuya ya malwadze kha i bve, mimuya ya maṱungu kha i bve, mimuya ya zwoṱhe zwi ḓisaho pain, ndi ri kha zwi bve nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela Khotsi anga Mudzimu wanga, Yehova Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha hanoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi ri Khotsi anga, vhana vha vhone khe vha vho lavhelesa Khotsi, vhana vha vhone khe vha vho lavhelesa Murena, vhana vha vhone khe vha vho lavhelesa Yehova. Ndi ri Mudzimu wanga, kha vha tonde vha vha ite nga vhuthu Khotsi, tshilidzi tsha vhone kha tshi vha farise Khotsi, maanḓa a vhone Murena Mudzimu wanga kha vha farise Khotsi. Ndi ri vhulwadze ibvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo, ndi ri muya wa samba ibvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo, ndi ri mimuya ya vhaloi ibvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Vha litshedzeni vha tshile nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, vha litshedzeni vha tshile nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi a vha vhofholola kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Vhulwadze pakani ni ṱuwe, nyimelo ifhio na ifhio ndi samba. Ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, na vhane vha vha bareni, na vhane vha vha vhaumba Khotsi anga vha sa bebi, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri kha vha vhofholowe, kha vha vhofholowe dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, kha vha vhaelelwe Murena Mudzimu wanga, vha bebe Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi khou rabela ndi tshi ri ipfi heḽinoni Khotsi anga kha ḽi fhaṱele kha muthu muṅwe na muṅwe Khotsi, kha ḽi fhaṱele kha muthu muṅwe na muṅwe Murena, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi vhofholola mbumbelo ya vhafumakadzi vhoṱhe vho vhofhiwaho dzimbumbelo, vhoṱhe vho bvisiwaho dzimbumbelo, ndi ri mbumbelo kha dzi vhuyelele dzinani ḽa Yesu Kristo. Vhoṱhe vho vhofhiwaho mbumbelo, ndi ri mbumbelo kha dzi vhofholowe dzinani ḽa Yesu Kristo. Mudzimu wanga vha yo beba Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi khou rabela ndi tshi hanedzana na mimuya yoṱhe ya vhuloi, mimuya yoṱhe yo vhofhaho dzimbumbelo dza vhafumakadzi, mimuya ya low sperm count kha vha vhanna uri vha si kone u beba. Ndi ri Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi pandela mimuya heyo. Ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, muya wa low sperm count, ndi ri Khotsi anga ndi ya u pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo, ndi ya u pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nḓivho na vhuṱali Khotsi dzo alusa vhana, Nḓivho na vhuṱali zwa alusa vhana khotsi anga, vhane vhone vha ri tonda nga vho khotsi. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi ri Mudzimu wanga kha vha ri fhe nḓivho na vhuṱali ri kone u alusa vhana nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, baba vhone vho luga, vhone vha fhulufhedzea vha tshila, vhone vha nṱha zwoṱhe, a vha kundiwi nga tshithu khotsi, a vha balelwi nga tshithu Yehova, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou rabela Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha hanoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi vhofholola muthu muṅwe na muṅwe khotsi, ndi vhofholola muthu muṅwe na muṅwe khotsi nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou vha livhuwa ndi tshi ri khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, baba ri khou livhuwa vhana vha vhone khotsi. Mudzimu wanga khotsi angai, ro vha ro connectiwa khotsi. Mudzimu wanga nga vhone Vanḓou, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga u bva hanefhaḽa, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Jamestown, Elandsfontein, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga ro connectiwa nga vho Bilas Mabila, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ro vha ro connectiwa nga vho khotsi vho Morisi Nḓou, Yehova Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ro vha ro connectiwa nga vho Ṋetshipise, vho vhaivangeli vho Ṋetshipise, vho Ndivhuwo Ṋetshipise, ro vha ro connectiwa khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga Yehova khotsi anga, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga vho Rinao Mashudu Nḓou, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ro connectiwa khotsi anga nga sister wa Kona Munzhedzi, Yehova khotsi anga na nga Phoshi, sister Phoshi Ambedzi, Murena Mudzimu wanga na nga sister Mary Mpaphuli, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga na nga vho Thivhalemi Munyai, Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu u bva hanefhaḽa kha ḽa Western Cape, Mudzimu wanga ro connectiwa na nga brother Mutshidzi Masikhwa, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Yehova khotsi anga baba Mudzimu wanga ro connectiwa na nga sister Ndivhoniswani Munzhelele, Mudzimu wanga ro connectiwa na nga Rudzani Mudzanani, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Yehova khotsi Mudzimu wanga na nga vhaivangeli vhoṱhe, vhaivangeli vho Munzhedzi, vho Mukhethwa Munzhedzi, vhaivangeli vho Isaac Masikhwa, then vhaivangeli vho Bethani, then Bethani Tshikalange, and then ri khou livhuwa vhaivangeli na vhaivangeli vho Ṋetshipise, ri khou livhuwa ro connectiwa even na nga tshivhidzo then kha ḽa Lambani, tshivhidzo tsha The Light of Men Christian Center, and then haningei Muḓimulila Ngoma kha ḽa Lambani, ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshi ri vhathu vhoṱhe na vhoṱhe vha songo konaho u ḓibula u ḓivhonadza, ndi ri ndi a vha fhaṱutshedza dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri phaṱhutshedzo kha dzi vhanele musi vha tshi bva na musi vha tshi dzhena, phaṱhutshedzo kha dzi vhanele hoṱhe hoṱhe, ndi ri hoṱhe hune vha tshimbila hone phaṱhutshedzo kha dzi vhanele nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga ro guda zwinzhi, Mudzimu wanga vho ri dededza, Mudzimu wanga nga ipfi ḽa vhone khotsi, ri khou livhuwa tshilidzi tshavho, ri khou livhuwa maanḓa a vhone khotsi, ri khou livhuwa u konisiwa kha tshumelo heinoni, ri khou livhuwa u farisiwa khotsi, ri khou livhuwa zwihulwanesa vhukuma dzinani ḽa Yesu Kristo. Mudzimu wanga ndi tshi khou rabela ndi tshi ri khotsi anga dzi increase, Mudzimu wanga kha vhana vha vhone vhane vha khou shuma, vha sa shumi ndi ri Mudzimu wanga kha vha wane mishumo, ndi ri khotsi anga vhane vha to ḓi shuma ndi ri Mudzimu wanga favor ya vhone khotsi, Mudzimu wanga kha dzi business dzavho dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou vha livhuwa nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, baba ri ḓisa dzithendo na vhugala kha vhone Mudzimu vha tshilaho dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ri khou vha livhuwa ri tshi ri ri khou livhuwa, ro swika magumoni a tshumelo yashu, and then kha noni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa Mudzimu zwihulwanesa vhukuma, and then ri tshi ri tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha tshi vha farise hoṱhe hune vha tshimbila hone vhege yoṱhe heinoni u vhuya u swika ri tshi ḓo ṱangana habe nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi ri shalom.